Halló! Mér langar svona að byrja því að biðja fólk að koma og fá sér sæti. Við förum að hefja leik eftir örfáa mínútur. Við erum að streyma viðburðunum og það dálítið svona næmir hátalararnir. Þannig að það sem er sagt þarna uppi, það fer gegn streymi líka. Þannig bara svo þið vitið það. Það er engin leyndarmál hérna að vera á kaffisvæðinu. Gaman að sjá okkur öll hér í dag. Það er mjög vel mætt. Góðir ráðstefnugestir. Ég heiti Sigríður Elín Þórðardóttir og er forstöðumaður þróunarsviðs Byggðastofnunar. Ég býð ykkur velkomin á Byggðastofnunina sem nú er haldin í 6. sinn og nú undir yfirskriftinni Félagslegur fjölbreytileiki samfélaga. Tilgangur ráðstefnunnar hér í dag er að tengja saman fræðilega og hagnýta þekkingu á byggðamálum og félagslegum fjölbreytileika. Með það markmiði að miðla þekkingu, skapa umræður og greina áskoranir en ekki síður vannýtt sóknarfæri. En hvað þýða þessi hugtök, byggðamál og félagslegu fjölbreytileiki? Í núgildandi byggðaáætlun sem Alþingi samþykkti samhljóða í júní 2022 eru byggðamál skilgreind sem öll þau viðfangsefni sem hafa áhrif á lífsgæði og samkeppnishæfni landshluta, svo sem búsetu, atvinnu og nýsköpun. Þau snúa að eflingu samfélaga, félagsauðs, atvinnulífs, menntunar, menningar, velferðarmála, samgangna og fjarskipta. Í félagsfræði merkir félagslegu fjölbreytileiki breytileika innan hóps eða samfélags í eiginleikum og aðstæðum sem hafa félagslega merkingu og móta reynslu, tækifæri og samskipti fólks. Hann vísar til þess hvernig ólíkir hópar og einstaklingar eru staðsettir í samfélaginu, til dæmis eftir stétt, stöðu, kyni, aldri, fötlun, heilsufari, kynhneigð, trú, uppruna og búsetu. Og hvernig þessi fjölbreytileiki birtist í aðgengi að gæðum og völdum, viðurkenningu, lífsgæðum og samstöðu. Eins og ég skil hugtökin eru félagslegu fjölbreytileiki og byggðamál til viðfangsefni sem ekki verða með góðu móti aðskilin. Og það eru ýmsar áskoranir sem við þurfum að takast á við. Breytt aldurssamsetning kallar á sveigjanlegar lausnir, til dæmis í þjónustu, á vinnumarkaði og í húsnæðismálum. Búseta í dreifbýli og þéttbýli kallar á trausta innviði land allt.
og sveigjanlegar lausnir í aðgengi að þjónustu, atvinnu og afþreyingu, sem taka mið á ólíkum þörfum mismunandi félagslegra hópa. Þrátt fyrir ágæta stöðu Íslands í jafnréttismálum benda nýlegar rannsóknir til launamunar og viðkvæmrar stöðu innflytjenda og ekki síst kvenna af erlendum uppruna. Það líka stundum erfitt að skilja þann ágreining og hörku sem oft kemur upp þegar rætt er málefni á borð við innflytjenda og jafnréttismál, umhverfis- og orkumál og auðlindanýtingu. Umræðan verður stundum á það veg að mörg okkar veigur okkur við að taka þátt í henni. En málefnin eru mikilvæg og þau krefjast þess að hvert og eitt okkar axli ábyrgð í störfum okkar, orðum og gjörðum. Þar gegna löggjafarvaldið, framkvæmdarvaldið, fræðasamfélagið og stefnumótendur mikilvægu hlutverki. Hluti af þeirri vegferð er opin og málefnaleg umræða þar sem sjónarmið mætast af virðingu. Þetta á ekki síst við félagslegan fjölbreytileika sem þarf að ræða að yfirvegun, byggja á gögnum og rannsóknum og forðast skautun og upplýsingaóreiðu sem grefur undan trausti og samstöðu. En það eru líka mörg sóknarfæri sem felast ekki síst í því að nýta það auðlind sem félagslegu fjölbreytileiki samfélagi er. Í mannauðnum, í hverju byggðarlagi, sem er hreyfiafl nýsköpunar, sem er drifkraftur samfélagslegra og efnahagslegra breytinga og þróunar í byggðarlögum land allt. Góðu gestir, auk Byggðastofnunar hafa komið að undirbúningi ráðstefnunnar Samband íslenskra sveitarfélaga, Samtök sveitarfélaga og atvinnuþróunar á Norðurlandi eystra og Þingeyjarsveit. Og ég þakka þessum aðilum kærlega fyrir gott og gefandi samstarf. Við munum hlýða á mörg áhugaverð erindi hér í dag og ég vil þakka fyrirlesurum fyrir þeirra framlög og öllum þeim sem leggja sitt af mörkum við að auðga umræðuna félagslegan fjölbreytileika. Að þessu sögðu segi ég ráðstefnuna setta og vona að hún verður okkur bæði til gagns og gamans. Katharina Chambers hefur tekið að sér að stýra ráðstefnunni hér í dag og vil ég biðja hana að koma hér upp og taka við. Takk fyrir mig. Takk Sigurður og velkomin öll. Já, Catherine heiti ég. Ég rannsóknarmaður í Stofnun Vilhjálms Stefánssonar við HA og líka rannsóknarstjóri í Háskólasetur Vestfjarða og þá í apríl tek ég við sem forstöðumaður Háskólaseturs og þar á meðan annars við að kenna sjávarbyggðafræði og þá ég hef bara mjög mikið áhuga á bara allt fyrirlestrum í dag og hlakka mjög mikið til að læra hérna í dag. Þá áður en við byrjum svona formlega dagatal eða dagskrá, við þurfum að fara í svona praktisk atriði. Fyrst og fremst Wi-Fi, eða ekki? Það Wi-Fi kód hérna uppi. Þá nummer 2, mest mikilvægt eftir Wi-Fi salernir. Það bara við forstofunni hérna frammi og svo konur niður á stígar salernir. Þá ég vil taka tími núna til að minna á að slökkva á síman. Það bara svona þétt svona hóp hérna en þið viljið ef þið þarft að taka svona símtal nóg svona pláss í forstofunni. Kaffi og vatn og svona, já, mat bara hérna, má bara standa upp eins og þið viljið og taka svona auka kaffibotla og þetta. En hádegismat verður í hótel hérna í Sel klukkan 12. Þá, með fyrirlestur í dag, við erum með svona 12 mínútur hver fyrirlesturi og við tökum ekki spurning úr sal, frekar við ætlum að nota Slido. Þá ég vil taka tími núna að allir geta fara í Slido. Það QR-kód sem prentað út á blað eða á borðinu.
Og fyrir þeim sem vil nota svona gamla tækni sem tölvuna og ekki síman, þá líka hægt að fara í slido.com og slá inn byggða ráðstefna. Svo ég taka svona smá tími allir fara inn og þá fyrir þeim sem að horfa á stream líka á netinu, ég vil bara, þeir geta fara inn á slido.com til að slá inn spurningar líka þar. Ég gefa svona nokkra sekundur. Já, allir komið inn. Já, þetta svona gleraugun. Já, ok, þá til að byrja með getið þið sjá á polls. Kannski gott að bara byrja og spyrja hversu tilbúin ertu í daginn? Það hægt að hakka á smiley face. Eða sad face. Það komin? Já. 78 búin að svara. Held ég, já. Ok, þá. Niðurstöður í þetta svona stutt rannsókn segir 74% bara mest svona smiley face, en þessi sem 25% ekki alveg til í daginn. Hvað í gangi? Það þarf meira kaffi, einhvað? Eða eitt svona sad face, 8%? Það þarf kannski 2 kaffibotlar. Ok, þá þetta polls og ef þið fara yfir á Q&A hægt þá að setja inn spurningar þegar við byrjum fyrirlestur. Þá fyrstu á dagskráinni innviðaráðherrann Eyjólfur Árnason. Því miður, hann gat ekki verið með okkur í dag vegna ríkisstjórnarfund en hann bað fyrir góðar kveðjur okkar þá. Við förum að horfa á. Ágætu ráðstefnugestir. Ég vil byrja á að þakka fyrir að fá tækifæri til að ávarpa ykkur við upphaf þessara mjög svo áhugaverðu byggðaráðstefnu. Það hefði sannarlega verið skemmtilegra að vera með ykkur í Mývatnssveitinni í dag, en ég á því miður ekki heimangengt vegna mikilla anna. Yfirskrift ráðstefnunar, félagslegu fjölbreytileiki samfélaga, jafnvægi, áskoranir eða vannýtt sóknartækifæri hittir beint í mark. Byggðamál snúast ekki eingöngu innviði og atvinnu, heldur líka samfélagið sjálf, með skólastarf, menningu og velferðarþjónustu. Hvernig við mætum og hlúum að félagslegum fjölbreytileika skiptir sköpun fyrir þróun öflugra samfélaga. Þegar ég líti við dagskrána verð ég að segja að hún virkilega metnaðarfull og greinilegt að hér mikil þekking samankomin. Ég hef til dæmis haft gaman af því að setja erindið MEM-verkefnið. Mikilvægt að styðja vel við kennara og starfsfólk skóla með hagnýtum verkfærum og fræðslu. Þannig tryggjum við að móttaka og menntun barna með ólíkan bakgrunn skili árangri. Áskoranir og sóknarfæri gervigreindar fyrir landsbyggðina líka erindi sem hefði verið mjög áhugavert að heyra. Ég vil nota tækifæri og þakka sérstaklega Byggðastofnun fyrir að standa myndarlega að þessum ráðstefnum annað hvert ár. Ég vil einnig þakka Sambandi íslenska sveitarfélaga, SSNE, Þingeyjarsveit og öllum þeim sem koma að skipulagningu ráðstefnunnar. Þá vil ég einnig sérstaklega þakka þeim fjölmennahópi stofnana og einstaklinga sem stundar rannsóknir og greiningar á stöðu byggða. Dagskráin hér í dag ber þess skýrt vitni hversu öflugt starf fer fram á þessu sviði. Til að þekkja og skilja samfélögin sem við búum í þurfum við að hafa góð og áreiðanleg gögn. Góðar rannsóknir hjálpa okkur að finna réttu leiðina af þeim markmiðum sem við setjum okkur. Til að geta tekið réttar ákvarðanir þurfum við þekkingu.
Við þurfum gögn og við þurfum skilning á þeim öflum sem móta byggðir landsins. Sem ráðherra byggðamála legg ég mikla áherslu á góðar og hagnýtar rannsóknir. Stefnumótun sem byggir ekki á gögnum í besta falli getgáta. Ráðuneytið mitt, innviðaráðuneytið, leggur sitt lóð á vogarskálinar á ýmsa vegu og þar byggðaáætlun okkar helsta stjórntæki. Ég hef nefnt nokkuð dæmi þetta starf. Ég tók nýverið ákvörðun að endurnýja samning ráðuneytisins við Háskólann á Bifröst rekstur rannsóknarseturs í byggða- og sveitarstjórnarmálum. Samstarfið við rannsóknarsetrið hefur verið mjög gott. Rannsóknarsetrið hefur skilað mörgum gagnlegum rannsóknum sem nýtast ráðuneytinu við stefnumótun og ekki síst eflingu sveitarstjórnarstigsins sem eitt af áherslumálum mínum. Innviðaráðuneytið styður myndarlega við byggðarannsóknarsjóð. Á ársfundi byggðastofnunar sem fór fram á Breiðdalsvík síðastliðið vor veittum við 5 styrki úr sjóðnum til mjög áhugaverðara verkefna. Þau verkefni sem hlutu styrk tengjast strandveiðum og byggðakvóta, leka óstaðbundinna starfa til höfuðborgarsvæðisins, skipulagi sjálfbærar landbúnaðarframleiðslu, sjálfbæri ferðamálaþróun og að lokum erlendu fjárfestingum á jörðum á Íslandi. Það viðfangsefni sem kallar á gaumgæfilega greiningu. Til viðbótar veitir ráðuneytið einnig styrki til meistaranema sem vinna á lokaverkunum á sviði byggðaþróunar. Með því fjárfestum við í næstu kynslóð sérfræðinga á þessu sviði. Atvinnu- og samfélagsþróunarverkefni gegna oft mikilvægu hlutverki í því sambandi. Þau styrkja líka búsetuskilyrði í dreifðum byggðum. Gott dæmi þetta þáttaka okkar í norðurslóðaáætlun Evrópusambandsins, svokallari NPA-áætlun. NPA eina Interreg áætlun ESB sem Ísland á aðild að. Fjármunirnir til þáttöku koma af byggðaáætlun. Þáttaka íslenska aðila í þessari áætlun hefur verið mjög öflug. Það gaman að segja frá því að af 64 verkefnum sem hlotið hafa styrk á yfirstandandi áætlunartímabili íslenskir þátttakendur í 43 verkefnum. Fjölbreytni verkefni mikil, hún snýr meðal annars að söfnun og endurnýtingu veiðarfæra, nýtingu kísils úr borholuvökva í rafhlöðuframleiðslu, tækifæra í fæðuframleiðslu á norðlægum slóðum vegna loftslagsbreytinga, nýtingu stafrænnar tækni til þjónustuveitingar á dreifbýlum svæðum, meðal annars heilbrigðisþjónustu, tækifærum í sjálfbærri ferðaþjónustu, einnig hvernig efla megi ávinning staðbundinna samfélaga af henni og síðast ekki síst verkefni sem snúa að valdeflingu íbúa hinna dreifðu byggða til að hafa meiri áhrif á eigin samfélagsþróun til framtíðar. Ágætu gestir, ég hef hér nefnt nokkur dæmi sem snerta aðkomu míns ráðuneytis að ýmsum rannsóknartengdum verkefnum. Okkar aðkoma snertir auðvitað aðeins brotabrót af allri þeirri þekkingaröflun sem fer fram á landinu. Ráðstefnan hér í dag skýrt merki þess. Hér koma saman fulltrúar frá háskólum, opinberum stofnunum, þekkingarmiðstöðum, landshlutasamtökum og fleiri aðilum til að greina frá niðurstöðum sinna rannsókna. Þetta samtal ómetanlegt. Góð stefnumótun byggir á traustum grunni gagna og greininga. Með rannsóknum fáum við betri innsýn í hvernig samfélag þróast. Við skiljum betur hvað heldur fólk í heimabyggð og hvaða þættir stuðla að fjölbreyttum, seigum og sjálfbærum byggðum. Þannig getum við brugðist rétt við, hvort sem við stöndum frammi fyrir fólksfækkun, breyttum atvinnaháttum eða nýjum tækifærum sem stafræn þróun og orkuskipti færa okkur. En það ekki nóg að safna þekkingu. Við verðum að nýta hana og það það sem við ætlum okkur að gera. Vinna við endurskoðun byggðaáætlunar hafin. Ég gerir ráð fyrir að leggja fram tillögu nýja áætlun haustið 2026. Við þá vinnu munum við horfa til allra þeirra fyrirliggjandi rannsókna sem við höfum aðgang að. Við munum leggja þær til grundvallar þeirri stefnumótum sem þar fer fram. Ég vil að lokum þakka ykkur öllum fyrir framlagi ykkar til þessar ráðstefnu og til byggðamála almennt. Með því að byggja ákvarðanir okkar á rannsóknum og traustum gögnum getum við best hlúð að samfélögunum okkar, hvar sem þau í landinu. Takk fyrir. Við þökkum ráðherran fyrir ávarp. Þá næst á dagskránni Þorkell Stefánsson, sérfræðingur á þróunarsvið Byggðastofnunar, sem ætla að segja við okkar bara fyrirlestra sem heitir Lýðfræði í íbúaþróun. Þá ég vil biðja Þorkell upp á
Svona, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Já, komið sæl. Byggðastofnun á að safna gögnum og gera rannsóknir sem að til þess að vita stöðuna í byggðunum út um allt land og birtir meðal annars upplýsingar íbúasamsetningu í mælaborðum og þeirra á meðal eru mælaborðum mannfjöldaspá eftir svæðum. Nú ger ég einhverju vitleysu. Breytingar á íbúafjölda sveitarfélaga og íbúa landsins eftir ríkisfangi. Vinnan mín hjá Byggðastofnun gengur að nokkru leyti út á að setja þessar upplýsingar inn í mælaborð. Nú lýðfræði, það er svona allavega oftast eitthvað svona töluleg lýsing á ákveðnum hópi fólks, kannski þjóðar eða íbúa á ákveðnu svæði. Til dæmis þá hvernig fjöldinn breytist, fjölgun eða fækkun og svo samsetning hópsins eftir einhverjum svona breytum. Og við getum notað lýðfræði til þess að taka stöðuna eða jafnvel giska hvernig framtíðin verður. Og meðal þess sem er áhugavert að velta fyrir sér er hlutfall fólks á vinnualdri á hverjum tíma. Byggðastofnun hefur auðvitað sérstakan áhuga að vita sem mest svæðin og íbúana til að vita hvort það þarf að beita einhverjum aðgerðum og þá hvar. En í lýðfræðinni þá er dálítið miklir svona umrótatímar. Ennþá er víða einhver svona borgarvæðing í gangi og fólk er að flytja frá fátækum svæðum til ríkra, bæði svona innanlands og milli landa. Og svo hafa lífslíkur aukist og fæðingartíðni er endalaust að lækka og þetta stuðlar smátt af svona öldrun eða hækkandi meðalaldri samfélaga. Já, bara segja aðeins það mikið búið að tala fæðingartíðni, meira að segja í útvarpinu og leiðninga var að tala fæðingartíðni og í þessu samhengi er það lifandi börn fædd á ævi hverrar konu en til að viðhalda mannfjölda til lengri tíma, sérst án búferlaflutninga, þá þarf fæðingartíðni að vera 2,1. En víða Evrópu hefur þetta verið undir 2,1 í 50 og eitthvað ár og í sumum löndum er meira að segja náttúruleg fjölgun, það er að segja fæddir umfram dána, að hún er orðin neikvæð. Til lengri tíma þá leiðir þetta af sér öldrun samfélaga. Aldurspíramídinn hann flest út eða jafnvel fer á hvolf og hlutfall eldra fólks vex hratt og hlutfall barna og ungs fólks minnkar. Og það veldur síðan á endanum ójafnvægi á milli vinnandi fólks og eftirlaunaþega. Þannig að færri vinna og fleiri þurfa stuðning. Og á Norðurlöndunum er meira að segja í fyrsta skipti árið 2022 komin svona neikvæð náttúrulega fjölgun, sérstaklega í Danmörku og Finnlandi. En Ísland er reyndar aðeins á eftir, þar var fæðingartíðin aðeins lengur há. Þessi glæra hún er svolítið eins og flugeldasýning, eða eins og raketta, af því að þetta er svipað. Flugelda þá tekur maður eitthvað sem er dýrt og kveikir í því og þetta er svolítið svipað. Það var svolítið vesen fyrir mig að búa þetta til og tók svolítið marga klukkutíma og svo er þetta svona myndskeið sem tekur 6 sekúndur að spila, þannig að þetta er mjög svipað. Föðrar bara upp. Föðrar upp á stundum tíma eitthvað sem er mjög dýrt og svoleiðis. En neðst á myndinni, þetta er aldurssamsetning Íslendinga á Íslandi árið 1970 fyrir 55 árum. Neðst á myndinni þar er að sjá við hvað eru margir á aldrinum 0 til 20 ára eða 0 til 19 ára. Og þetta er stór kynslóð sem við köllum boomerana eða baby boomer kynslóðina. Þegar þau fæddust þá var fæðingartíðni á Íslandi í kringum 4. En hún hefur verið undir þessum viðhaldsmörkum svona flest ár eftir 2000 og er núna komin niður í 1,56 eða eitthvað svoleiðis. Nú skulum við fara í þessa flugeldasýningu og það sem við erum eiginlega bara að horfa á er hvernig breytingin á lögun þessa píramída eða aldurstrés er á þessum stutta tíma sem myndskeiðið fuðrar upp. Þetta tók mig mjög langan tíma að búa. Takk fyrir. Og
Það sem að gerist á þessum 55 árum sem að voru sýnd þarna á 6 sekúndum, það að í hópnum Íslendingar á Íslandi fjölgaði 120.000 og meðalaldur hækkaði 10 ára á þessum tíma. Á þessum tíma eru líka miklir fólksflutningar milli landshluta sem að hægt að kalla borgarvæðing, það allavega að kalla það í öðrum löndum. Og árið 1970 það búa 47% Íslendinga í dreifbýli, sem sagt utan höfuðborgarsvæðisins, en núna það bara 36%. Og þetta, allavega í svona lýðfræðinni, þá talað að borgarvæðing bara stuðli að lækkandi fæðingartíðinni, að því að það svona, til dæmis húsnæðisverð hærra og þú færð færri fermetra fyrir alla krakkana og svo meiri áhersla kannski á starfsferil eða svona einhver meiri samkeppni á vinnumarkaði og svo náttúrulega meira vesen að komast í úr vinnu og krakkarnir eru kannski að fara í einhverja íþróttatíma og eitthvað, þetta bara allt miklu meira vesen. Og svo líka bara fjölbreyttari lífstíll í boði og fólk farið að eignast mun seinna börn en áður og að meira sem miklu algengar að þau kjósa að vera barnlaus. Og þetta allt eiga sér stað, þrátt fyrir að hér eiga að vera kerfi sem hvetjandi til barneigna, þannig að það hlýtur að vera eitthvað annað, eitthvað svona hagrænt, menningarlegt eða jafnvel sálrænt sem farið að hafa áhrif á fólk sem á barneigna aldri. En aldurstigi Íslendinga sem sé orðið svona drumblaga, þó áhrifin á hækkandi meðalaldri séu kannski ekki fyllilega skollin á. En á endanum það mun þessi breytta aldurssamsetning hafa mikil áhrif á lífeyriskerfið, vinnumarkaðinn, heilbrigðiskerfið, auka þá eftirspurn eftir fólki í umönnunarstörf, draga jafnvel úr neyslu og fjárfestingum. En það ýmislegt sem að stjórnvöld geta og hafa gert til þess að bregðast við svona þróun. Það að vera með kerfi sem að hvetur enn frekar til barneigna, það hægt að hækka tekjuskatt eða lækka ellilífeyri, bæði örugglega mjög óvinsælt að gera. Hvetja til lengri starfsævi, vera með lýðheilsu átak til að draga úr umönnunarþörf eða auka atvinnuþátttöku allra hópa. Svo hægt að fara í að auka framleiðni eða einhverja svona sjálfvirknivæðingu í atvinnulífinu. Skoðum þetta aðeins aftur, hérna byrjunarstaðan. Ég ætla ekki að sýna myndbandið aftur, það fuðrað upp. Það farið. Og svo hérna. Þessi þróun, hún aðeins seinna á ferðinni. Það reyndar eitt áhugavert við þetta hérna, ég man ekki hvort ég sagði það áðan, en að fjöldi fólks á vinnualdri, eða hlutfall, 20–69 ára, hérna 52% og komið upp í 61% hjá þessum hóp. Og við erum aðeins seinna á ferðinni, eins og ég sagði en víða annars staðar. Fæðingartíðinni var lengur há á Íslandi heldur en svona víðast hvar, til dæmis á Norðurlöndunum og sérstaklega í Suður-Evrópu. Þar meðalaldur slatta hærri heldur en á Íslandi. En þessi öldrun samfélagsins á Íslandi ekki allstaðar í sama takti. Og út á landi hún víða hraðari heldur en á Íslandi almennt. Þá skulum við sjá annað svona, þetta ekki vídeó. Það bara ódýrt. En sem dæmi þá sjáum við hérna elsta landshlutann sem eru Vestfirðir. Það að segja elsta landshlutann ef við skoðum þennan hóp hérna sem eru Íslendingar á Vestfjörðum. Þar eru Íslendingar meira en 2 árum eldri en á landinu í heild. Stærsti hópurinn eru þessi búmerar sem ég var að segja frá áðan, fólk á aldrinum 60–69 ára. Og þó að hlutfall af vinnualdri sé það sama eins og á landinu öllu, þá mun þetta hlutfall örugglega lækka mjög mikið á næstu árum þegar að fólk sem 60–69 ára hættir að vinna. Og náttúrulega fjölgun meira að segja orðið neikvæð sums staðar á Vestfjörðum, sérstaklega á svæðinu þaðan sem ég á Ströndum. Og það hefur verið þannig síðustu ár þar að það neikvæð náttúrulega fjölgun, að deyja fleiri heldur en fæðast. En stærsta ástæðan fyrir þessari lögum píramídans á Vestfjörðum líklegast samt hérna innlendur flutningsjöfnuður, sem munurinn á fjöldanum sem flytur þangað eða þaðan til og frá öðrum svæðum á landinu, og hann hefur verið neikvæður í áratugi. Og það á við öll sveitarfélög í landshlutanum. Fækkun vegna flutninga innanlands síðustu 25 árin. Það þetta sem að sést vonandi þarna upp á skjá. Hann hefur verið, fækkunin hefur samsvarað
37% af íbúafjöldanum eins og hann var þarna aldamótin. Niðurstaðan að íbúum á Vestfjörðum með íslenskt ríkisfang hefur fækkað tæp 2000 eða fjórðung á þessu tímabili. Já. En þetta ekki alveg svona, sem sagt, ef maður skoðar alla íbúa á Vestfjörðum, af því að hér bætast við 1500 Vestfirðingar með erlent ríkisfang og eru 20% íbúafjöldans á Vestfjörðum núna. Þetta eru tölur sem eru síðan 1. janúar 2024 af því að við erum ekki búin að fá nýju tölunar frá Hagstofunni, það ekki komnar. En erlendum íbúum á Vestfjörðum hefur fjölgað 1000 á síðustu 25 árum og það hefur mildað áhrif fólksflutninga og öldrunar á svæðinu eiginlega bara mjög mikið. Meðalaldurinn hann 2 árum lægri á þessari myndi heldur en hann var á myndinni hérna áðan og hlutfall fólks á vinnualdri 4% stigum hærra. Þannig að þó að innlendur flutningsjöfnuður sé ennþá neikvæður á Vestfjörðum, þá hefur erlendur flutningsjöfnuður verið það mikið meiri og lítilsháttar náttúrulega fjölgun að nettóáhrifin eru þau að það fólksfjölgun í landshlutanum. Við skulum skoða þetta fyrir allt Ísland. Þetta var endirinn á flugeldasýningunni þessi hérna staða og ef við setjum alla landsmenn þá fara aðeins tilbaka hérna, þá hækkar hlutfall fólks á vinnualdri slatta og meðalaldurinn lækkar heilt ár og fjöldinn hækkar 70.000 virka. Þetta staðan 24 en í dag þetta held í 70.000 manns. Þannig að innflytjendur sem flestir eru á vinnualdri, þeir draga úr áhrifum hækkandi aldurs í landinu. Þeir fara í störf sem vantar fólk í og bæta jafnvægi milli vinnandi fólks og eftirlaunaþega en stöðva náttúrulega ekki öldrunina til lengri tíma. Þannig í hópnum eru núna 70.000 manns, samkvæmt nýjum tölum og eru þá 18% af heildarmannfjöldanum. Það aðeins hærra hlutfall í landsbyggðunum 18% en á höfuðborgarsvæðinu sem 17%. En fjöldi íbúa með íslenskt ríkisfang hefur sjöfaldast síðastliðin 25 ár og nær þrefaldast undanfarinn áratug. Meðalaldur útlendinga á Íslandi 6 árum lægri, það að segja íbúa með erlent ríkisfang, 6 árum lægri heldur en Íslendinga þrátt fyrir mun lægri að hlutfall barna eins og sést á þessari mynd. Það eru þetta mikið af börnum en þau eru ekki í sama hlutfalli. Hlutfall fólks á vinnualdri 21% stigi hærra en hjá Íslendingum eða 83%. Og það athyglisvert að hlutfall eldra fólks sem eru þá 70 ára og eldri meðal þessa hóps á Íslandi, það virðist ekkert vera að hækka. Það hefur verið í kringum 1% frá 2007 en fyrir það var að meira segja hærra 2% frá 98 til 2005. Ég fór ekki djúpt í að rannsaka þetta en þetta hlýtur bara því að stærstu hluti erlendra ríkisborgara sem að hér fer úr landinu þegar eða áður en starfsferlinum lýkur. Einhver hluti fær reyndar ríkisborgararétt og sést þar af leiðandi ekki á svona mynd. En í þessu lýðfræðilega samhengi sem að setja upp hérna áðan, þá kemur þessi hópur í veg fyrir ég skrifaði það nú líffræðilegt hrun, ég ætla ekki að taka alveg svo líffræðilega krísu á Íslandi. Að minnstakosti á meðan sama mynstur flæðis útlendinga inn úr landinu heldur áfram. Kemur hins vegar ekki í veg fyrir að íbúum landsins fækki eða fari að fækka eftir nokkra áratugi. Og ég var að skoða nýja mannfjöldaspá Hagstofunnar, þá fækkunin að byrja svona eftir rúmlega 40 ár. Og hérna þetta úr mælaborði Byggðastofnunar íbúa með erlent ríkisfang. Hérna sjáum við bara landfræðilega dreifingu, hlutfall erlendra ríkisborgara af heildaríbúafjölda. Og þessi listi þarna hægra megin eru sveitarfélög þar sem að hlutfall yfir 25%. Það hæst í Mýrdalshreppi 58%. Þetta líka hérna úr mælaborðinu. Þetta
Þetta hérna fjöldaþróunin, en öllum íbúum á Íslandi hefur fjölgað 21% á síðasta áratuginn, þannig að 21% fjölgun af íbúum á Íslandi á einum áratug og 71% af þeirri fjölgun vegna flutninga fólks til landsins. Og þessi fólksfjölgun bara stærsta ástæða fyrir hagvextinum sem hefur verið hérna undanfarin ár og svona hröð íbúaþróun hefur samt óhjákvæmilega áhrif á skólakerfi og húsnæðisverð, samgöngur og margt annað. Og þetta líka á mælaborðinu og þetta sem sagt samsetning hópsins íbúar með erlent ríkisfang eftir upprunalandi. Mikill meirihluti erlendra ríkisborgara á Íslandi frá Evrópu eða 74%, 36% frá Póllandi, 11% frá Litáen og Lettlandi, 6% frá Úkraínu og 14% frá Asíu, 4% frá Norður-Ameríku, 3% frá Afríku, 3% frá Suður-Ameríku og 2% annars staðar frá. Og ég tók hérna saman að 3% frá Miðausturlöndum og teljast þá reyndar með Asíu, en það þá 2500 manns, en sá hópur hefur stækkað mest undanfarin áratug, áttfaldast í fjölda. En þetta talsvert öðruvísi samsetning heldur en í löndum hérna nálægt okkur sem með álíka hátt hlutfall innflytjenda og það hægt að taka Svíþjóð sem dæmi. Það 15 íbúa líka innflytjendur. Svíþjóð 43% frá Asíu, 28% frá Miðausturlöndum, 40% frá Evrópu, svo 12% frá Afríku og 6% annars staðar frá. Þannig að í Svíþjóð líka miklu hærra hlutfall innflytjenda með erlent vegabréf eða líklast yfir 60%. Þannig að kannski þá menningarlegar áskoranir eitthvað öðruvísi á Íslandi en í Svíþjóð. Þannig að það þarf að skoða sér mögulega. En það auðvitað bara viðfangsefni fræðimanna sem að tala hér á eftir. Ég ætla ekkert að fara að tala það. Það var bara þessi yfirferð henni lokið og takk fyrir mig. Þá ég vil... Spurning. Þetta kveikt? Já, ok. Þá ég vil bara minna á meðan fólk að tala, þið getur líka setja inn spurningar og líka þar að hætta like, þá ef einhver búin að spyrja einhvað sem þú vil líka spyrja, það þarf ekki að endurtaka, bara setja á like á þetta. Þá við erum með bara eitt spurning fyrir þig. Veistu hversu margar innflytjendur frá Norðurlöndunum? Við getum reynt að leggja það saman bara hérna á myndinni. Ég nefnilega ekki sérfræðingur í þessu, ég bara góður í að setja þetta upp, sko. Danmörk 1,3%, ég sé Svíþjóð hann að minna, hvað var að segja, setja sé 5.000 manns, 3-4.000 manns. Ég veit þetta ekki en það auðvitað hægt að fara inn á mælaborð Byggðastofnunar og komast að þessu. Það mjög gagnlegt. Takk fyrir frábær flugeldasýning, Þorkell. Þá næst Dr. Pamela Innes. Hún dósent í mannfræði við Háskólann í Wyoming í Bandaríkjunum og hún að tala migrants, diversity in rural communities, experiences, inclusion, challenges and opportunities. Pamela, gjörðu svo vel. Well, thank you all for listening to this talk. I appreciate it. Please feel free to ask me questions after if we run out of time, although I'll try to keep it. Okay. So what I'll speak about today actually emerged from analysis of data collected as part of a study entitled What Integration Looks Like in Rural Iceland that I, Unnardís Skaftadóttir and Anja Wojtinska ran from 2020 to 2023. Our focus was to explore how both incomers and long-term residents in rural Icelandic communities
defined and perceived integration. We had not set out to examine diversity in particular, but we have been struck by the variation across locations and among incomers to rural Iceland. These are some of our findings regarding diversity and responses to it in the Icelandic countryside. For the study, we lived for 3 months in a community within each of 5 regions of the country, from the West Fjords down to the south central coast, and frequently traveled to other towns in the area, so as to meet as many people as possible and get a sense of residents' everyday lives. Our data collection process involved participating in as many activities as we could, keeping notes of our own thoughts, behaviors, observations, and taking interviews with 330 people of different backgrounds, including those we call long-term residents, who are people with many generations in the location. Native Icelanders is a problematic term these days, so we're shying away from that. Consent was obtained before anyone was interviewed or participated in a focus group, and each meeting was recorded. All the recordings have been transcribed, and translations have been made of those that were not conducted in English or Icelandic. Our data demonstrate a significant amount of diversity and difference across the regions we studied. We kept track of participants' self-stated nationality so as to be able to examine differences in defining integration using this variable. While I won't dive into the definitions, it is interesting that the higher number of immigrant backgrounds in the regions did not coincide nicely with particular forms of employment. Despite having seen that there was a great amount of immigrant residency in, say, Mýrdalshreppur, we actually found that they had a relatively low number of different nationalities there. So, and the same was true up in the north where some other tourism areas were. So the idea that tourism is bringing in more people from different backgrounds simply was not held in our data. Nor does the diversity correlate entirely with the population of the region. For instance, the region with the most diversity, 24 nationalities, was 4th in order of total population, and the next most diverse was actually 3rd in total population. We were struck by the fact that relocated Icelanders as well often spoke of feeling excluded, despite being completely fluent in the language and being involved in the local economies. However, Icelanders who had come in and relocated often had family relations immediately available through their spouses, which did offer them a little bit of connection in. But even with this, they expressed feeling excluded from many things going on. As we'll discuss next, we also find diversity and hierarchies developing among international incomers, running very much counter to the common perception that migrants are a homogeneous group. An international immigrant's national origin makes a significant difference in how well they feel included and welcomed. Those who came from known or less foreign countries, like the Nordic countries or Western European countries, often express much more positive views about their reception, while people coming from lesser known or more foreign countries, in the global south for instance, often expressed feelings of being unwelcome or excluded. Diversity of experiences emerged in interviews from people from the more foreign countries of Poland and the Philippines, with some saying they were deeply embedded in the local community and had been welcomed in, while others said that they felt excluded and kept out. We attribute this diversity to the amount of time that individuals from these two countries had been living and working in Iceland. Those who came when negative stereotypes were held about their community often still reported feeling excluded, but did have local connections. Those who came more recently, after the negative stereotypes had been diminished about their groups, expressed greater feelings of inclusion and welcomeness. Now, people from the last group
on this list, however, at the top, coming from elsewhere in Europe, were much more prone to relate having difficulties in making connections with others, not only long-term residents, but also other international immigrants. But as the final point on this slide suggests, many of those who created meaningful social bonds, even just with other incomers, felt they were contributing to their communities in ways that celebrated and gained from the diversity in the region. From the incomers' side, including domestic incomers, a range of factors emerge as predictors of their ability to forge solid and friendly relations with long-term residents, which we list here. Of these, the top three rely more upon personal behaviors than upon infrastructural bases. An incomer's personal energy and desire to make connections, the willingness and desire of long-term residents to include new people in their social spheres, and the availability and willingness of frontline government personnel, school personnel, to provide incomers with information and welcoming were key. The other two factors here, points of contact and spaces available for social interaction, differed according to infrastructural characteristics of their communities. Beginning here, we present ideas that interviewees raised for increasing the means and opportunities for people from diverse backgrounds to create social bonds with others. These suggestions come both from incomers and long-term residents, including service providers and government personnel. Our participation in events and use of social spaces available in some of the towns supports the practicality of these to increase social cohesion. I will not address each idea given the time constraints, so please read my slides while I'm talking. Conversations with incomers, both international and domestic, revealed that the availability and clarity of information about services was not uniform. There was variability in the number of translations and working links on municipality and town homepages, and even in the Facebook groups. In general, satisfaction rates with homepages climbed, as did the number of languages supported. We also found that in some communities, interviewees experienced frontline staff and service providers did not know where to send people looking for information or answers to problems. Even people who expressed satisfaction in the accuracy and availability of information wanted this issue to be addressed because they had heard about it from people living elsewhere or sometimes encountered it in their local area. Now, the thing is that ways of dealing with issues like this, or initiating the other ideas on the previous slide and the one to come, would not need to fall entirely on government offices. Members of nonprofit and service clubs, like the local Kiwanis or Kwenfilai, were absolutely interested in conducting activities like becoming mentor families, distributing informational materials, and participating in gatherings that would help individuals make their connections. So, am I at time? 2 minutes, okay, all right. So, improving access to interpretation services, providing financial or material support to language schools, and creating a liaison position to improve communication between incomers and local government definitely requires investment from municipal and local authorities. However, looking for means to share the load with employers, social clubs, nonprofit, and religious organizations can take some of the burden off government officials and offices. For instance, we have here the idea of creating working groups within the employment sector, which would involve negotiating and dealing with employers to get this sort of thing done. All of our participants said that fostering inclusivity and feelings of shared responsibility for the local community will strengthen services, social bonds, entrepreneurship, and commitment, improving life for everyone. While some of the means of growing inclusivity may require resources or financial support from government offices,
much can also be done in collaboration with service groups, employers, unions, and others. As we found, there are individuals in every town and region who wish to do this, and tapping into their willingness and creativity for ways to use the diversity to strengthen local society helps everyone. With that, I'd like to thank everyone who took part in our study, our funders, and our employers who allowed us to go do this work. Thank you very much. So we have time for one question. There's two online, and I think I'll just combine them. Okay. Do you think that cultural differences are the reasons for the not-so-known countries to feel more disconnected? And related to that, would we then have to do more cultural training for both Icelanders and immigrants, and what might that look like? Good questions. I think that there is some aspect of cultural difference at play. But I think actually it has more to do with not being sure of which languages and what kinds of services to provide to new groups of people who have come in. For instance, the access for people from Polish descent is incredible. It's everywhere. People who are coming in, say, from Bulgaria, Romania, Macedonia, those communities are not supported, but I think they're so new that Iceland hasn't had a chance to respond and develop the procedures as they have for Polish people of Polish descent. Should more be done to kind of increase information among immigrants as well? Absolutely. There are hierarchies beginning to show up within the immigrant communities, and I think working now to try to start bringing those down, breaking them down, would really be very helpful for everyone involved. So, thank you very much. Takk, Pamela. Næst Dr. Laura Wilhelmín Hoffmann, nýdoktor í menntavísindasviði Háskóla Íslands og sérfræðingur hjá RHA Rannsóknarmiðstöð HA. Laura, gjör það svo vel. Takk fyrir. Ja, god dagen. Jeg ætla að tala verkefni sem heitir Vettvang samskipana, hlutverk menningarstofnana í inngildingu innflytjenda, og þetta raun í framhald af verkefni sem Pamela var að kynna svo vel, og af því Anja Wojtinska sem með mér í því verkefni, sem nú lektor við Háskóla Íslands, hún var líka í þessu verkefni, og það kom í rauninni í ljós að það vantar stundum staði til að hittast, fyrir fólk af ólíkum bakgrunn að hittast og koma saman og bara eiga samtal, og sem sagt þetta verkefni var samstarfsverkefni í Háskóla Íslands, Háskóla Reykjavík, Háskóla Akureyri og líka Borgarbókasafnins, af því við vorum að vinna saman með Dögg Sigmarsdóttir sem var á þeim tíma verkefnastjóri á sviði borgaraþátttöku hjá Borgarbókasafninu, svo við vorum bara fólk af ólíkum átum að vinna saman. Og það var mjög skemmtilegt verkefni sem var styrkt af bókasafnasjóði og bygðarannsóknarsjóði, og þess vegna sérstaklega gaman að fá að kynna það hér og tala það. Og sem sagt, við vorum ekki bara Háskóli Íslands og Akureyri og Borgarbókasafnin, við vorum líka með frábærum samstarfsaðilum út allt land sem þið sjáið hér, en við í rauninni báðum þeim að koma að búa til viðburð sem þeir töldu gagnlegan fyrir sinn stað. Sem sagt, við lagðum mikið áherslu á að fylgjast með þessum viðburðum og taka viðtöl við fólk sem starfa við stofnanir. Og viðburður gæti verið alls konar. Og í rauninni, af því við vorum í rauninni byggja okkar rannsókn á reynslu, af því að það ennþá nú þegar mikið í gangi, og folk sem að starfa hjá menningarstofnunum, til dæmis bókasöfnum, þau hafa svo mikið reynslu og þau þekkja sín stað auðvitað betra en við sem að koma frá einhverjum háskólum, og vitum kannski ekki eitthvað sveitafélag sem við erum að tala vinna með hér.
En okkar hugmynd á bakvið þetta verkefni í rauninni tengist við sem Pamela búin að lýsa svo vel að við sjáum vaxandi fraubreytni í samfélaginu hjá Íslandi og við sjáum samfélagi sem gildi og það ekki bara og það í rauninni vandamálið kannski ekki bara þessi samfélagslega breytingar sem við sjáum með vandi innflytjendum en líka það sem við getum kallað social acceleration eftir þýskum félagsfræðingur Hartmut Rosa sem rauninni að tala hvernig lífið fer sífellt hraðar og breytingar vera ennþá flóknari. Så það vantar kannski aðeins svona stað til að hittast og koma saman og búa til sjálfbært samfélag. Og hvað gæti það verið? Þá vorum við að byggja á bandarísku félagsfræðingurinn Erik Klinenberg sem skrifaði frábært bók sem heit Palaces for the People. Hann að lýsa bókasöfn sem félagslega innviðir sem hafa mikið tækifæri af því þau nú þegar til, þau bera ábyrgð, þau eiga að vera til staðar fyrir alla, fólk af ólíkum bakgrunni, en þau getur verið bara frábært staði þar sem fólk getur hist og einmitt gert það sem við erum að leggja áherslu á í okkar verkefni. Og spurningar sem við vorum að spyrja sem sagt hvernig rými fyrir samskipti og samkunna sköpuð og hvaða forsendum eiga samskipti sér stað. Og við sjáum að margir sem vinna á menningarstofnunum, sérstaklega í landsbygdunum, þau nú þegar að reyna mikið. En það samt ennþá áskorun og við sjáum til dæmis konu sem við tölum tókum viðtal við og hún talaði einmitt að það var verkefni það sem við þurftum að finna 12 konur til að taka þátt og það í lokin þurfti samstarf maður hennar að kera í annan sveitafélag til að sækja einhverju, flere þáttakandi. Það sýnir kannski hversu flókið það getur verið, kannski viltu búa til verkefni og viltu finna fólki og það ganske ekki eins auðvelt maður hugsa. Þannig að og líka fjármagn og plás auðvitað og það sérstaklega í litlum samfélagum. En þannig að við í rauninni leggsum til og það svona okkar aðferðafræði og bakvið þessari verkefni samskiptum og ensku co-created programmum sem svona bottom-up nálgun þar sem við erum að færa hluti valdsins til samfélagsins og við erum að vinna nánar með samstarf aðila eins og ég búin að útskýra, við vinnum nánar við stofnana og við vorum líka að hvetja samstarf aðila okkar til að hugsa einmitt hvaða tengingar nú þegar til í þeirra sveitafélag og þeirra stað. Og við sjáum til dæmis það frábært dæmi frá Húsavík, þessi mynd sem að sýna hér, þau voru í rauninni þá fengu tækifæri til að ráða einhvern starfsmaður í viðbót og þó gætu þau opnast bókasafni líka á laugardögum og voru þau að hvetja fólk frá Húsavík og nágrenni að búa til sin eigin viðburð á laugardögum á bókasafnum sem sagt hafa svona open hús og fólk geta verið með fyrirlestur og alls konar og það bara kannski svona bara mjög gott dæmi hvað hægt að gera og þetta var áður en við komin inn sem verkefni og hvað hægt að gera ef það nóg fjármagn og fólk til staðar, af því stundum vantar það bara. Þannig að eitt mikilvægt skref að bara búa til rými þar sem allir meðlimir samfélagsins getur komið á framfæri þörfum sínum og skiptast á hugmyndum það þjónustu sem vantar. Við hugsaðum einmitt list og skapandi aðferðir sem tækifæri til að geta stuðlað að félagslegum tengslum og auki samheiti bæði milli og innan ólíka hópa. Så som sagt, eftir að mála og teikna saman, þá þarftu ekki að tala og það skiptir kannski ekki eins miklu máli hvort þú tala íslensku eða ekki, hvort þú tala ensku eða ekki og það var frábært að sjá, þetta frábært dæmi frá Akureyri, bókasafnið frá Akureyri. Það var stelpa frá Tjekklandi og hún var búin að læra sjálf hvernig hún getur lita með bara svona vatnsmáli, litur, watercolor painting og hún byrjaði først með vínumstinnum að gera það
og í okkar verkefni þá fekk hún tækifæri að búa til námskeið í rauninni og hún fekk borgað fyrir það auðvitað, en það var svona sérþekking sem var nú þegar til staði á Akureyri. Hún var af erlendum uppruna og við sjáum líka að það auðveldara að fá innflytjenda að mæta á viðburðum ef það einhvern af erlendum uppruna sem kemur inn í bara með að skipuleika, það kannski nafnið, skapa traust, hafa kannski alls konar tungumális og við sjáum að það skiptir máli og þetta var bara ótrúlega vinsæl. Ég var, svona watercolor painting og einhverjum góðum sunnudagsmorgun. Så list og samskapandi aðferðir både som sagt til samskipti umfram mörg tungumála og alls konar tjáningamöguleikum þáttakanda. En það svona eins og við segjum það stundum snýst þetta að share the power en það getur verið við sjáum að sumar við finnum eitthvað líka eftir smá óöryggi á milli okkar þáttakanda sem vissi kannski að það stór hópar Pólverjar til dæmis og það vissi ekki alveg hvernig þau áttu að ná þeim að hvaða tungumáli, hvaða forsendum og svoleiðis og þetta pínu flókið en við erum bara að læra saman hvernig við eigum takast á með þessum samfélagslegum breytingum, það ekki. Þannig að við erum núna að vinna í því að búa til smá handbók sem svona, hagnýtt ráð að okkar hugmynda hvernig menningarstofnana getur gert það kannski betra út frá því sem við vissum innflytjenda og líka samfélagslega breytingar. Og hér koma svona nokkra lærdóma verkefnisins og hagnýtt ráð og það líka stundum ekki nóg pláss og það borgar sig að sjá hvort það hægt að fara út fyrir stofnunina og nýta rýmið með skapandi hætti, líka læra af nágrannum sínum, einhver í þínu nær umhverfi sem hefur þekking sem þú getur nýst þér. Og þetta ekki bara fyrir innflytjenda, þið getur líka hugsa þetta fyrir alls konar samfélag, alls konar hópar. Leitar þú eftir samstarfi við markhópin, til dæmis innflytjenda eða bara hópin sem þú vilt reyna að fá að mæta. Framhald, stundum tekur tíma að byggja upp traust, búa til rými þar sem fólk vil hittast og svoleiðis og bara góð dæmi það eru íslensku hittingur í alls konar bókasöfnum, kannski stundum, kannski bara með fái að mæta og í fyrsta skipti og við sjáum það svona skrif fyrir skrif, fyrir fólk að vita að það í gangi og svo fyrir hópurinn að stækast. Kannski hægt að nota skapandi aðferðir, ekki bara hugsa skapandi, en hugsa það langtíma verkefni og treysta ferlinu og við sjáum að það stundum við þurfum að læra það. Það til dæmis einu kona sem kaupti fullt af bókum á pólsku og það var enginn sem kom og vildi fengi þeim lánaði og svo var hún kannski að enda hugsa og sjá hvað hún getur gert í viðbót. Og ég vil gerne, hversu mikið tímar eftir? Okay. Vildi gerne fá þátttakendur hafa lokaorð og af því það ein kona sem var á Ísafirði sem sagði að það sérstaklega að hafa bókasöfn tækifæri til að fá fólk og við þurfum bara að hugsa og bara styrkleika þeirra hvað sagt mikið resource þau nú þegar. En það líka gott að muna að það bæði gott að vinna saman milli stofnana líka í útlöndum og á Íslandi og það líka þessi dæmi frá Akureyri sem vann saman með stofnun í Danmörku til að búa til ný strategi en svo var auðvitað líka gott að styrkast bara samstarf milli bókasöfn hér á landi. Næsta skrif, við erum að vinna í skrifa smá handbókar næstum búið vera til á íslensku og ensku. Við skulum bara dreifa því á næstu mánuðum og við fengum vinar okkar, hann heitir Jóaf Tíros að gera smá teikningar og sína hvernig Libby the Librarian að reyna að fá fólk að mæta á bókasafnið. En þannig þá ég bara segja takk fyrir mig, takk fyrir að hlusta og endilega vera þegar eftir með einhverjum spurningum. Takk fyrir.
fyrir og ég bara hlakka til að fá þetta handbók. Bara eitt stutt spurning, það ekki skemmtilegt spurning að tala svona penning, en það svona spurning, hvaðan kemur, þú sagði til dæmis þessi á Akureyri var greit fyrir verkefnið, hvaðan kemur penning í svona dæmi og ertu með eins konar ráðgjöf fyrir svona, hvernig að fjármagna þessi verkefni? Já, akkurat, svo hún, þessi kona frá sem var á Akureyri fekk penning úr okkar verkefni og því það var, byggða rannsóknarsjóðu eða bókasafnarsjóðu sem voru að styrka þetta verkefni. Så peningar kommer þaðan og svo hægt að sækja alls konar verkefni, lítið verkefni alls staðar, sveitarfélögum og það mjög mikilvægt, en það ekki nóg. Eins og ég búin að segja, það vantar þessi við þurfum fá bara langtíma hugsun og búa til verkefni sem leiða fram í tíman. Þannig að á Húsavík var þetta það var bara búist til stöðu og vegum sveitarfélagsins og bara það gæti bara ráðið manneskjan í hlutastarfi og þetta einmitt breytist í rauninni allt af því það skiptir máli hvort þú bara með ein eða tvö manneskja sem að vinna í þessari stofnun. Så það skiptir mjög mikið máli að hugsa fjármagn og peninga líka og ekki bara svona temporary, ekki bara hugsa svona af stutt í tíman, bara hugsa svona bara langt fram í tíman af því þetta svona innflytjandi örugglega til hér til að vera þannig að við þurfum kannski bara endur hugsa þetta. Einhver fleiri spurningar eða? Nei? Ok, mikið tíma, takk fyrir. Þá við erum komin í stutt hlé, kaffipása og komum aftur 15 mínútur yfir 11.
Jæja. Það var ekki þessu? Já, hann ekki, já. Jæja. Þá við erum að koma aftur og fá sæti. Það virkaði ekki. Þið viljið ekki að ég nota svona bandarísk hreim og ég get tala mjög upphátt, ég bandarísk, þið veist, bara þið viljið ekki að ég fari í svona átt. Ok, þá við skulum byrja aftur. Næsta erindi hjá Lilja Berglind Rögnvaldsdóttir og Ingibjörg Benediktsdóttir sem eru bæði verkefnisstjórar hjá þekkingarnetti Þingeyja. Þau eru að tala hvað hjálpar innflytjenda, hagnýtt rannsóknir byggð á reynslu innflytjenda í Norðurþingi. Lilja og Ingibjörg, gjörðu svo vel. Góðan daginn. Ég ætla nú að vera ein samt hérna núna. Já, ég ætla að segja frá rannsókn sem við vorum að ljúka viðtölum núna í sumar og þetta eru svona frumniðurstöður. En rannsóknin styrkt af Þróunarsjóði innflytjendamála og þekkingarnetið í samstarfi við Norðurþing þetta verkefni. En við erum líka að taka sambærileg viðtöl fyrir SSNE á Norðurlandi eystra. En við munum sjá bara frumniðurstöður sem byggja á viðtölum í Norðurþingi. En svona til að sýna ykkur aðeins, þá eins og Keli, frændi minn, strandamaður eins og ég, var með smá svona tölulegar upplýsingar. En í Norðurþingi hefur verið svona síðan að við byrjuðum samstarf við fjölmenningarfulltrúa 2020, svona 22% íbúa með erlent ríkisfang. En það aðeins að fara niður. En ástæðan fyrir því að við ákveðum að fara í þetta verkefni og þessa rannsókn byggir á öðrum verkefnum sem við höfum verið í. Við byrjuðum, fyrir tilviljun þá hittist ég og fjölmenningarfulltrúi sem var þá á námskeiði í Reykjavík og hversdagsfordóma og við ákveðum eftir það að byrja samstarf og höfum haldið samstarfi áfram. Nele Bertelstein búin að vera með mér í flestöllum verkefnunum en hjá þekkingarnetinu byrjaði þetta þannig að við fengum styrk frá Þróunarsjóði framhaldsfræðslunnar fyrir íslenska tónlistagátt. En þá kenndum við íslensku með söng og allir nemendur fengu ukulele og við bara sungum íslensk þjóðlög. Síðan sóttum við framhald af því verkefni sem kallast Farkennarinn og þá fórum við í samstarfi við Norðurþing að starfsfólk Norðurþings sem þyrfti að koma í íslenskukennslu fengi kennsluna á vinnutíma. Og við fórum í leikskólan, félagsþjónustuna, starfsfólk frístundar sundlaugarinnar, vorum svona 45 mínútur tvisvar í viku og eftir 2 mánuði þá hugsuðum við, það gengur svolítið hægt
og tóku svona endurskoðun á þessu og í samvinnu við yfirmenn og annað starfsfólk og þau sjálf, þá breyttum við aðeins kennsluháttum. Mánuði seinna þá voru starfsfólk á leikskólanum farin að tala. Af því að við bjuggum til námsefni sem hentaði þeim út frá þeirra starfi og þeirra orðaforða, þá gekk þetta mjög hratt og það var mjög mikill árangur af þessu. Eftir þetta námskeið þá hugsuðum við, hvernig stendur á því? Við þurfum að sækja styrk til þess að semja við fyrirtæki að borga fólkinu laun í 2 klukkutíma á viku til að læra íslensku og þetta verða betri starfsmenn. Þetta náttúrulega pínu glatað. Og svo hugsuðum við líka, við búum á landsbyggðinni, dreifðum byggðum, af hverju þurfum við að fá 10 manns til að halda íslenskunámskeið? Af hverju megum við ekki fá 6 á Þórshöfn til þess að keyra af stað námskeið? Það eru sömu viðmið fyrir höfuðborgarsvæðið og landsbyggðina. Ég brjáluð þegar ég hugsa þetta. Svo ákveðum við að prófa aðra nálganir á hvernig við getum bæði hjálpa fólki af erlendum uppruna til að tala íslensku og svona til að aðlagast betur samfélaginu. Þannig að við byrjuðum á verkefni sem heitir Hittumst heima, sem svona menningamiðlun. Og þá tókum við alla nýbúa, ég meðal annars, og bara blanda fólki alls staðar að, sem að kynnti annarkvort áhugamál sín, af hverju það flutti í Norðurþing, sumir af hverju fluttu til Íslands. Við vorum með óperusöng, fiðluleik, myndlistasýningar og það var mjög vel sótt. Og við ákveðum, það var semst styrkt af uppbyggingarsjóði og svo erum við núna að fara á stað með Þau skilja sem vilja, sem svona byggt á Gefum íslensku séns, sem algjört snilldarverkefni og ætti að eiga heima í öllum sveitarfélögum. Og svo erum við með alls konar önnur verkefni, krubbur, hugmyndarhall, við gerðum íbúahandbók, það sem við lögðum áherslu á fólk af erlendum uppruna, hvernig að flytja til Íslands meðal annars, eða bara flytja í Norðurþing, hvar get ég sótt upplýsingar, hvar fæ ég upplýsingar allt íþróttastarf, hvernig sæki ég fyrir börnin, að byrja í blaki eða einhverju. Og þannig að við erum svona, já, við Nele svona komum með ágætis reynslu af alls konar verkefnum og við bara, hvað eigum við að gera? Við þurfum að, við hittust og vorum orðnar svona frekar pirraðar. Við þurfum að laga þetta. Þannig að við fengum sem styrk frá Þróunarsjóði innflytjendamála til að fara í þessa rannsókn. Og verkefni miðar að því að kortleggja helstu áskorunar og styrkleika í samskipti við innflytjendur og opinberar stofnanir, félagslegt kerfi og sveitarfélög og við ætlum að gera handbók með leiðbeiningum bæði fyrir sveitarfélög, stofnanir, íþróttafélög, skóla, hvað sem er. Og þetta verður byggt á reynslu innflytjenda. Og við vildum eiginlega fá svona staðfestingu á því hvernig upplifa innflytjendur í Norðurþingi sína eigin félagslegu aðlögun og samþættingu, hvaða áskoranir birtast innflytjendum í tengslu við íslenskunotkun, menntun, atvinnuþátttöku og aðgengi að þjónustu, hversu mikla inngildingu upplifa innflytjendur þegar kemur að félagslegri og lýðræðislegri þátttöku og hvaða aðgerða þörf til að styðja við félagslega samþættingu. Og við í Norðurþingi tökum við 30 viðtöl og líka við berum saman 4 sveitarfélög, Norðurþing, Reykjanesbæ, Akureyrarbæ og Mýrdalshrep. Við erum búin að taka viðtöl við fjölmenningafulltrúa, þó að Norðurþing sé held ég eina sveitarfélagi sem með skilgreindan fjölmenningafulltrúa. Oft þetta bara menningafulltrúar sem taka þetta að sér. Þetta þarf að gerast markvissara hjá sveitarfélagunum. En, veitum við, hvað ger ég? Já, blaðið að gera eitthvað. Já, eins og ég sagði þá eru við tökum 30 viðtöl í Norðurþingi, hálfstöðli viðtöl að því að við viljum fá svona dýpri innsýn, við viljum að fólk svona opni sig kannski meira heldur en já og nei spurningar.
kannski förum ekkert allt of mikið í þetta, erum ekki tími í það, en við greinum þetta niður í 6 megin þemu sem að ég ætla hérna aðeins að fara yfir bara. Íslenskan í augum flestra viðmælenda lykillinn að þátttöku í samfélaginu. Hún hefur áhrif á atvinnu, menntun, félagsleg samskipti og almennt öryggi í daglegu lífi. Þó margir hafi tekið þátt í íslenskunámskeiðum lýsa viðmælendur misjöfnum árangri og mismunandi aðferðum til að tileinka sér tungumálið. Það veitir aðgengi að samfélaginu en skortur á æfingatækifærum og stuðningi og heldur mörgum utan við það að æfa sig að tala. Þeir sem hafa náð góðri færni lýsa aukinni þátttöku og sjálfstrausti á meðan aðrir upplifa tungumálið marki enn ósýnileg mörk milli hópa. Það eru nokkrar áhugaverðar niðurstöður sem benda til að meirihluti viðmælenda er með meira sjálfstraust í að lesa og skrifa íslensku en að tala hana. Af því að við erum alltaf að kenna fólki með bókum, við erum ekki að tala við þau og íslenskan getur því bæði verið brú og hindrun. Aðgengi að þjónustu, það er almennt gott þegar að leiðin er ljós, en margir nýjir íbúar upplifa rugling, ósamræmd svör og vöntun á einföldum upplýsingum og túlkun. Þegar spurt var sérstaklega félagsþjónustu kom fram að fáir hefðu þurft að leita þangað reglulega, en þeir sem höfðu gert það sögðu upplifunina oft háða einstaklingsbundnu viðmóti. Margir töldu að væri betra að hafa tengilið sem geti miðla upplýsingum eða aðstoðar við upplýsingar. Og félagsleg aðlögun byggist á virkri þátttöku, vinna, skólar, félög, menning. Tengsli Íslendinga styrkist með tímanum en félagsleg fjarlægð getur haldist og niðurstöður benda til að meirihluti finnst þeim tengdur samfélaginu en þátttakendur leggja áherslu á mikilvægi samfélagslegra tengsla og vilja svo meiri möguleika til þátttöku í menningar og félagslífi. Og starfsfólk sveitarfélagana bendir á ákveðið vandamál úr sinni reynslu að Íslendingar mæta sjaldan á fjölmenningarviðburði á meðan innflytjendur eru tregir til að mæta á formleg verkefni og grasrótarverkefni þar sem innflytjendur eru sjálfur drifkrafturinn virðist skila meiri árangri. Atvinna og menntun, atvinnuþátttaka viðmælenda er há en margir starfa undir menntunarstigi. Það eru hindranir eru oft tungumál, viðurkenning prófgráða og veik tengslanett. Traust og persónuleg samskipti opna tækifæri. Starfsfólk sveitarfélaganna staðfestir þessi vandamál sem birtast í þjónustukerfinu. Flóttafólk fær markvissan stuðning en aðrir innflytjendur eru raun oft utan formlegs ramma. Og hérna er ákveðið dæmi, kona sem sótti mörg störf með háskólamenntun, mastersgráðu og hún sagði í ferilskráni að hún talar íslensku mjög vel. Hún fór að vinna á leikskóla því hún fékk ekki starfið sitt hæfi. Mismunun birtist frekar í hversdagsfordómum eða úr fjarlægð. Fólk upplifir almennt opnara viðhorf til mismununar voru breytileg meðal viðmælenda og meirihlutinn lýsti almennt jákvæðri reynslu á samskiptum við Íslendinga og taldi sig njóta virðingar og vinsælegra móttöku, en hins vegar komu dæmi bæði beina og óbeina mismunun, einkum tengda tungumáli, uppruna og aðgengi að atvinnu. Viðtöl sýndu litla meðvitund lýðræðisleg réttindi og ferla, margir sögðust hvorki fá upplýsingar á skiljanlegu máli né finna sig hvött til þátttöku. Og einn fjölmenningarfulltrúi nefndi jafnvel sýndarþátttöku sem birtist þegar innflytjendur eru boðaðir á viðburði til að sjást en án raunverulegra áhrifa. En að lokum þá eru helstu niðurstöður sýna okkur að íslenskan gegnir lykilhlutverki í aðlögun og þátttöku en margir finna fyrir hindrun í tengslu við tungumál og upplýsingar um réttindi og þjónustu. Þeir sem hafa búið lengi á Íslandi lýsa auknu sjálfstrausti í tungumálinu en nýrri íbúar nefna oft óöryggi og takmarka tækifæri til að æfa sig. Reynslan að aðgengi að þjónustu og atvinnu misjöfn en almennt jákvæð þegar traust og persónuleg samskipti nást. Þátttakendur leggja áherslu á mikilvægi samfélagslegra tengsla og vilja sjá meiri möguleika til þátttöku í menningar og félagslífi.
Upplifun af mismunun kemur fram hjá hluta hópsins einkum í tengslum við tungumálatvinnu en aðrir lýsa jákvæðri upplifun. Þannig að heildar niðurstöður gefa okkur til kynna, við eigum ennþá eftir að fara betur yfir þetta, en að stuðningur við tungumálanám, fræðsla réttindi og virk samfélagsþátttaka eru lykilatriði í að efla aðlögun og jöfnuð. Takk fyrir. Spurningar á slædu, þá ég held bara ef það eru spurningar bara endilega nota hádegismat til að spyrja meira. Takk fyrir. Þá næst á dagskráinni Árnheiður Rán Almarsdóttir, verkefnisstjóri hjá SSNE og Lilja Sif Magnúsdóttir, verkefnisstjóri hjá Austurbrú sem tala innflytjendur og samfélagið, samvinna sem skiptir máli. Árnheiður og Lilja, gjörðu svo vel. Hæ, gaman að vera með ykkur. Heldur þessi pallir sem gerði fyrir 2 brúsur? Já. Ég íti bara niður ef eitthvað. Djók. Já, hæ, Arnheiður hérna. Já, hæ, ég heiti Lilja og ég hjá Austurbrú og hún hjá SSNE. Við erum sem báðar með sjálfbærniverkefni sem í eigu Landsvirkjunar og mitt líka í eigu Alcoa. Það er sjálfbærni.is hjá mér, sjálfbærniverkefni á Austurlandi. Og hún með sjálfbærniverkefni á Norðausturlandi. Við erum hér saman af því að í ár ásist að uppgjör á verkefnunum okkar beggja, sem sagt búið að pása gagnasöfnun og aðeins verið að rýna í niðurstöðurnar og þess vegna ætlum við að segja ykkur aðeins frá gögnunum okkar sem sagt að austan og hér á svæðinu. Sjálfbærniverkefni á Norðurlandi Eystra var til árið 2008 í tengslum við áform Alcoa og Álfar Bakka og Landsvirkjunar byggingu á Þeistareykjavirkjunum. Allri vinnu var þó hætt árið 2012 þegar ljós kom að Alcoa myndi ekki ráðast í byggingu álvers. En þegar var það byggingu Þeistareykjavirkjunar tók Landsvirkjun ákvörðun að endurvekja sjálfbærniverkefnið og leita til þekkingarnets Þingeyinga að vinna tillögu þar að lútandi. Vöktun hófst þá aftur 2015 og því verkefnið sem inniheldur 10 ár af gögnum og þar var fylgst með þróun mála á sviði samfélags, umhverfis og efnahags á svæðinu frá Vaðlaheiði í vestri til og með Langanesbyggð í austri. En fókusin er þó mestur á miðsvæði þar sem svona næstur virkjunum og álverinu, eða Bakka. Mitt verkefni, þessi sjálfbærniverkefni á Austurlandi var komið af stað árið 2004 af Alcoa Fjarðaáli og Landsvirkjun. Vöktun hófst árið 2007 og síðan hefur verið safnað mjög miklu magni af gögnum þróun svæðisins. Þar var fylgst sérstaklega með samfélagslegum, umhverfislegum og efnahagslegum áhrifum Kárahnjúkavirkjunar og álvers á Austurland. Verkefni er í raun mjög einstakt af umfangi og er dæmi mjög vel heppnaða samvinnu fyrirtækja og samfélags. En það hefur haldið út reglubundum mælingum í nær 2 áratugi og öllu safnað saman og birt á sjálfbærni.is, mælum með að kíkja. Alls voru skilgreindir 63 mælikvarðar eða vísar til að fylgjast með, flokka niður í samfélags, umhverfis, efnahags og fyrirtækjavísa. Aðeins íbúaþróun, við ætlum að hafa þetta stutt, knappi tími. Vöxtur byggðarlaga á Austurlandi hefur verið mjög ójafn í raun á þessu tímabili frá 2004. Fjölgunin er mest á Reyðarfirði og Egilsstöðum. Þar sem fjöldi hefur í raun tvöfaldast og aðeins meira til síðan 2004. Þar hefur byggst upp mjög öflugt atvinnu og þjónustu svæði í kjölfar uppbyggingar álversins og tengdra framkvæmda. Það hefur laðað að bæði nýja innlenda og erlenda íbúa. Heildarfjöldi svæðisins hefur aukist í svona 16% frá 2004 og á sama tíma hefur íbúum fækkað í smærri byggðarlögunum eins og Mjóafirði, Stöðvarfirði og Breiðdalsvík. En þá má líka segja að þéttbýliskjarnirnir á miðsvæðum hafi elst en jaðarsvæðin glíma við áframhaldandi fólksfjölgun. En til gamans má geta að í sumum starfaflokkum hefa kynjahlutföll til dæmis jafnast verulega eins og sveitarstjórn, nefndum og stjórnunarstöðum á meðan tölfræði ýmissa karllæra starfa hefur staðið í stað. Íbúum á
Norðurlandi eystra hefur fjölgað rúmlega 11% á árunum 2004 til 2024. En á vöktunarsvæði Gaums það 15%, en ef við tökum Akureyri út úr dæminu þá þetta 4%. Fjölgun fyrst og fremst í Eyjafjarðarsveit og Svalbarðseyri, en áfram fækkun á dreifbýlum byggðum. Íbúaþróun að taka við sér aftur eftir töluverða niðursveiflu kringum árið 2014 og í dag svona samsvarandi eða pínlítið meira heldur en var 2004. Fólksfjölgun á bæði Norð-, Austur- og Austurlandi hefur á stórum hluta byggst á innflytjendum. Hlutfall íbúa á erlendum uppruna hefur vaxið jafnt og þétt og nú tæp 17% á Austurlandi og 12% á Norðurlandi eystra. Innflytjendur drifkraftur íbúafjölgunar og ef sá hópur íbúa væri ekki hér, væri ekki nánast engin fólksfjölgun. Þetta undirstrikar mikilvægan þátt innflytjenda í samfélags- og atvinnuþróun svæðanna. Aðeins bara rétt að sýna ykkur hvernig svona mannfjöldapíramídi ætti að líta út. Þetta ekki alveg að fínt hjá Þorkeli áðan. Nei, þetta ekki hans gögn greinilega. Þetta ekki að horfa á tölurnar, þetta blurry. En af því að okkar píramída líta ekki svona út. Já. Þeir eru vissulega á hlið, en hérna. Já, þetta bara, það svolítið áhugavert að sjá og bera saman. Það 2004 hjá mér þegar við byrjum og 2011 hér. En eins og ég sjá, já, píramídi Íslands var mjög píramídalegur en ekki alveg beint hér. Þegar við skoðum samsetninguna nánar á báðum svæðum sjáum við að píramídin hefur breyst mjög mikið 15-20 ár. Börnum fækkar, hjá mér stendur einn stað og það fækkar svolítið mikið meira hérna á Norðurlandi eystra og eldri íbúum fjölgar mikið og íbúum á vinnualdri hefur fjölgað mjög mikið en þó mismikið eftir aldri. Píramídirnar eru nánast alveg eins að öllu leyti líka sem áhugavert milli svæðanna nema kannski 80-90 ára, aðeins fækkun á Norðurlandi eystra en svolítil fjölgun á Austurlandi. En miklu fleiri eru að komast á eða komin á aldur, já, alveg eins á báðum stöðum. En það þar af leiðandi framundan þörf á breyttu þjónustumynstri sveitarfélaganna. Þetta eru íbúar í mjög mörgum litlum sveitarfélögum og þjónustan þarf því að breytast heilt yfir, ekki bara á einum stað í hverjum fjórðungi. Bæði á þetta við frekara þjónustu sem heldri og fleiri eldri einstaklingar þurfa með við fyrri fjölda, eins og sést það mjög mikil aukning og sama á líka bara við skólakerfið. Þetta eru svo sem allt hluti sem hafa komið fram í fyrri erindum hér, þannig við erum kannski að endurtaka en kannski bara stundum þarft. Já, eins og skólakerfið, þeir þurfa aðstoð við að taka á móti mun fleiri börnum af erlendum uppruna með jafn ólíka þörf og uppruna þeirra þótt að börnin séu í raun í heildina færri. Grafinu hægra megin þá erum við að sjá mismun á brottflutnum og aðfluttum einstaklingum. Fyrir ofanlínu eru þá aðfluttir. Það mjög greinlegt að sjá þegar framkvæmdir við Bakka og við Þeistareykjavirkjun og þar eru töluvert fleiri umfram brottflutta. Og það mjög greinlegt þegar framkvæmdin lýkur en það 2018 og þá eru brottfluttir megin fleiri heldur en aðfluttir og þið sjáu þetta grænstikan eða eitthvað lost. Gaman þó að sjá að hlutfallið þeirra sem að fara samt minna heldur en þeirra sem að koma í upphafi og þar af leiðandi örlítil fjölgun en reiknum að flestir þessir einstaklingar séu erlendir íbúar. Svo erum við að tala rauðuristekuna, þá það á Austursvæðinu, 2018 og 2020 fjölgun og þá var meira að gera í fiskvinnslu og svo einhver loðnubrestur eða eitthvað svoleiðis og þá fækka störfum og þá flytja við burtu. Munurinn þarna hins vegar að það eru fleiri sem fara heldur sem komi upp, þannig að það fólksfækkun á Austursvæðinu. Svo erum við að kíkja á grafið sem vinstra megin og þá erum við að tala íbúa með erlend ríkisfang í Norðurþingi, Tjörneshreppi og Þingeyjarsveit og milli áranna 2011 og 2017 bara svipað, það ekkert mikil breyting þar en 2017 mikið stökk í fjölda erlendu íbúa á svæðinu og þessi þróun heldur áfram til dagsins í dag og nær bara hæstu hæðum núna 2024. Þetta 18% á vöktunarsvæðinu en ef við erum að miða við Norðurlandi eystra þá hlutfallið 12%. En það gott að muna að Akureyri skekki mínu tölu og töluvert en þetta langstærsta borgin á Norðurlandi eystra. En
þegar við horfum á þetta þá hægt að sjá góð líkind á milli grænustikunar og þá aukningi hlutfall erlendra íbúa, því líklega þetta nú sama fólk að ræða þarna. Já, þá skoðum við aðeins mitt svæði. Aðeins á dökkur blár, ég sé það núna, þið verðið afsaka, en þetta bara íbúaþróun á Austurlandi frá 98, þangað til í fyrra. Og við erum bara að tala að appelsingula línan sýnir íbúa með erlend ríkisfang á Austurlandi og breytingu í prósentum frá fyrra ári, sem sagt milli. Og þá eins á móti bláa línan sýnir íbúa með íslenskt ríkisfang og breytingu í prósentum milli ára. En myndin sýnir greinilega áhrif framkvæmda tímabilsins í kringum uppbyggingu álversins og Kárahnjúkavirkjunar, eins og ég sjáið 2004, 5, 6, 7, en það alveg nokkur 100% þarna 2005 og 6 til dæmis. En svo kemur líka dífa í kjölfarið þegar framkvæmdunum lýkur 2007-08 og náttúrulega flytja mjög margir aftur í burtu sem voru að vinna á þeim tíma, ekki en þið skilji. Svo á svona 4-5 árum jafnar þetta sig aftur. Síðan hefur verið í raun stöðu fjölgun íbúa með erlend ríkisfang milli ára. Sem þið sjáu aftur við náum línunni og svo alltaf toppar að koma inn sem sagt. En íslenska ríkisfangið, íbúarnir þar standa í stað að fækka milli ára. Þannig að það bara -3, -2, 0, 1, 0, þetta allt mjög svona beint og fínt. En íbúaþróun á svæðinu stendur því og fellur með íbúum með erlend ríkisfang sem vilja flytja til okkar og búa hér, því ekki eykst fjöldinn með íslenskt ríkisfang. Já, svo á ég töfluna hægra megin. Þetta sýnir hlutfall íbúa með erlend og íslenskt ríkisfang, fjölda upprunalanda þeirra og fjölmennustu þjóðernin í byrjun ársins á Austurlandi. Íbúar með erlend ríkisfang eru 17% íbúasvæðisins, hlutfall þeirra þó mest í Fjarðabyggð, eða 15 íbúa þeirra. Alls búa Austurlandi íbúar frá 66 löndum, stærsti hópurinn 600 íbúa frá Pólandi og næst flest frá Rúmeníu. Nú þarf ég að gefa í, haldið ykkur fast, aukningin tengist að hluta til uppbyggingu stóriðju á svæðinu en mikilvægt að hafa í huga að nýr íbúar kom ekki eingöngu til að starfa auðvitað hjá álverinu en fólk af erlendri uppruna vinnur eflaust innan allra geira eins og við hinn en á Austurlandi gegna þau lykilhlutverki í atvinnulífi svæðisins og eru svona 30% starfsfólks Alcoa, 26% síldavinnslunar og 50% loðnuvinnslunar, bara sem dæmi. Vinstra megin þá samsetning uppruna íbúa sem hefur breyst verulega hér á norðursvæðinu en til dæmis hlutfall Pólverja hefur minnkað úr rúmlega 65% í 42% en hlutfall íbúa þá frá Tékklandi, Spáni, Slóvakíu, Litáen og Rúmeníu hefur á móti aukist eins og sést. Árið 2015 má sjá mikla breytingu á samsetningu en svona mitt gískerendar að þessi ferðaþjónustu tengd störf sem að hafa aukið þessa fjölbreytni en svo auðvitað vitað að framkvæmdir virkjana og bakka það hefur aukið dreifinguna líka 2017 og 2018. Ok, þá það síðasta glæran. Já, við vorum mjög áhugasamar þennan hóp og vildum, við þekkjum hann ekki alveg nógu vel og ákváðum að leggja fyrir stutta könnun á svæðinu okkar og spyrja fólk nokkra spurninga. Erum við að nýta þennan dýrmæta mannauð, fá þau að njóta sín sem partur á okkar samfélagi eins og þau sem við erum fædd hérna og spurningarna í könnuninni eru hvaða menntun ertu með, ertu að nýta hann í starfi og myndirðu vilja nýta hann í starfi. Niðurstöðurnar eru afgerandi og kom okkur pínlega óvart. Vissulega þetta lítil könnuna þegar við gerum hana í mjög miklu hasti fyrir þessa kynningu, við fengum vissulega bara 72 svör en 65% svarenda með háskólagráðu. Já, einmitt, ég minnst það svo áhugavert. Já, helmingurinn ekki að nýta sína menntun í starfi, 25% nýti menntun að hluta til, svarar svona partly using og aðeins fjórðungur að nýta mentunina í starfi. Og svo spurðum við, myndirðu vilja nota þína menntun í starfi og það var mun hærra hlutfall en við heldum að yrði. 65% svöruðu þar játandi. Þau sem svöruðu ekki viss hvort myndi vilja nýta menntun sína voru 27% og aðeins 8,5% svöruðu neitandi. Þannig að ef við getum tekið þessum niðurstöðum bókstaflega fyrir okkar svæði, af því að auðvitað, þá væru þetta 1200 íbúar á Austurlandi og 2400 íbúar á Norðausturlandi sem eru
800 og 1500. Já, akkurat, alveg rétt, já, einmitt, vá, ok, ég veit ekki hvað ég var að lesa. Einmitt, það væri 800 á Austurlandi og 1500 á Norðausturlandi sem vinna ekki vinnu tengd sinni menntun. En myndu vilja það. Við erum ekki að tala fólk sem að kannski lærði smiðinn en langar bara að vinna á bókasafninu, skiljið. Þetta eru fólk sem að virkilega vill nýta þessa menntun og eru kannski ekki að fá tækifæri til þess. Það getur auðvitað verið mjög fjölþætt, sko. En af hverju erum við endalaust að auglýsa samfélagið okkar til fólks sem þekkir það ekki eða vill eflaust ekkert flytja þangað? Nýtum þá íbúa sem hér búa nú þegar, þannig að grípum þau, hjálpum við að verða svo partur af samfélaginu okkar sem þau vilja vera og eiga skilið. Takk. Hvað sagðirðu? Við erum ekki með tími fyrir spurningar. Við erum ekki með tími fyrir spurningar. Ég reyndi að tala mjög hratt. Nóttu bara, já, hádegis. Þá næst Dr. Grete Bergrun Jóhannesdóttir, sérfræðingur hjá rannsóknarsetu í byggða- og sveitastjórnarmálum við Háskólann í Bifröst. Rétt getur þessu vel. Takk fyrir þetta. Ég kem hérna síðust fyrir hádegismat, ég séð alveg á ykkur að ykkur veitir ekkert að smá feminískum fyrirlestri hérna í lokin. Þannig að hérna fyrir við. Ég ætla rétt að kynna fyrir ykkur hérna frumniðurstöður í hérna rannsókn sem að mitt byggðasetur gerði. Grunn upplýsingarnar eða sem sagt gögnin koma úr rannsókn sem við gerðum óstaðbundin störf sem að verður svo aftur hérna tekin fram síðar. En ég sem sagt hérna fæ alltaf að vera með kona með vesen, hann ég potaði hérna 3 spurningum í lokin á þessari góðu og löngu könnun jafnréttismál. Af því að við vorum bara þarna hreinlega að spyrja rosalega marga þætti hvað varðar, þú veist, tekjur, byggðarlag, allt þetta, að þá var þetta alveg kjörið að pota þessu þarna með og af því það var svona svolítið löng könnun að þá svona dregur nú aðeins úr svar vilja í restina eins og vilt nú stundum vera því þekkja það fyrir svari könnun. Þannig að í jafnréttisspurningarnar í lokin eru með 1471 svar en heildarsvörun í könnun var 2350 svör. Og við erum með nokkuð ánægð með svarhlutfalli sem voru 53% kvenna, 46,5% karla og 0,5 kvár. Þar sem að tíminn stuttur þá ætlum ég nú ekki mikið að fara í dreifingu gagnanna. Það aðeins hærra hlutfall úr landsbyggðunum heldur en af höfuðborgarsvæðinu, svona ef við miðum við íbúa fjöldan. Þannig að við erum svo sem bara líka ánægð með það að það var góð svörun úr landsbyggðunum og dreifist nokkuð jafnt yfir menntastig, aðeins hærra hlutfall hérna háskólamentara sem svarar heldur en í raun. Þetta dreifist líka hérna yfir starfsstéttir og launaflokka. Þannig að dreifingin í svöruninni svona nokkuð góð og 1470 svör svona bara ágætar upplýsingar til að vinna með við þessar spurningar. Við spurðum hérna, sem sagt, þetta spurning sem sambærilega, ég veit ekki hvort munið, það fór stór könnun á vegum hérna Byggðastofnunar og Íslenskra háskóla og fræðasamfélags út 2019-21 búferðaflutninga innan landsbyggðanna. Og þar var þessi spurning inni, þannig að það var forvitnilegt að setja sömu spurning og hafa þar af leiðandi sambærilega gögn við stærra gagnasafn. Og hérna spyrjum við einfaldlega hvernig staða karla og kvenna í þínu samfélagi. Þannig að þá erum við að spyrja upplifun fólks. Hvernig upplifir þú stöðuna í þínu samfélagi? Í atvinnulífi og tekjumöguleikum innan fjölskyldna, félagsstarfi og í daglegu lífi. Það kemur þarna að sem sagt bæði í atvinnulífi og í daglegu lífi að þá meðaltali undir 3 sem segir það að bæði karlar og konur telja þarna, aðeins munur þarna í daglega lífinu, að staða karla sé sterkari heldur en kvenna í samfélaginu. Og heilt yfir meðaltali undir 3 sem að segja okkur það að sem sagt að það sé ennþá þannig að fólk áliti það að staða karla sé sterkari en kvenna og við ætlum að taka hérna atvinnulífi aðeins sterkari inn af því auðvitað atvinnulífið í hverju byggðarlagi svolítið kjarninn og þínir tekjumöguleikar
til þess að skapa þér lífsviðurværi. Nú, hérna skipti ég þessu eftir stærð byggðarlaga. Dreifbýli eða sveit, þetta dökkblátt, minni þéttbýli, stærri þéttbýli og svo höfuðborgarsvæðið. Það sem er heilt yfir í þessu það að, sko, alveg sama hvar ég lít í gögnunum, að ég sé alltaf þetta sama að karlar eru miklu líklegri til að segja að staðan sé jöfn heldur en konur. Og konur á sama skapi líklegri til að segja að karlar hafi sterkari stöðu, en það eru rosalega fáir karlar sem segja á móti að konur hafi sterkari stöðu. Og þetta er eitthvað sem við sjáum í jafnréttiskönnunum heilt yfir og við vitum það öll að sá sem finnur fyrir óréttinu og það er alveg sama hvort að við erum búin að fjalla mikið um innflytjendur, það er alveg sama hvort það er að vera innflytjandi í samfélaginu og upplifa misrétti, þú finnur það á þér þegar þú ert sá sem verður fyrir misréttinu. Þannig að það er alveg skiljulegt að þarna séu karlar að svara sterkar inn að þeim finnist staðan verið jafnari ef að það er enga síður svo að þær eru meira að finna fyrir því á eigin skinni. Þarna sjáum við svolítið athyglisvert, til dæmis er það að konur á höfuðborgarsvæðinu eru líklegastar til að segja að karlar hafi sterkari stöðu. Þannig að spyr maður sig aðeins, það er auðvitað aðeins hærra menntunarstig innan höfuðborgarsvæðisins heldur en í landsbyggðunum. Er þetta meiri meðvitund jafnréttismál heldur en í minni byggðarlögum? Og ég á svona eftir að skoða þetta bara, fara eins og ég segi dýpra ofan í þessi gögn, en þetta er allavega áhugavert þarna að við erum alltaf að sjá allavega mun á milli kynjanna og svo er þetta aðeins vappandi í byggðarlögunum. Þannig að þessi hópur hérna sem við setjum hérna eru karlar sem segja það að karlar og konur standi jöfn og þarna eru þeir sem eru í dreifbýli eða sveit líklegastir og stærra þéttbýli eru líklegastir til að svara því til af karlpælingnum. Þegar ég tók hérna og bar saman tekjuhópana þá má sjá hérna svolítið athyglisvert að því hærri tekjur sem konur hafa því líklegra eru þær til að segja að karlar hafi sterkari stöðu. Þannig að maður veltir því fyrir sér aðeins þetta konurnar sem eru hreinlega að reka sig í glerþakið. Og að sama skapi að því hærri tekjur sem þær hafa að því ólíklegri eru þær til að segja að kynin standi jöfn. Og eins og þið sjáu hérna að þá eru hérna út í endanum að hérna konur hafa sterkari stöðu, það er afskaplega fáar konur og lítill hópur karla sem að svarar því til. Og aftur eru við hérna með þennan hóp af körlum sem segja að kynin standi jöfn og hérna og svona sem eins og ég segi sem að fer svona svolítið þvert yfir og þarna þú veist meðan að konurnar fara í línulegum sko eftir tekjuhópum að þá ekki kannski tengsl þarna á milli tekjuhópana. Nú þegar ég tók menntunarstig og tók hérna grunnskólaprófið að minna, stúdentspróf og iðnmenntun og svo háskólapróf, það sjáum það að minnst menntaði hópurinn af konum til dæmis eru minnst líklega til að segja að karlar hafi sterkara stöðu og það eru líklegri til að segja að kynin standi jöfn, sama með minna menntaða karla að þannig að þarna er aðeins munur á milli þess menntunarstigs og þarna kemur þetta líka þessi svona eins og ég segi meðvitund líka jafnréttismál sem kannski kemur með aukinni menntun. Þegar ég set hérna inn aldur að þá kemur svolítið áhugavert hérna að það er yngsti hópur karla sem eru líklegasti til að segja það að kynin standi jöfn, karlar og konur standi jöfn. Og maður veltir því aðeins fyrir sér sko, ungi karlar þetta og maður vonar að þetta sé jákvætt merki, að þetta séu karlmenn sem eru vissulega að taka þátt og hugsa sín börn og allt það, en önnur gögn segja manni kannski frekar að þetta sé partur af bakslaginu. Og það er svona eitthvað sem í könnun sem þessari er erfitt að greina af því að þetta auðvitað megindli gögn þar sem var hreinlega að hakka í box. En allavega þessi hópur ungra karla áhugaverður hvað þetta varðar. Ég setti líka hérna inn spurningu þriðju vaktina, þessa margumtöluðu. Ég ákvað að taka ekki aðra vaktina, það er búið að taka það svo rosalega mikið. Önnur vaktin auðvitað bara þetta setja í uppþvottavélina, kaupi matinn, svona verkefni sem eru bara tilheyrandi heimilin og þvotturinn,
Þriðja vaktin þessi hugræna byrði. Það að ákveða, það að finna út hvað að gefa í afmælisgjöf, það að svara pósti frá skólanum, kaupa afmælisgjöf handa mömmu og skipuleggja fótboltamót í júlí og allt þetta. Öll þessi hugræna byrði sem að liggur gríðarlega þungt á mörgum heimilum, sérstaklega eftir því sem börnunum fjölgar. Þarna skipti ég sem sagt sveitarfélögum. Þarna ég ekki með stærð byggðarlaga, heldur stærð sveitarfélaga, þar sem ég með undir 3.000 íbúa, 3.000 til 30.000 íbúa og svo höfuðborgarsvæðið. Og þarna sjáum við það að sem sagt bláa súlan eru minnstu byggðarlögin, sem eru sveitarfélög undir 3.000 manns, og þarna kemur sama mynstrið. Konur eru líklegri til að segja sinna þessu meira heldur en kallar, á meðan þeir eru líklegri til að segja sig jafnt skipt á heimilinu. En þarna eru konurnar í minnstu byggðarlögunum líklegast til að segjast sinna þriðjuvaktinni meira heldur en maki eða aðrir heimilismeðlimir. Og að sama skapi þessi hópur karla sem telur að staðan sé jöfn á heimilinu, en þarna eru færri konur, en þarna eykst samt sem áður eftir því sem byggðarlögin stækka, að þá eykst bæði þetta hjá konunum að þetta sé jafnt skipt og hjá körlum að þeir taki þátt í þriðjuvaktinni. Við sjáum það þarna samt sem áður að í minnstu samfélögunum sem bláa súlan, að þarna eru konur líklegast til að segja sinni meira og karlar í minnstu samfélögunum líklegast til að segja að því sinni minna heldur en maki eða aðrir heimilismeðlimir. Ég tók þriðjuvaktina og tekjuhópa. Þar var í rauninni ekki kannski mikill munur nema bara þessi sami munur eins og ég búin að segja að þetta munstur að kalla segja frekar að segja jafnt skipt heldur en konur. Það sem svo áhugavert að skoða eru þegar ég tek starfsstéttina, þriðjuvaktin og starfsstétt. Það sem ég átti kannski vona á að kvenkyns stjórnendur myndi vera lægri hér í að segjast sinna í minna heldur maki aðri heimilismeðlimir, en það engin munur á því. Hvort sem að konur eru stjórnendur, sérfræðingar, skrifstofu þjónustustörf eða iðnaðar, verkafólk og bændur, að það engin munur þá hjá konunum hvað þetta varðar. En lítilegu munur þarna að sjá hjá körlunum, það sem kallar sem eru í skrifstofu þjónustustörfum koma í rauninni best út, þegar maður getur sagt sem svo, í að sinna þriðjuvaktinni. Þannig þetta var áhugavert að sjá að þarna hefði maður haldið að því að karlkyns stjórnendur þeir koma miklu hærra heldur en aðrir að segjast ekki sinna þessu, en það engin munur þarna hjá kvenkyns stjórnendum. Og bara í lokin, af því ég sé að tímaverður mættir, að þá skoðum við aðeins sjálfboðaliða starf, og það var líka af því að þetta var eitthvað sem hafði farið í hinni rannsókninni inn í byggðarlögin. Og þarna sjáum við kannski helst þarna að sveitir og minni þéttbýli að skora aðeins hærra í sjálfboðaliðastarfinu og að það aðeins meira hjá konum en körlum, en meira kannski þarna á milli byggðarlagana. Að minni og þéttbýli og sveit skora lægra í ekkert sjálfboðaliðastarf og hærra í 1 til 4 klukkustundum á viku. Og konur úr í minni þéttbýlinu, appelsínugula súlan, það skera sig kannski svolítið úr hvað þetta varðar með að sinna sjálfboðaliða starfi. Já, þá ég komið bara akkúrat 12 mínútur. Takk. Takk fyrir. Það ekki tími að fara í spurningar. Nei, við tökum í hádeginu. En bara við notum hádegismat. Þá áður en við förum í hádegismat einhvað svona skemmtilegt uppbrot hérna. Þá ég vil biðja Eyrún Eyþórsdóttir og Unnur Einarsdóttir Blandon upp á svið í Trúnó. Sem eitt af uppáhalds bara íslensk, ég vil ekki segja hefð, en bara orð mitt, og þá við heyrum smá svona Trúnó. Ég heiti Unnur, heyrist.
svona. Hæ, ég heiti Unnur og ég kem frá Skaftárhreppi, byggðaþróun og fulltrúi þar. Komið sæl, ég heiti Eyrún og ég er lektor í lögreglufræði við Háskólann á Akureyri. Já, vilt þú byrja, ég ætla bara að tala við þig. Já, og ég byrja að spyrja spurningar. Já, heyrðu, þá ætla ég að spyrja þig að því, hvernig upplifir þú, bæði sem íbúi og í starfi sem byggingarþróunar fulltrúi, áskoranir samfélagsins í Skaftárhreppi í tengslum við aðlögun á breyttri íbúasamsetningu? Já. Heyriði í mér, þarf ég að nota þetta? Já. Sko, mesta áskorunin sem að ég finn og sé, þakka það fyrir, ég held að þetta sé, er við erum landfræðilega stórt svæði og en erum ekkert svo rosalega mörg. Við erum samt búin að fjölga, við erum komin upp í tæplega 750 og þar af eru tæplega 47% erlendir íbúar. Og við erum ekkert rosalega mörg sem búum kannski inn á Klaustri, þar sem er kjarnin okkar, og það er alveg 40 kílómetrar í sitthvora áttina frá okkur. Og klóra mig hérna, og ég er búin að skrifa punta, sko. Já, og hvað heitir þetta? Að keyra, það er ekkert allir með bíla, og ef að ég horfi á viðburði inn á Klaustri og þeir sem eru að koma, þá er þetta fólki sem býr inn á Klaustri og er í göngu fjarlægð, ekki þeir sem þurfa að koma langt frá og eru kannski ekki með afnot einmitt af bílum. Sem dæmi, 2018 þá ákvað ég að prófa að vinna þessu á hótelinu á Klaustri og eitthvað svona, hæ, Unnur, hvað heitir þú og hvað ertu búin að búa einna lengi? Já, ég er búin að vera svona í 24 ár, kemur frá Pólandi. Ég hef aldrei séð manneskjuna og hann ekki mig, eða hún, og þau byggu kannski næstu götu við mig. Þannig að mesta áskorun er kannski hvernig get ég nálgast þetta fólk, af því að þetta er líka fólk kemur og fer, er í stuttan tíma, og þótt ég hef farið á hótelinni í fyrra að reyna að nálgast fólki sem er að vinna núna og tala við það og kynna mig. Þetta er kannski bara ótrúlega lítill hópur sem er þarna núna. Þannig að já, og það er engin staður á Klaustri þar sem við getum, eins og kom fram hjá henni, Láru, það er engin staður þar sem við getum sest niður og hist. Það er engin bar nema hótelbarnir og þá er fólki á sínum hótelum, staffið hittist sjálft, býr á vinnustæðinu sínum ykkur staðar. Þannig að þetta er alveg, og ég hef alveg haldið viðburð eins og reyndi við Easy Íslenska, bara við myndum Íslendingar hittast og erlendir að hittast og tala eins og hún Harpa okkar í Víkgerði og þeir sem komu mitt voru þeir sem gátu gengið, ekki þeir sem þurftu að keyra. Þannig að já, þetta er svona mesta áskorun, það er fjarlægðin, myndi ég segja. Ok, nú mátt þú tala. Já, það er að spyrja þig. Þú bendir á það í umfjöllun rannsóknarinnar helvítis fokking útlendingar að þér hafi þótt athyglisvert hversu margir viðmælenda þinna hafi talað að vera undir það búnir að þurfa að þola fordóma og hatursglæpi. Getur þú sagt mér eitthvað meira það? Á ég ekki nota þetta bara. Já, ég sem sagt búin að vera að sinna rannsóknum á sviði hatursglæpa frá 2018 og tekið bæði viðtöl við fjöldamanns og svo hef ég í samstarfi við nema sem að ég réði í nýsköpunarverkefni fyrir nokkur árum og síðan pólskur nemi. Við lögðum fyrir spurningalistakönnun fyrir Pólverja búsetta hérlendis varðandi upplifun þeirra á fordómum og 1000 Pólverjar svöruðu þessari spurningalistakönnun sem var á pólsku og 60% þeirra höfðu til dæmis upplifað hatursorðræðu í sinn garð. Þegar við tölum hatursofbeldi eða fordóma eða hatursglæpi og fordóma þá kannski er þetta kannski teygjanlegt hugtak að vissu leyti. Það er búið að tala það hér í dag, fólk upplifir mismunun og mismunun er hluti af því að upplifa fordóma og haturs
og mismunur getur verið við hatursglæpur líka, því hatursglæpur getur verið hvaða brot sem á almennum hegningarlögum og inn í því hatursorðræða og inn í því ákveðin tegund af mismununar. Þannig að fólk virðist skynja það í umhverfinu að það einhvers konar mismunun í gangi og þá fer fólk að einhvern veginn að lesa í aðstæður og upplifa fordóma. Hatursglæpir í eðli sínu skilaboðaglæpir, þó að sé ráðist á einn í orði eða verki, þá glæpnum ætlað að vera skilaboð inn í allan þann hóp, þannig að þó að sé ráðist á einn kallmann að því að hann hommi, að þá þetta skilaboð til allra homma að þið ættið að passa ykkur, þið getið orðið næstir og svo framvegis. Og það sem tók mikið eftir í mínum rannsóknum það að þegar fólk upplifir það að það eru fordómar þeirra garð, hvað sem að það byggt á raunverulegum aðstæðum eða þá fólk að gefa sér þetta sé ályktanir, að þá koma í gegn svona ákveðin varnar viðbrögð og það aukið óöryggi og fyrir að fyrsta þá gríðarlega erfitt að vera innflytjandi. Ég hef sjálf verið innflytjandi í 4 ólíkum löndum og ég veit að það mjög kvíðvænlegt að vera innflytjandi. Þú þarft að læra allt upp á nýtt, þú skilur ekki neitt, kannt ekki á neitt og þegar ofan á kannski svona kvíða og stress kemur líka áhyggjur af því að þú tilheyrir ekki það sem fólk með fordóma gagnvart þá eykst þessi kvíði og það getur orðið til þess að þú dregur frekar ályktanir þá til dæmis að það sé kannski meiri fordómar þinn garð heldur en kannski í raun og veru. En eitt af því kannski afleiðingunum þá þetta aukna óöryggi fólks og varnarleysi leiði til jaðarsetningar, meðal annars að fólk dregur sig tilbaka og loka sig af og tekur þar alveg ekki þátt í samfélaginu þó að margt sé í boði, þá fer það ekki af því það bara búið að einhvern veginn ákveða að það mun ekki ganga upp og verstu tilfellin sem ég sá í mínum rannsóknum var algjör félagsleg einangrun sjálfskipuð, þar sem fólk bara nánast fór ekki eins og út úr húsi. Þannig að þetta mjög alvarlegt. Takk fyrir, gaman að horfa á svona trúnó. Þá við komið í hádegismat og sjáumst eftir klukkan 1. Já.
La la. Já, þarna. Ég vil byrja allir að fá sér sæti. Já. Smala. Kæru farþegar, við lendum þessar skamma stund. Þetta eitthvað sem ég alltaf. Kæru farþegar, við lendum þessar skamma stund, bara að þið geta heyra þetta. Eða endurtaka þetta. Skjóta ekki bara ef þú heyri í mér þetta einu sinni. Ég með eitt skilaboð áður en við byrjum, það að móttaka Þingeyjarsveit klukkan 6 á Selhótel, sama stað sem við verum í hádegismat. Klukkan 6, móttaka. Ok. Þá, við byrjum aftur. Næsta á dagskránni Dr. Jón Grétar Sigurjónsson. Hann kennsluforseti Landbúnaðarháskóla Íslands og hann ætlar að taka erindi og Sigrún Sunna því miður var hún ekki með. Þá, gerðu svo vel, Jón. Selveriði, ég ætla að fara aðeins hérna bara yfir fyrirkomulagið sem við höfum verið með á kennslu í þverfræðilegri samvinnu í heilbrigðisþjónustu og hvernig það tengist sjálfbærri þjónustu í heilbrigðisþjónustu almennt. Og við kannski komum svo eitthvað aðeins inn á hvernig við myndum vilja stækka og auka heilbrigðisþjónustu á landsbyggðinni, hvað við sjáum það. Við höfum séð að þegar það eru svona flóknari heilsufarsvandamál sem við erum farin að sjá, að þá erum við farin að sjá aukna þörf fyrir þverfræðilega samvinnu. Það ekki nóg að fara bara og tala við læknin eða hjúkrunarfræðinginn, að það oft fleiri heilbrigðisstarfsfólk sem þarf að koma að þessu og þá náttúrulega mikilvægt að við séum með nóg af starfsfólki. Og eitt af því sem við höfum séð að það náttúrulega oft vandamál þegar að sérstaklega dreifðari byggðir ekki með aðgang að öllum þeim heilbrigðisstarfsfólki sem til dæmis á höfuðborgarsvæðinu. Og við höfum svolítið verið að adressa þetta með til dæmis fjölgun í læknisfræði og hjúkrunarfræði og núna nýlega með nokkrum aukaplássum í sjúkraþjálfun. En það sem okkur virðist vanta ennþá náttúrulega til dæmis næringafræðingar og aðrir slíkar stéttir. En það svo sem grunnurinn að því að geta verið með gott þverfræðilegt teymi, það að þverfræðilegt teymi getur talað saman og það verið stundum vanta. En það sem við höfum verið að sjá að þegar við erum þetta mikilvægt í kennslunni fyrir framtíðar fólki í heilbrigðisþjónustu að það að geta lært að tala saman svona þverfaglega. Og það áhugavert að við skoðum muninn á Íslandi og öðrum löndum þegar við tölum þverfaglega samvinnu þá sérstaklega í heilbrigðisvísindunum að ofta sjáum við að þverfagleg samvinna erlendis skilgreind sem eitthvað eins og samtal milli hjúkrunarfræðinga og lækna. Á meðan hérna erum við að kenna alltaf 10 mismunandi starfsstéttum að tala saman og þá náttúrulega eykst flækjustigið í rauninni með hverju fagstéttinni sem við bætum inn í hópinn og það skemmtilegt challenge þegar við erum að kenna þetta. Alveg sagt það. En akkur ekki bara ekki nóg að hafa bara lækna út allt? Það ekki bara nóg? Það ekki alveg svoleiðis. Við sjáum það
þegar við erum með effektífa teymisvinnu þá lækkum við endurinnlagningartíðni. Legutími verður styttri og gæðin yfir höfuð aukast og sjúklingar segja að þeim finnist betur sig hugsa þegar þeir geta að tala við fleiri, þegar þeir vita það að það er hægt að tala við fleiri en bara einn lækni eða eitthvað slíkt. Og þegar að við erum með þjálfuð teymi sem eru þjálfuð í þverfræðilegri samvinnu og þá verður upplýsingatíminn og greiningatíminn miklu hraðari. Það er hægt að spara alltaf 25% af tíma sem fer í óeffektív samtöl ef við bara þjálfum fólk í því að tala saman á þverfræðilegan hátt. Við sjáum líka að starfsánægja fer upp þegar við erum með þverfræðileg teymi og þetta hefur verið svolítið mikið talað undanfarið að það er flótti úr heilbrigðisstarfsstéttum vegna álags og lítilla starfsánægju, en þetta er þó kannski ein leiðin til þess að auka það og við höfum ekki skoðað það sérstaklega en ég held að álagið á landsbyggðinni sé mjög mikið. Það er öðru vísi en það er í höfuðborginni, þar sem við erum með neyðarmóttökuna, en þú ert með fólk sem eru oft einyrkjar, standa einir í litlum byggðum og í dreifðum byggðum og það álag er allt öðru vísi og þannig að ef það hefur aðgang að einhvers konar þverfræðilegu teymi til þess að styrkja sig þá held ég það sé bara náttúrulega mun betra. Og það sem við höfum verið að reyna að gera er þá að auka sjálfstraust hjá því fólki sem er að læra heilbrigðisvísindin og fer út í dreifðar byggðir og það getur þá auðveldar aðlaga sig og tala við fólk úr öðrum stéttum. Og það náttúrulega þegar þetta byrjaði fyrir þó nokkrum árum síðan, það var áður en ég kom, þá var mjög lítill skilningur á því af hverju þyrfti yfir höfuð að vera að kenna fólki að tala saman svona. Það var nú bara nokkuð augljóst að læknarnir ættu nú bara að ráða þessu og hjúkrarnir ættu nú bara að gera eins og verið sagt. Og svo var kannski stundum einhver sendur til sjúkraþjálfari ef hann var með þarna á tognaður. En sem betur fyrir þetta nú að breytast og þetta er ekki lengur attitúti sem maður sér. En það segir samt að það er mjög mikilvægt að læra að tala saman og þetta er hægara sagt en gert að brjóta niður svona ákveðna múra í þjónustunni og bara attitútin innan stofnana. Við sjáum líka að nýsköpun hún eykst þegar við erum með þverfræðileg teymi og það náttúrulega segir sig sjálft. Það eru bara það að tala við stéttir sem þú kannski ekki vanur að tala við venjulega hlýtur að gefa þér nýjar hugmyndir og það er eitt af því sem er mikilvægast að læra í svona teymi er það að ég geti haft rangt fyrir mér eða ég geti ekki hafa hugsað út í þetta og þetta er stundum eitthvað sem er svolítið erfitt fyrir suma að hugsa en við höfum líka séð þetta lækkar ferðakostnað til dæmis og við sáum á dreifbýlisverkefninu í Heilbrigðisstofnun Norðurlands að þá var aukning í fjarskoðun og þá lækkaði ferðakostnaðinn. Við þekkjum væntanlega öll einhvern sem þurfti að ferðast langar leið til Reykjavíkur til þess að fara í einhverja skoðun og síðan er bara, nei því miður það er ekkert laust í dag, hvort aftur á morgun. Það er hægara sagt en gert að taka flugvél og fara allavega kannski á Vopnafjörð. Þú skreppur ekkert bara á Landspítalann sko. En með fjarskoðunum að þá erum við að minnka þetta vonandi. Og þetta náttúrulega hvetur til þessar notkunar á nýri tækni, bæði fjarfundartækni en svo er náttúrulega það er til í svona dreifðari byggðum sem við hefum ekki gert mikið af þessu hér en það er fjarskurðlækningar til dæmis og það er eitthvað sem við mættum fara að skoða meira, það er að sjá hvernig við getum nýtt tæknina til þess að auka gæði þjónustu út á landi. En bara svona smá dæmi úr hvernig við gerum þetta, höfum verið að gera þetta. Ég var kennslustjóri í heilbrigðisvísindasviði og þess vegna er ég að tala um þetta. Við erum ekki að kenna þetta í Landbúnaðarháskólanum, ekki ennþá. En það getur vel verið að við förum í einhverju svona kennslu í dýralækningum, þannig að við bara stay tuned. En við erum svona með 10 heilbrigðisgreinar og það er eins og ég segi, þegar við Sigurjónsson hefur verið að kynna þetta erlendis og þá heldur bara sér maður sem fólk taka andköf þegar við erum að kenna sko þverfræðilega samvinnu hjá 10 mismunandi stéttum og
90% af nemendunum telja að reynslan úr þessum námskeiðum auki færnina hjá þeim og sem þau skilji betur hlutverk hinna og við teljum að aðlögunarhæfni starfsfólksins aukist með þessu. Þannig að þarna þurfa nemendur að tala saman. Þeir eru rauninni neyddir til þess að tala saman og eitt fyrsta verkefni sem við fá hjá okkur til dæmis að finna sér tíma til þess að tala saman. Við segjum ekki hvenær þau að hittast. Að því oft eins og við kannski vitum þegar við erum í svona fjarvinnu og svona, þá er fyrsta og stærsta áskoran oft að finna út hvenær allir eru með tíma til þess að setjast niður fyrir saman tölvun og tala saman. Og ég get alveg sagt ykkur það að kennslu matið var ekkert sérlega fallegt, svona fyrst við settum þetta inn. Ég segja okkur hvenær við að hittast. Nei, þannig virkar það ekki í alvörunni, þannig að þið þurfum nú að finna út úr þessu. En það var þá að þegar við útskýrðum af hverju vorum að gera þetta, þá náttúrulega gekk þetta aðeins betur. Nemendur virðast almennt vera nokkuð glöð með þetta. Þetta er nokkuð bara svona umsagnir og svona gagnrýni sem við höfum fengið. Fjölbreytt efnistök og áhugavert að við erum þarna með viðtöl við notendur þjónustunnar, bæði fólk sem er af erlendum uppruna og fólk af erlendum uppruna sem vinnur í heilbrigðiskerfinu og það er áhugavert að því að fyrirlesturinn sem vorum að hlusta hérna áðan að það er mikið af ónýttum mannauð hjá fólki af erlendum uppruna á Íslandi og þetta er eitthvað sem við verðum að fara að nýta okkur meira. Og ég held að þetta sé eitt af þessi svona þegar tölum hindranir sem við kannski sjáum í meiri samvinnu, það er að við erum með náttúrulega faglegu valdaskiptingunni sem hintaði að áðan. Í gamla daga þá var það þannig að læknirinn réð og síðan voru allir hinir undir. Það er ekki þannig lengur og læknar eru ekki þannig lengur. Ég hef nú alveg sagt það eftir að hafa unnið með þeim í svolítinn tíma. Þetta er svolítið, stundum reyndar eru svona bara til þess að pirra mann svona þegar við skaman að pota og svona í nösunum á þeim. En þetta er náttúrulega ekki svona lengur. Þeir gera sér grein fyrir því að stéttin þurfa að vinna saman. Við þurfum aukinn tækniþjálfun náttúrulega, það er stefnumótun og við þurfum að hafa meira samtal við notendur þjónustunnar. Hvað er það sem að fólk vill? Hversu langt vill að fara í svona tæknilegum málum? Og ég held að við þurfum að til þess að geta verið í effektífu þverfaglegu teymi þá þarf þetta að hafa meira fólk í kringu þess sem þýðir það að við þurfum væntanlega að efla heilsugæslu og heilbrigðisþjónustu á landsbyggðinni, bara endurvekja gömlu fjórðungssjúkrahúsin og gera þau sterk frekar en að hafa eitt sjúkrahús undir Eldfjalli í Reykjavík. Það var kannski ekkert sérlega sniðugt. Kannski að dreifa þjónustunni eitthvað. En allavega það sem við svona segjum þverfræðileg samvinna, lækka kostnað, bætir árangur, tryggir sjálfbærni og ég held að þetta með því að ef við stefnum að þverfræðilegum teymum almennt, þá þýðir það felur það sjálfkrafa í sér, það þarf að stækka og efla þjónustuna út á landi líka. Þannig að þetta er svona svona hliðar afurð, eins og þetta. Ég skal gefa kannski nokkrar sekundur ef einhver langar að setja inn spurning á Slido. Bara horfa. Ok, frábært, takk fyrir. Þá næst er þetta Dr. Vífill Karlsson. Hann er prófessor og forstöðumaður rannsóknasetturs í byggða- og sveitastjórnarmálum við Háskólann á Bifröst og prófessor við Háskólann á Akureyri og fagstjóri og ráðgjafi hjá samtökum sveitarfélaga á Vesturlandi. Vífill, gerðu svo vel. Já, góðan dag. Ég ætla að segja ykkur örlítið frá líðan innflytjenda og ánægja þeirra með búsetu og brjóta þetta pínlítið upp eftir landslutum. Ég reynda að skipti landinu upp í höfuðborgarsvæði og síðan þéttbýlisstaði af mismunandi stærð og svo dreifbýlið.
markmiðið hér að kanna líðan og velferð innflytjenda með tilliti til hvar þeir búa og starfa og bera saman við Íslendinga en munur á þessu einnig mun á þessu í kreppu ástandi og á þensluskeiði. Við eigum sem sagt ágætis gögn frá 2020 úr COVID-kreppunni og síðan núna 2023 og tilefni var og hefur verið þessi mikla fjölgun sem að farið hefur þegar nokkuð vel yfir hér fyrir í dag, undanfarin ár og síðan hafa komið vísbendingar fram að brotið sé á starfsfólki af erlendum uppruna. Þá skortur á upplýsingum og líðan þeirra svona vítt og breitt landið. Og einnig staða í tengslu við kreppur eða hagsveiflu lítið skoðuð hér á landi. Erlendar rannsóknir benda til þess að innflytjendur séu almennt í viðkvæmari stöðu heldur en heimamenn og það meðal annars vegna þess hversu stór hluti þeirra tilheyrir svokölluðu secondary labor market, við getum kallað afgangsvinnuafl eða varavinnuafl. Við erum beinlínis að kalla fólk og ráða fólk að utan til þess að koma inn í verkefni sem eru bráðabirgðaverkefni eins og Kárahnjúkar gott. Kannski mjög ýkt dæmi kannski öllu heldur. Þannig að leið og kreppir þá þetta fólk hvað til þess að snúa sér einhverju öðru. Og þetta virðist vera svolítið svona mynstrið mjög víða allan heim. Og ætti því ekki að vera neitt ósvipa hér ef allt sambarilegt. Já, ég ætla að sleppa þessari. Það verður svona svolítið sleppa og hend og sleppa því að ég þurfti að senda þetta viku fyrir inn þetta erindi og svo fer ég að líta á þetta og ég bara nei, þetta gengur ekki. Ég var að ljóma út úr þessu. En ok, ég held á hana. Ég vonaði skilji samt hvað ég að reyna að fara. Ég spyr sem sagt líðan innflytjenda og ánægja þeirra með búsetu sína hérlendis að einhverju leyti háð því hvar þeir búa og svo stöðu þeirra á vinnumarkaði og munur á milli kreppu árs og þenslu árs. Ég að vinna með íbúakannunargögn sem mörg ykkar þekkja hér og það eru árin 2020 og 2023. Ég reyndar tegi mig líka aftur í 17 og 16 kannanirnar sem voru líka í svona nokkurn veginn á landsvísu. Þannig við erum með næst í 30.000 svör þar af fólk af erlendu bergi sem meldaði sig inn í könnunina eitthvað nær 2000 og virksvör oft vel yfir 1000. Þannig þetta ágætis pakki til að byggja á. Já, fyrsta niðurstaða. Almennt eru innflytjendur óánægðir með búsetu sína og það marktækt og voru það sem 2020. Það meira þess að versnar á milli 20 og 23 og verður bæði verra, það að segja munurinn á milli innfæddra og innflytjenda meiri, innflytjendum í óhag og miklu marktækari niðurstaða. Vísu voru þeir eitthvað færri sem svöruðu 2023 en það marktæknin samt miklu hærri. En innflytjendur á Akureyri og í millistóri bæjum eru ánægðari en aðrir innflytjendur. Það að segja 2020. Sá munur var hins vegar horfinn 2023. Þannig að einhverju leyti héldu kannski þessi samfélög betur utan á þegar í harðbakkan sló í kreppu árinu 2020 en gæti ímyndað sig það hafi verið eitthvað svoleiðis. Síðan voru innflytjendur í sjávarútvegi miklu óánægðari heldur en aðrir innflytjendur með búsetu sína. Þetta hafði hins vegar snúist við árið 2023. Þeir voru ánægðari. Ég fékk reyndar upprýkingu af einu forsvarsmanni stórs útgerðarfyrirtækis. Hann hafði miklar áhyggjur af þessari niðurstöðu sem ég birti 2020, þannig að kannski
og fór hann að vinna í málinu, hann allavega sagðist alltaf að gera það og kannski hefur það skilað sér áfram, ég veit það ekki. Hins vegar hefur staða og ánægja innflytjanda með búsetu sína sem starfa í landbúnaði alltaf verið meiri en annarra innflytjanda. Það svolítið áhugavert. Ég veit ekki hvort eru hestastelpurnar svo kölluðu, það eru alltaf svo ægilega ánægðar með íslensku hestana og alla þá sem starfa í hestarækt, en þetta mætti dýpka og skoða betur. Þeim líður vel í sveitinni. Sérfræðingar, ef við skoðum starfsgreina, þá voru sérfræðingar á Erlendubergi og skrifstofufólk og þeir sem að vinna þjónustustörf ánægðari með búsetur sína en aðrir í öðrum starfsgreinum. Laun stuðluðu að aukinni ánægði með búsetu en ekki árið 2023. Gerðu það semst á kreppuárinu en það var ekki marktæk fylgni árið 2023. Gagnvart innflytjendum. Já, ég ætla að sleppa þessu, þetta svona tækni nörda eitthvað. Við förum yfir það. Ef við skoðum svörin við það sem að þátttakendur voru beðnir að meta hamingju sína á skalanum 1-10, að þá var þetta kannski tilefni af þessu erindi að þarna voru innflytjendur svo miklu verstaddir heldur en aðrir þáttakendur í könnuninni. Bæði var munurinn, hann var stuðlinn var helmingilegri, ef við getum notað prósentustig, þá 50%. Hamingja innflytjenda var 50% af því sem var hjá innfæddum. Þið sjáu stuðlinn 0,49 bendir til þess. Hann hafði að vísu lagast á milli ára, þetta var 2020, en þetta ekki marktæk breyting. Hann fyrir 0,49, 0,53, þetta samt 50 helmingur. Þetta eiginlega fráviki frá einum sem þetta telur. Og T-gildi upp á 6, sem mjög marktækt, þetta mjög sjaldgæft að sjá svona stór T-gildi. Það bara allir mjög sammála þetta. Þeir innflytjendur sem svara, þeir eru bara mjög sammála þessa afstöðu. Innflytjendur í litlu bæjunum voru hamingjusamari árið 2020, en 2023 komu þeir aftur best út, litlu bæjirnir, en líka stóru bæjirnir. Aðrir, þannig það voru svona eiginlega bestu samfélögin fyrir þá. Innflytjendur í sjávarútvegi óhamingjusamari en aðrir innflytjendur 2020 hafði lagast mikið 2023, en landbúnaður kom best út að þessu leyti. Alltaf landbúnaður. Gott að segja það hér, í þessu héraði. 2023 komu sérfræðingar og skrifstofufólk og stjórnendur best út að þessu leyti. Hærri laun, meiri hamingja 2023 en minna vægi að þessu leyti árið 2020. Þannig að þetta var ekki samskona fylgni og ánægði með búsetu, þannig að endurspeglar ekki það sama. Vona tímavörðurinn sé að fylgjast með. En við vorum að skoða fleira, þetta svona viðbótar upplýsingar, þið sjáu þarna efst ég búin að 10. stuðlana, hvernig við komum út 2020-2023, gagnvart ánægði með búsetu sína og síðan eigin mat og hamingju og breytingin á milli. En síðan var spurt út í ýmislegt fleira, það var spurt ánægði með laun, ánægði með atvinnuöryggi, atvinnuúrval, möguleika til að fara að stað með einn atvinnurekstur og síðan voru menn beðnir að gefa upp tekjur og þið sjáu breytinguna þarna. Og sterkasta breytingin til bagnaðar og á ekki að koma óvart 0,36 fyrir atvinnuúrval, en hún snar hækkar á milli 2023 og 2020 og svo atvinnuöryggi líka. Og það ætti ekki að koma óvart, þannig að þetta svona í samræmi við okkar upplifun á þessu. Já, ef ég fæ að segja eitt orðið viðbútt, þá var sem sagt prófið við svokallað hvort að borgarhagræði svokallað væri að skila sér í launum og ýmsum aðstæðum á vinnumarkaði. Borgarhagræði gengur aðalega út á það að í borgum þá skapast hagræði af návist við önnur fyrirtæki og fjölbreytni í atvinnulífinu.
Og það almennt segja kenningar að það ætti að skila sér í launum og ánægju, starfsánægju þegar til lengri tími litið til launþega. Og við mældum þetta fyrir heimamenn og það kom alveg mjög sterkt fram en alls ekki til innflytjanda. Það var engin fylgni þar á milli og það er kannski þá vísbending fyrir því akkur þeim líður ekkert betur í borginni, já eiginlega síður heldur en í miklu smærri samfélögum út á landi. En þetta þarfnast frekari skoðunar. Takk fyrir. Takk fyrir, Víður. Það spurning. Hvað skilgreining á stórum bæjum og millistórum bæjum? Það er að segja, er það fjöldi íbúa eða eitthvað annað? Já, það er fjöldi íbúa. Ég man ekki alveg hvar mörkin lágu nákvæmlega, en þau má finna í grein sem ég skrifaði og fékk birt í hvar fékk ég þetta birt? Íslenska þjóðfélagi sennilega, einmitt þetta efni. Takk svona nokkra sekundur fyrir fleiri spurningar. Já, það er eitt að koma, já. Er einhver fylgi á kynjum innflytjandi og hamingju? Er innflyttu karlar eða konur hamingjur samari? Já, ég verða að hryggja Gretu Bergrúnu með því að ég á þetta alveg eftir. Ég var einmitt að hugsa þetta í morgun, þetta er næsta verkefni. En líka að skoða munin að þessu leyti á milli karla og kvenna, sem sagt hvort að borgarhagræði sé að skila sér jafnvel til kvenna, innfæddra kvenna líka eins og innfæddra karla. Sko. Þannig að það þarf að taka þessar tvær víddir til viðbótar. Ég get ekki svarað þessu því miður öðruvísi. Takk. Já, við vitum það er svona þröngt, Vífill, þú verðst búin að, já, ok. Mikið auka upplýsingar þar. Það bara ekki alltaf tími til að svara spurningar, en endilega bara setja spurningar í kerfinu vegna við getum bara geima þetta og senda þetta áfram til fyrirlesarar. Takk fyrir. Ok, næsta dagskráni Magnfríður Birnu Júlíusdóttir, lektor í landfræði og Íris Hrund Halldórsdóttir, doktorsnemi í landfræði við HÍ. Finna músina og ekki horfa, já. Ég set tíman af stað. Þetta áskorun fyrir kennara að tala í 10 mínútur og segja margt gáfulegt 10 mínútur. En já, ég heiti Íris Hrund og reyndar, ég doktorsnemi í Háskóla Íslands í landfræði en reyndar öðru tengt. En ég og Magnfríður höfum verið að vinna saman að verkefni tengt erlendu starfsfólki í ferðaþjónustu. Hvernig þetta? Já, við sem sagt þetta erindi byggir eiginlega á svona tvennu þáttum hérna í dag. Við unnum rannsókn 2018 og 2019 erlend starfsfólk í ferðaþjónustu þar sem við tókum viðtöl við starfsfólk verkalýðsfélaga, 8 verkalýðsfélaga hérna út allt land og tókum líka viðtöl við erlend starfsfólk og gáum út meðal annars þess að fallega skýrslu sem má sjá á vef rannsóknarmiðstöðvar ferðamála. Og svo núna bara korter í fund þá fengum við nýjar tölur til þess að var ég búin að segja, við fengum líka sérvísli frá Hagstofunni 2018 og 2019 erlend starfsfólk og starfsfólk sem vinnur í ferðaþjónustu, tölur sem eru annars ekki aðgengilegar því miður. Þar fáum við upplýsingar landfræðilega dreifingu, aldur, kyn og í hvaða greinum ferðaþjónustunar fólk að vinna. Og núna aftur, korter í fund, þá fengum við loksins uppfæra tölur sem við erum bara rétt að byrja að kíkja og erum að henda fram fyrir ykkur. Bara svona gaman að sjá. Og erum að setja þetta í samhengi náttúrulega við fundin og við fyrri gögn. Hérna sjáum við þessa þróun á
erlenda starfandi í ferðarþjónustu. Þetta frá 2019 til 2024 og bláu súlunar eru þeir sem íslensk ríkisfang og appelsínugula þá þeir sem er erlend ríkisfang. Við sjáum þetta svo kannski augljóst hérna það er skýrt hversu mikilvægur þessi hópur orðinn sem erlend starfsfólk í ferðarþjónustunni. Og sérstaklega hlutfall erlendra starfsmanna hefur verið að aukast í gegnum árin. En það sem að gerast núna eftir COVID kannski að við sjáum núna að Íslendingum að fækka og þá hlutfall erlenda að aukast og í dag 2024 42% af þeim sem starfa í ferðarþjónustu. Voru þarna 2019 33%. Þessi mynd sýnir okkur tvennt, skemmtilegt. Þessi mynd kannski líka dýr, en ég reyndi líka að horfa sjónvarpi þannig að ég tók gera tvennt í einu. En þannig að hún sýnir tvennt, það það að stærðin á, nú þarf ég að nota hendunar, stærðin á kökunni, hún sýnir hlutfallslega hvað eru margir í ferðarþjónustu sem vinna á þessum landshluta. Þannig að sjáum. Það eru flestir sem starfa í ferðarþjónustu í Íslandi eru auðvitað á höfuðborgarsvæðinu. Það segir sér bara sjálft. Hvað heldur þið? Ég er búin að skrifa töluna. 57%. Og sjá hérna á Vestfjörðum. Það 1% af þeim sem starfa í ferðarþjónustu eru á Vestfjörðum. Og svo sjáum við líka í kökurautunum það bara þessi hlutfallslega skipting, erlend ríkisfang og íslenskt. Og við sjáum þar að að hæsta hlutfallið þetta á Suðurlandi, það alveg 58% af erlendu starfsfólki, 58% af þeim sem vinna í ferðarþjónustu á Suðurlandi eru erlend starfsfólk. Og minnst með erlenda ríkisborgarétt. Lægst á höfuðborgarsvæðinu, 37% þeirra sem vinna í ferðarþjónustu á höfuðborgarsvæðinu með erlendan ríkisborgarétt og 31% á Norðurlandi vestra. Áhugavert. Var það eitthvað annað? Nei. Þetta nú bara svona kynjahlutfalli, áhugavert að sjá. Þess að kynjahlutfalli nokkuð jafnt. Almennt. Hæsta hlutfall karl á Suðurnesjum, 57%. Ég held að það sé bara tengt náttúrulega bílalegunum og þjónustu við flugfélögin. Hæsta hlutfall kvenna á Austurlandi. Það einhver annar að útskýra það. Það Austfirðingarnir hérna. Þetta áhugavert. Hvað segir þið? Skoðum þetta bara? Já, treysta þig, Lilja. Heyrðu, já, hérna aldursskiptingin. Og það náttúrulega, við bara séð held í flestum svona aldurspíramídum í dag að þarna fólk svona framtíðin. Hérna við það líka í ferðarþjónustu og flestir flest ungt fólk, aldurinn 20 til 30. Og 9 ára sem vinna í ferðarþjónustu og ef maður horfir svona í gegnum tíðina þá helsta breytingin svo að það bara hefur aðeins svona hlutur þeirra í 30 til 39 ára hefur stækkað. Svona jafnari hlutur þeirra sem eru 20 til 29 og 30 til 39 ára. Og búið. Ég er farin. Jæja, komið sæl, nú tek ég við og þar sem að ég var að gera úr þessum þá 9 tölum. Við varum svolítið spenntar að sjá hefur eitthvað breyst síðan 2019, síðan í COVID, sem sagt hverjir eru að koma í störfin. Og ég tók þá, já, ég valdi að taka þá sem sagt ríkisfang þar sem voru 200 eða fleiri sem starfa í ferðarþjónustu á Íslandi, erlendir ríkisborgarar og það frá 17 löndum hérna 2024. Og þetta eru 82% af erlendu ríkisborgurum sem starfa hér á landi. Þeir eru frá þessum löndum og eins og þið vitið að þá eru hérna Pólverjar, sá hópur innflytjenda sem stærstur hérna og búin að vinna lengst og allt land, byrjuðu þetta í fiskinum og svo dreifst í önnur störf. En já, og þar sem að ég hafði áhuga að sjá, sko, hefur orðið fækkun eða fjölgun og það fjölgun frá öllum þessum löndum frá 2019 nema Litáen og veit ekki skýringun á því, það hefur fækkað frá Litáen. En síðan eru þarna 2 nýir hópar
og það eru þessi stóru hópar flóttamanna sem að Íslenska ríkið ákvaða að taka á móti og veitti þeim leyfi til þess að vinna. Þannig að það er fólki frá Venezuela og fólki frá Úkraínu. Þannig að það eru svona nýjir hópar sem voru ekki 2019 og því athugið það þegar við tölum ferðaþjónustu, við erum að tala allt fólk sem starfar í veitingahúsum og kaffihúsum og hótelum og öllu mögulegu, keyra túrista og svo framvegis. Og það sem að mér finnst athyglisvert er að sjá líka að það er ansi mikil aukning frá það sem myndi kalla Miðjarðarhafslöndin eða Suður-Evrópu og það er og mest þá frá Grikklandi 250% aukning, þannig að Grikkirnir það er að fjölga og það er auðvitað held ég að miklum má rekja til bara lélegs efnahagsástands í því landi. Við verðum að skoða ástandi í löndunum sem við komum frá, en síðan, og það er atvinnuleysi búið að vera mikið hjá ungu fólki á Spáni og svo framvegis, og síðan eru þetta hvað ætlaði ég nú að segja, já, það er, já, en það er allavega aukning frá Suður-Evrópu mikil. Og ég held ég hafi ekkert meira að segja þetta í bili, en jú, það er fólk frá 79 löndum eða þjóðernum. Og síðan erum við að velta fyrir okkur hvernig má halda betur í starfsfólki sem vill setja staða, því að í könnunin okkar 2018 og 2019 og þeir sem við tölum við, það voru þó nokkuð margir sem maður gátu hugsa sér að búa áfram á Íslandi og við tölum að þetta væri þá bara auður fyrir byggðir landsins og stóra áskorun eins og þið þekkið væntanlega, það eru húsnæðismálin og skortur á leiguhúsnæði á viðráðanlegu verði og þessi hópur er mjög háður því að búa í húsnæði á vegum atvinnurekenda og líka þeir sem eru með ferðaþjónustu út á landið, þeir einhvern veginn verða að sjá fyrir húsnæði, það er ekki neitt í boði. Þannig og síðan er já, það er skortur á leiguhúsnæði, bæði í Reykjavík það er á dýrt og svo vantar en mér finnst mjög áhugavert að þessi nýja könnun sem að Húsnæðis- og mannvirkjastofnun var að birta núna í byrjun október og þetta var gert á meðal 3 meðlima í 3 stórum stéttarfélögum, Eflingu, VR og Iðjueiningu á Akureyri. Við vitum ekki hvernig það skiptist á milli landsvæðina en allavega það sem að mjög áhugavert hér í þessu að það er bara helmingur aðspurðra aðflytjenda sem sögðust ætla að vera áfram á Íslandi og vilja vera áfram á Íslandi. Og síðan í okkar rannsókn það var þetta það vantaði meiri upplýsingar. Já, þeim fannst það, starfsfólkinu, frá opinberum aðilum og þá er ég að tala bæði ríki og sveitarfélög og það hefur auðvitað aukist mjög mikið fjöldi tungumála sem hægt er að fá upplýsingar eins og bara, íslenska, enska og pólska er orðið svona standard hjá mjög mörgum en það sem við vorum að tala hvernig á að fá fólkið til þess að fara inn á svæðin þar sem upplýsingarnar eru og bara ein hugmynd sem ég kasta hér að því að þessi ábyrgð á upplýsingagjöf til erlends starfsfólki í ferðaþjónustu hefur legið mjög mikið á verkalýðsfélögum af því að þau fara í vinnustaðaheimsóknir og þá er það spurning, geta sveitarfélögin kannski komið með eitthvað pínulítinn bækling eða blað og beðið verkalýðshreyfinguna, farið í samvinnu við verkalýðshreyfinguna að fara með þetta á vinnustaðina bara þetta er heimasíða hjá okkur ef þú þarft aðstoð og síðan er þetta með samfélagslega öryggisnet þetta er auðvitað misjandi eftir hópunum pólverjarnir hafa gott öryggisnet held ég en svo eru aðrir viðkvæmari hópar en það er þessi viðkvæma staða vegna þess að þau eru háð atvinnurekendum húsnæði og síðan er það einangrun og einhver tala að fólk hefur ekki bíla það hefur ekki bílana til að fara og einn af þeim sem við töluðum við á Suðurlandi hann sagði að það þarf útlendinga aðhvarf eins og kvennaathvarf. Það var bara að tala þegar fólki er bara hent út af atvinnurekanda og við heyrðum líka sögur nauðgunartilraunir og kynferðislega áreitni og bara það vantaði einhvern veginn
eitthvað stuðningsnet og það var alltaf bara hringt í verkalýðsfélögin ef eitthvað bátaði upp á með erlend starfsfólk. Og sem sagt, við segjum bara þetta tækifæri, sem sagt, fólk, allir vilja endurnýja fólkið í byggðunum, fá yngra fólki og þetta fólk, sem sagt, þetta ungt og menntað og atvinnusamt fólk og ég með tilvitnun Óla Halldórsson, tók viðtal við hann og afsakið stafsendingarvilluna hann í þekkingarneti Þingeyinga. En hann bara talaði þetta, þetta bara fólki á 30 aldri sem allir að keppast og þarna hópur og bara hvernig hægt að reyna að halda, hvert var þetta? Heyrðu, þetta skrítið, þarna kemur hann. Þannig að þetta loka og ég og Eyrún hjá Rannsóknarmiðstöð ferðamála að rannsaka kynferðislega áreitni í ferðaþjónustu, þess vegna hef ég þessa mynd Þannig að mér mjög umleikið líka, umhugað öryggi bæði kvenna og karla í sínum störfum. Takk. Spurning bara stutt spurning. Taka allir tölur bara tilliti til starfsfólk með samning eða sjálfboðaðilar innifalið í svona ferðamála? Allt launþegar, þeir sem að borga skatta. Já, þetta í raun og veru, gögn Hagstofunnar, þetta úr skattaskrám og það sem auðvitað þar að, segjum bara Íslenskur háskólanemi sem vinnur 2 helgar á veitingastað, hann telst jafn mikið eins og kannski erlendur starfsmaður sem að bara reka eitthvað lítið hótel allan ársins hring. Þannig að þetta segir ekkert hverjir vinna mest af vinnunni, þetta bara fjöldinn sem fær borga kaup sem að gefa upp til skatts. Það eru tölurnar. Takk fyrir. Já, takk. Þá næst verðum við að fara í Anna Trúnó. Þá ég vil bjóða Þorleifur K.R. Nilsson, verkefnastjóri Farsælsráðs Norðurlands Eystra og Ólöf Rún Pettersdóttir, fjölmenningarfulltrúi Norðurþings. Og á meðan þau eru komið upp þá ég verð spurt að minna ykkur aftur á að móttaka klukkan 6. Ég veit ekki, einhver bara langar að vita mjög mikið hvernig móttakanni þegar klukkan 6 hjá Shell Hotel. Ok, takk fyrir. Góðan daginn. Ólöf heiti ég og fjölmenningarfulltrúi Norðurþings. Já, góðan daginn. Þorleifur heiti ég og verkefnastjóri Farsældarráðs Norðurlands Eystra. Ég hugsað að byrja að spyrja Ólöfu á Trúnó. Þetta nú fyrsta sinn sem ég fer á Trúnó edrú. Trúið því. Heyriði, já, Ólöf, hvað felst í starfi fjölmenningarfulltrúa Norðurþings? Þetta mjög fjölbreytt starf og í rauninni svolítið tvíþætt. Annars vegar ég að sinna því sem að við kemur menningu og listum og kemur skipulagningu ýmissa viðburða sem sveitarfélagið stendur fyrir. Og hins vegar felst í starfinu utanumhald með málefnum innflytjenda og helstu verkefni snúa þá svolítið upplýsingagjöf og fjölmenningarfulltrúi til dæmis sendir reglulega út upplýsingabæklinga til þeirra sem eru nýfluttir í sveitarfélagið og leitast við að stuðla að tengslamyndun og það líka gert með samstarfi við aðila sem að vinna að málefnum þessa hóps. Þannig ég í rauninni tengiliður sveitarfélagsins við innflytjendur og nýja íbúa og fólk getur leitað til mín með alls konar spurningar og svo misjafnt hvort að ég get hjálpa beint eða þá leiðbendum áfram á rétta staði. Sem sagt ómissandi. Já, það er á rauk fyrir því. Nú þú verkefnastjóri Farsældar á Norðurlandi Eystra. Farsæld barna byggðamál? Já, takk fyrir þessa spurningu. Stuttasvarið já, farsæld barna byggðamál og til að gera langarsögu stutta þá erum við stödd hér í dag 8 verkefnastjórar eins og ég, verkefnastjórar Farsældarráða og erum hringinn í kringum landið að búa til svokölluð farsældarráð, okkar landshluta. 4 búið að stofna og 4 eru bara í starthólunum að byrja núna á næstu misserum.
Mér var stoltið áhugavert að heyra hérna fyrsta fyrirlesaran eftir mat sem kom úr heilbrigðiskerfinu og hugsið ykkur, það er verið að brjóta henni múra innan sko heilbrigðiskerfisins. En við erum líka að reyna að fara að brjóta múra á milli kerfana, milli sveitafélaga, milli þjónustu stofnana, ríkisins og svo framvegis, sem er verðugt verkefni. Örstuð kannski það, að svona menn ég hefur mikrofónin, að þegar ég kom til starfa núna fyrir árið síðan hérna hjá SSNE, Samtök sveitafélaga á Norðurlandi eystra, þá var mér það dálítið ljóst strax þá að velferðarmálin og farsældamálin hafa kannski ekki átt mikinn sess í þeirri kreðsu. En nú erum við komin hér 8 saman og leiðumst hönd í hönd og ætlum að breyta því. Það þarf að vera með líka. Takk fyrir. Var þetta ekki bara gott hjá okkur? Þá næst Belinda Karlsdóttir, verkefnisstjóri í málefnum innflytjenda hjá fjölmenningarsviði Vinnumálastofnunar. Góðan daginn. Já, ég heiti Belinda og er nýtekin við sem verkefnastjóri innflytjendamála hjá Vinnumálastofnun, bara fyrir svona kortir síðan. En ég veit ekki hvað ég er að gera hérna. En mér finnst þetta bara svo flott boð og ég hugsa, ok, þetta er bara smá þrýstingur til þess að svona fara að kynna sér verkefni sín og svona fara yfir hvað hefur verið gert hingað til. Bara ekki spyrja mig mjög erfiða spurninga í lokin. Þið lofum mig því. Og sjá. Okay. En ég er búin að vera undanfarin 2 ár reyndar í hjá Vinnumálastofnun í sama teymi en í samræmdri móttöku flóttafólks. Þannig að ég er svona bara að fara yfir inn í verkefni. Og ég ætlaði bara svona setja bara sem ákveðið tækifæri til þess að fara líka yfir bara eitthvað sem einu sinni var fjölmenningarsetur og verður svo hluti sameinast í Vinnumálastofnun í apríl 2023 og er núna fjölmenningardeild Vinnumálastofnunar undir í rauninni fjölmenningarsviði. Og á fjölmenningarsviði hjá Vinnumálastofnun eru sem sagt 3 deildir. Það er þjónusta við umsækjendur alþjóðlega vernd og þau sjá grunnþjónustu við einstaklingum meðan umsókn þeirra til meðferðar hjá Útlendingastofnun og þau eru með búsetuúrræði, sjá fyrsta þjónustuviðtal, læknisskoðun, sálfræðiþjónustu og fleira. Þar er líka svo atvinnu- og virknideild og þau eru fyrst og fremst að þjónusta fólk sem hefur fengið vernd. Og eru þá aðstoða við atvinnuleit, gerð ferilskrár, eru með einstaklingsráðgjöf og aðstoða fólk við að komast í íslenskukennslu og í samfélagsfræðslu og námskeið almennt. Og svo er fjölmenningadeild og það er deild þess ég tilheyri og þar erum við með ráðgjafateymi og flóttamannateymi. Ráðgjafateymi er í rauninni, þar er bara verið að svara spurningum almennt fyrir innflytjendur og þegar fólk flytur til landsins eða býr hér á landi og það er hægt að nálgast þau í gegnum með því að koma í afgreiðsluna eða senda tölvupóst, hringja, netspjall og fleira. Og þau tala alveg fjölmörg tungumál og svo bara eru þau rosa duglegir líka að nota language line eða fleira. Og ég hef svona aðeins verið að lesa stundum af og það er mjög áhugavert að ég tala ekki öll þessi tungumáli en það er rosa góð reynsla líka til þess að svona aðeins átt að sjá hvernig landi leggur. Þannig að og svo er teymi flóttamanna og það í rauninni, þar erum við þá fyrst og fremst að vinna í samræmdri flóttafólks að boða einstaklinga í upplýsing- og þarfagreiningaviðtöl sem hafa fengið veitta vernd og gera paranir sveitarfélög eða móttöku sveitarfélög í samræmdri móttöku flóttafólks og síðan í samskiptum við sveitarfélög sem eru að veita þjónustu til flóttamanna.
Verkefnastjóri innflytjendamála tilheyrir þeirri deild og svona helstu verkefni, já, svona kannski fræðsla, ráðgjöf, samráð, það svona kannski svona meðal annars það sem að verkefnastjórinn á að gera. Nú bara að fara yfir hvað ég að fara að gera næstunni. Þannig að en hluti af þessu starfi sem sagt að svona fyrir hönd Vinnumálastofnunar að vera með umsjón sem sagt og fylgja eftir framkvæmdaráætlun í málefnum innflytjenda, jafnréttisáætlun, byggðaáætlun og í rauninni að vera í samstarfi við sveitarfélögin og við fjölmenningarfulltrúa og varðandi móttökuáætlanir eða fjölmenningastefnur og samráð við ýmsa aðila sem koma að málefnum innflytjenda. Hluti af þessu líka mánaðarleg fræðsla, árleg skýrsla til ráðuneytis málefni innflytjenda og svo situr verkefnastjóri sem áheyrnarfulltrúi fyrir hönd Vinnumálastofnunar í innflytjendaráði. Þannig að þegar ég þáði boðið, þá byrjuðum við samtalið með aðeins á bara hvar við stæðum með þessa áætlun, aðgerð A7 í byggðaáætlun, nærþjónustu við innflytjendur. Þannig að ég fór nú aðeins að kynna með það. Og það sem byrjar í rauninni þá hjá Fjölmenningarsetri, og ég held ég hef nú gert vitleysu, þetta ekkert 22-24, þetta 2018-24 og 22-26, sem sagt, já. En allavega, það sem hefur verið gert og byrjar hjá Fjölmenningarsetri að það þróað og búið til námsefni, fjölbreytni nauðgar, samtali góða þjónustu í samfélagi margbreytileikans og síðan var þróað þjálfunar námskeið menningarnæmi og þetta var afhent símenntunar stöðum land allt sem hafa svo séð kennsluna almennt. Svo var gerð heimasíðan okkar sem var lengi vel mcc.is, ennþá í rauninni, en hefur líka fengið nafnið New in Iceland og hvorutveggja virkar. Þannig að og hún bara alltaf í vinnslu, við erum alltaf að reyna að uppfæra hana reglulega. Á henni svo, þessi heimasíða allt á ensku, íslensku og svo getur þú valið hvaða tungumál sem og þýtt yfir og þarna alveg hafsjór af upplýsingum. Fyrir bara íbúa, fagfólk, bara hvað sem og á heimasíðunni einmitt aðgengileg móttökuáætlun sem var þróuð hjá Fjölmenningarsetri fyrirmyndamóttökuáætlun fyrir íbúa af erlendum uppruna og þarna aðgengileg á vefnum og ég ætla ekki að vera að ýta á þetta skjal en þar finnið hana en hún gerð fyrir sveitarfélögin til þess að nýta sér til þess að vera með móttökuáætlun fyrir íbúa og svo veit ég að fyrrum forstöðumaður Fjölmenningarseturs sem þá var, hún hélt fjölda styttri fræðsluerinda meðal annars fyrir starfsfólk lögreglu, Háskólans, Landspítalans og húsnæðis og mannvirkjastofnun. Þetta var rétt áðan. Já, okay. Og það sem við náttúrulega erum ennþá með í gangi og höfum svolítið verið bara að þróa einmitt þessi mánaðarlegu fræðsluerindi þar sem í rauninni samstarf flóttamannadeildar og verkefnastjóra innflytjendamála. Þannig að það eru bara fræðsluefni sem tengjast málefnum innflytjenda og flóttafólks og þar erum við með mjög stóran póstlista og bjóðum bara sveitarfélögum, fjölmenningarfulltrúum, starfsfólki félagsþjónustu sem í samlendri móttöku og fleirum. Svo veit ég að hún Auður, forverinn minn í starfi, hefur verið í samvinnu við fjölmenningarfulltrúa á landsvísu hitt þau og boðið ráðgjöf ef að þörf hefur verið á. Ég veit að það hefur kannski ekki verið óskað oft eftir því en í einhver skipti.
Og svo höfum við verið náttúrulega hérna samkvæmt eins og jafnréttis áætlun samstarfsaðili og þá satt verkefnastjóri í stýrihóp varðandi jafnrétti í sveitarstjórnum. Það sem að ég skoðaði aðeins líka var í rauninni þá að ég hluti af þessu verkefni í byggðaáætlun A7 aðgerð var að mæla árangur og þar voru kannski einhverjar áskoranir og að því að samkvæmt áætluninni þá var markmiðið svolítið að gera tölulega hversu margar móttökuáætlanir hafa verið gerðar í sveitarfélögum og slíkt, hversu oft hefur námskeið verið kennt hjá símenntunarstöðvum og fleira. Þegar að það var skoðað að þá í rauninni var það kannski ekkert að endurspegla þá vinnu sem átt sér stað í sveitarfélögum eða kannski ekkert endilega til alltaf þessar upplýsingar fjölda sem hefur setið námskeið og fleira. Þannig að í rauninni að þá getur verið mjög gróskumikið fjölmenningarlegt starf í sveitarfélögum á þess að sé endilega kannski móttökuáætlun til staðar og þá er ég ekki auðvitað er gott að hún sé en það segir ekkert endilega hver staðan er. Þannig að kannski þurfum við að mæla einhvern veginn öðruvísi. Og svo náttúrulega bara eru sveitarfélögin jafn mismunandi fyrir mörg, bara samsetning, áhrif, þættir og fleira. Það sem er kannski líka áskorun og fólk hefur nefnt einmitt fjármagn og tími en þegar að það kom mikill fjöldi flóttafólks frá Úkraínu og Venesúela þá bara var mikil þörf fyrir ákveðna þjónustu og fólk náði þá stundum ekki að sinna öðrum verkefnum og þannig að það náttúrulega hefur líka áhrif og sveitarfélög hafa talað að það sé líka dýrt að keyra námskeið eins og til dæmis fjölbreytnin auðgar og oft þá verið að sækja styrki og þá maður náttúrulega háður því og styrki kannski ekki hægt að sækja alveg endalaust í sömu sjóði þar að segja. Þannig að þetta eru áskoranir en tækifæri það er alltaf fullt af tækifærum. Ég á nú kannski bara eftir að líka rekast það sem að skoða þetta svolítið, en ég held að það liggi náttúrulega alltaf svolítið bara í samtali við fólki sem að við viljum veita þjónustu. Fyrst og fremst, að við séum ekki að ákveða alltaf hvernig þjónustan á að vera fyrir þá sem að að fara að nýta hana, heldur í samtali og bara að leita til þeirra sem að eru með reynslu og vera ekki alltaf að finna upp hjólið, nýta það sem til, kíkja á heimasíðuna hjá okkur og skoða ef það ekki móttökuáætlun eða annað, að nýta sér þetta efni sem og oft hafa sveitarfélög einmitt bara aðlagað að þeirra eigin þörfum, hvort sem það námskeið eða áætlanir. Já, og í rauninni bara endilega hafið samband ef það eru, ef það eru einhverjar hugmyndir eða ef ég á að vera í sambandi við ykkur og ekki búin að hafa samband, ég veit það hljóma alveg hræðilega, það er ekki þannig, en þannig að bara ekki hika við það. Já, takk fyrir mig. Þá nokkrar spurningar sem ég ætla að setja í 2 pakkar fyrir nýju starfsmaður, þetta bara svona. Ég ætla að setja bara 1 pakki sem svona upplýsingar sem fólk vantar. Þjónusta til landsvísu eða bara höfuðborgarsvæði og hversu margir starfsmenn vinna í fjölmenningar sviði. Þetta svona, já, og svo síðasti í andbyggðamálana stendur til að efla á ný starfsemi fjölmenningarsviðs á Ísafirði, þar sem var lofað að störfum myndi ekki fækka við sameiningu. Þetta sama pakki spurningar. Já, ok, ég skal reyna við náttúrulega erum kannski flest stödd eins og í mitt heimi, við erum náttúrulega bara í Ógnarsásvegi í Reykjavík. Við erum með 2 starfsmenn sem eru hluti á okkar teymi og eru á Ísafirði. Auðvitað erum við að þjónusta allt landið. Hvað fleira? Þetta bara hversu mörg starfsmenn í
fjölmenningar? Í fjölmenningar, bara í mínu teymi erum við undir 10. Ég veit ekki í rauninni með umsækjendur alþjóðlega vernd, það svo rosalega vítt og breytt, þannig ég ekkert með heildatölu. En þetta allt eitthvað sem ég tekið saman aftur á móti. Ok, þá hins spurning, komin einhver reynsla á móttökuna áætlun fyrir sveitarfélög? Já, en ég nefnilega ekki með þær upplýsingar, ekki í rauninni, það kannski akkurat það sem ég að fara að gera. Kortleggja betur og vera í sambandi við fólk og fá svona aðeins meiri yfirsýn yfir þessi mál. Kannski fyrir næstu ráðstefnu bara. Já, okay. Takk fyrir. Takk fyrir. Þá við förum til Fríða Bjarni Jónsdóttir, samhæfnisstjóri MEM og Donatur Honkovits Burkháska, sérfræðingur og starfsmaður MEM hjá Mennta- og barnamálaráðuneyti. Svo vel. Já, góðan daginn og komið sæl og Dónata biður fyrir kveðju, hún komst því miður ekki með hérna í dag en mjög dýrmætur samstarfsaðili í þessu verkefni. Og mér langar til að byrja á því að óska ykkur til hamingju með daginn og þakka fyrir algjörlega frábæra ráðstefnu og að taka þetta málefni fyrir því að það held ég ekki fyrsta en eitt af mjög mikilvægum skrefum í þessu öllu saman. Og ég geti vísa til margs af því sem hefur verið talað hér í morgun. En þar hefur í rauninni bara kjarnast þetta sem ég ætlaði að byrja á að tala hversu fjölmenningarlegt samfélag Ísland orðið. Og með því að verið sé að halda þing eins og hérna í dag, að þá verið að bregðast við þessum breytingum. Því að það í rauninni það sem við þurfum öll að gera, þetta viðfangsefni okkar allra, og við þurfum einhvern veginn öll að stíga fram og taka ábyrgð á þessum breytingum sem að verða. Og mér langar til að lauma ykkur einni hugsun af því að hér var sagt í morgun að íslenskan væri lykillinn að samfélaginu, en kannski samfélagið lykillinn að íslenskunni. Mögulega, mér langar til að gauka því að. En Magnús Þorkell Bernharðsson, sem sérfræðingur í Miðausturlandamálum, að hann hefur talað að við þurfum einhvern veginn að hætta að nálgast þetta viðfangsefni eins og krabbamein. Eitthvað sem við þurfum að lækna og laga, því að fólksflutningar hafa í gegnum aldirnar verið partur á hverju einasta samfélagi. Þannig að þetta blóðrásin. Og til þess að blóðrásin fungeri þá þurfum einhvern veginn öll efnin í blóðrásin að taka þátt í að þróa samfélagið. Og mér finnst þetta svo góður punktur hjá honum vegna þess að það einhvern veginn þar sem maður þarf svona að nálgast þetta. Og það var unnin mjög viðamikil skýrsla á vegum OECD áskorunir og viðfangsefni á íslenskum vinnumarkaði og börn innflytjenda á Íslandi. Og margt af því sem þarna kemur fram samræmist algjörlega því sem hefur komið fram hérna í morgun. Þetta eiginlega sömu áskorunir og verið að ávarpa þarna. En í skýrslunni eru líka lagðar fram tillögur og úrbótum. Og margar af þeim koma inn á það sem hefur verið nefnt hérna í morgun. Og mér langar af því að stundum þegar maður að hugsa innflytjendur og kannski óvært eða þegar maður fara að hugsa fólk sem mætir hér til þess að vinna, að vinna í ferðaþjónustu eða annar staðar, þá hættir manni til að hugsa einstaklinga, en risastór hluti af þessu fólki eru fjölskyldur sem eiga börn og hér var nefnt hérna áðan að helmingur innflytjenda hugsa sér að vera hér áfram og ég heyrði daginn að 30% viðbót íhuga það og ég heyrði sömu konu segja frá því og hún nú héðan að norðan, frá Húsavík og kemur upprunalega frá Þýskalandi og hún sagði þannig var talað vinnufólk frá Tyrklandi á sínum tíma. Og í dag eru 2,8 milljónir manns af tyrkneskum uppruna í þýsku samfélagi. Og það svo mikilvægt einhvern veginn að hugsa þetta. En í þessari skýrslu að þá mjög mikil áhersla lögð á að það sé fjárfest í menntun og aðlögun barna innflytjenda. Því þau einhvern veginn framtíðin. Og ef við horfum á þróun og hlutfalli nemenda með erlendan bakgrunn í íslenskum skólum, að þá hefur hann bara hækkað, þessi fjöldin, þeim hefur fjölgað alveg jafnt og þétt
og þarna erum við með tölur úr leikskólum og grunnskólum. Það hefur ekki verið fylgst kerfisbundi með þessu í framhaldsskólum frá 2017, en það eitt af því sem kemur fram í skýrslunni frá OECD, það að við bætum gagnalandsleið, þannig við höfum betri gögn. En í þessum hópi eru alveg gríðarlega fjölbreytt börn og það þurfum við líka að hafa í huga þegar við tölum börn af erlendum uppruna í íslenskum skólum. Okkur hætti líka til að tala þau sem einn hóp. En þarna eru krakkar sem eiga bara gríðarlega sterkt bakland, eru mjög vel sett, góðir námsmenn og svo framvegis. Það eru börn sem eru flóttabörn og búa við mjög flóknar aðstæður, rofna skólagöngu, áföll. Svo erum við með börn sem búa bara við fátækt og höfum í huga einn stærsta breytan í árangri barna félags-, efnahagslegur og menntulegur bakgrunnur. Og það ekki innflytjendamál, en það orðið rosalega flókið þegar erlendur bakgrunnur bætist við það. Hvað segja lykilskjölin okkar á Íslandi að það jákvæð og valdeflandi sýn á fjölbreytileikann. Það vantar ekki. Við erum alveg með stefnuna. Og í menntastefnu 2030 segir að Ísland sé fjölmenningarsamfélag sem nýtir þá auðlind sem felst í fjölmenningarlegu skólastarfi, fagnar margbreytileika nemenda og nýtir til að efla samfélagið. Og þetta eru áherslurnar í menntastefnu til dæmis 2030 og nú þegar hefur verið byggt á drögum að stefnu sem var unnin í tengslum við vinnu við menntastefnu ríkisins, sérstaklega menntun barna með fjölbreyttan tungumál og menningarbakgrunn. Og í kjölfarið á því að þá voru til dæmis endurskoðaðar aðalnámskrár leikskóla og grunnskóla með tilliti til þessa nemendahóps. Þannig að það búið að gera hæfniviðmið og stundaskrá í íslensku sem öðru tungumáli í grunnskólum, hæfniviðmið í íslensku fyrir leikskólabörn, þannig að það mjög mikil vinna komin að stað. En staðan einfaldlega þannig að það allt of margar rannsóknir sem benda til þess að börnum af erlendum uppruna sé ekki að fara nægilega mikið fram. Og ég ekki að fara í þetta neitt svona jafnt og þétt, en mér langar að benda á að samkvæmt nýrri OECD-skýrslu að það meiri munur til dæmis á Íslandi á milli hópa, heldur en víðast hvar annars staðar. Og eitt sem mér langar svona að kasta út líka að á ráðstefnu greiningar og ráðgjafarstöðvar í vor kom fram að helmingur barna sem vísað til þeirra af erlendum uppruna. Og ég hef verið að heimsækja sveitarfélög núna á liðnu ári og þá til dæmis hef ég hitt talmeinafræðinga sem að vinna fyrir sveitarfélög og eru fastir í einhvern veginn greiningum og þannig vinnu, en ekki að vinna inn í leikskólanum með starfsfólkinu þar að fá þessa heildarmynd, hvað þurfum við að gera. Þannig ég held við þurfum svolítið bara að flippa stundum því sem við erum að gera og þýða þessar upplýsingar tilbaka, þannig að við getum unnið í snemmtækri íhlutum. Vegna þess að við eigum líka rannsóknir sem sýna fram á árangursríkar aðferðir í starfi skóla og félagslegan og námslegan árangur. Og við þurfum að horfa á það og það hefur meðal annars verið bent á það í stóri rannsóknum skólaþjónustu. Þar var bent á staði sem að virkilega hafa verið að ná árangri í skólaþjónustu. Það rannsókn sem hefur skoðað fjölmenningarstefnur sveitarfélaga og þar eru bara mjög jákvæðar fyrirmyndir út allt land. Og 2023 var gefin út skýrsla eftir sjálfsmat sem þið kannist örugglega mörg við á nýtingu fjármagns í grunnskólum til að koma til móts við fjölbreyttan nemendahóp. Og einn af þáttunum þarna var menntun barna með annað móðurmál en íslensku og það kom fram í þessu sjálfsmati 56 sveitarfélög að menntun barna með fjölbreyttan tungumál og menningarbakgrunn væri einn stærsta áskorunin. Þannig að það sem ég vildi svona byrja á þessari aðeins svona setja senuna eins og maður segir, áður en ég fara að segja ykkur frá þessu verkefni menntun móttaka menning sem í rauninni viðbragð stjórnvalda við þessu öllu sem sagt hefur verið hér. Og á Húsavík, af því við erum nú hérna fyrir norðan, að þá var það hún Hermína Gunnþórsdóttir, prófessor við Háskólann á Akureyri, sem sagði af hverju erum við ekki að samhæfa, af hverju erum við ekki að samræma, af hverju erum við ekki að byggja á því sem vel gert. Og MEM svolítið afurðin af þessu. Þetta þróunarverkefni sem leitt af mennta- og barnamálaráðuneytinu en í mjög nánu samstarfi við Miðstöð menntunar og skólaþjónustu og Reykjavíkurborg, Miðamáls- og læsis þekkingateymi til dæmis flytur í Miðstöð menntunar og skólaþjónustu þessi 2 ár sem verkefni stendur yfir. En svo mjög víðtækt samstarf við önnur sveitarfélög og stofnanir á landsvísu. Og MEM stendur fyrir menntun, móttak og menning, en vísa líka til þess að við viltu vera MEM, eigum að vera saman í þessu, þetta samhæfing.
Og við þurfum að gera betur þegar kemur að menntuninni í heild, við þurfum að gera miklu betur þegar kemur að móttökunni og ég hef spurt í sumum heimsóknum þegar verið að tala að grunnskólinni sé ekki með góðan móttökuáætlanir, þá hef ég spurt hvernig móttakan í sveitafélagið. Af því að grunnskólinn getur ekki verið eyland inn í sveitafélaginu, því fjölskyldirnar eru allar þáttakendur í sveitafélaginu sjálfu. Þannig að ég fagna því mjög til dæmis að farsældaráðin séu komin í gang og við getum náð heildstæðara í þetta. Nú menning vísar bæði til þess að þarna erum við að vinna með gríðarlega fjölbreyttan menningarhóp, fjölbreytta menningar og tungumála bakgrunn. En líka vísar þetta til þess að við þurfum að breyta svolítið bara menningun okkar, orðræðinni. Hvernig tölum við börn, hvaða væntingar höfum við til barna og foreldra og fullorðina. Og bara það hvaða orð notum við til að lýsa börnum. Segjum við þau séu mállaus, þau tala kannski 3 tungumál en er ekki búin að ná tökum á íslensku. Þannig að hvaða orð temjum við okkur. Þannig að menning vísar líka til þess að við þurfum að horfa líta svolítið í eigin barn. En markmiðið inngilding og virk þátttaka barna með fjölbreyttan tungumál og menningarbakgrunn, koma á þessu samræmda verklagi og þá þýðir þetta ekki að öll eigi að fara að gera eins, öll sveitafélagi eigi að fara að gera eins. Þetta að við gerum, það sé til bakland, það sé til stuðningur og það sé til fyrirmyndir sem síðan hægt að aðlaga að þörfum ólíkra skóla og ólíkra sveitafélaga. Og það kom hérna fram áðan, ég man ekki hver það var sem var að fjalla að innflytjendum liði betur í meðalstórum sveitafélögum, litlum sveitafélögum og stórum heldur en meðalstórum, að maður sér oft litlu skólarnir að gera þetta rosalega vel af því það svo þétt samfélag. Þannig að þeir þurfa kannski aðra hluti heldur en stóru skólarnir. Þannig að þetta ekki einhvað top-down, heldur við að vinna saman að koma auga á góðar fyrirmyndir og hvernig þetta aðlaga þær. Og þróa og tryggja menntasamfélaginu öflug námsgögn. Þarna verið að svara þessu ákalli sem ég kom aðeins inn á hérna í upphafi, fara einhvern veginn að reyna að skala upp það sem hefur verið gert gott, ekki bara horfa á það sem ekki gert gott, teikna upp heildarmynd, ekki búa til nýtt kerfi og átt okkur á því að þetta vegferð og langtíma viðfangsefni sem menntasamfélagið allt þarf að koma að. Og þetta ekki bara kennarinn sem kennir íslensku sem annað mál, það hafa allir hlutverk. Og þetta í rauninni tvíþætt, það að byggja upp þessa þjónustu í miðstöð menntunar og við eigum eftir að fá skólaþjónustu lögin og vita hvernig það lítur allt saman út, en síðan þetta líka tengsl við önnur málefnasvið ráðuneytisins. Nú það mjög margt komið að stað og þegar hægt að fá fræðslu og stuðning og það hægt að senda á netfangið mem@mms.is til að spyrjast fyrir stuðning og annað slíkt. Mér langar bara, ég ætla ekki að fara yfir þennan lista, ég veit ekki hvort að glærurnar verða aðgengilegar á eftir, já, en þá ég setti meira á þær heldur en ég vissi ég kæmist yfir að fara yfir, en mér langaði til að nefna þetta með brúarsmiði. Ég veit ekki hvort þið hefði heyrt brúarsmiði, það var nefnt hér í morgun hvernig væri hægt að nýta þekkingu þeirra sem fyrir eru. Brúarsmiðir eru liður í þessu, að við nýtum þekkingu á tungumálum og skólamenningu annarra landa, manneskjur sem að þekkja vel íslensk skólakerfi og íslensk tungumál og geta brúa þarna milli í báða bóa, bæði frá skólum yfir til foreldra og frá foreldrum yfir til skóla. Það komin vefur með öllum helstu björgum og slóðin mem.mms.is og svo langaði mig bara hérna rétt að segja að því við höfum verið að heimsækja sveitafélög og lært mjög margt af þeim en líka átta okkur á því hvað ólíkt hvernig sveitafélögin nálgast þetta. Og langaði að benda á til dæmis Akureyri að því við erum hérna fyrir norðan. Að þar bara búið að formgera þetta og það var verið að tala móttökuáætlanir sveitafélagi hérna áðan, hvort þær væru gerðar, væri kannski ekki aðal, það væri oft fjölmenningarlegt starf án þess. Ég held við verðum að formgera það hluti innan skóla, innan sveitafélaga til þess að þeir eigi sér stað. Þetta sé ekki bara hending hver sinni verkefninu. Og þeir sem vilja kynna sér þetta betur geta googla bara þróunarverkefni áfangaskýrsla, þannig farið yfir alla þætti þessa fyrsta árs og verkefninu á að ljúka með þingsályktun og tillögu framtíðarfyrirkomulag í málaflokknum. Og svo set ég bara hérna í restina fyrir þá sem hafa áhuga á að það verður landshlutafundur MEM núna 17. og 18. nóvember á Akureyri fyrir allt norður og norðausturland. Þar verður námskeið fyrir leikskóla morguninn 17. eftir hádegi lærdómssamtal með stjórnendum. Þar sem við erum að læra hvert af öðru og þau hvert af öðru og á þriðjudeginum námskeið í íslensku sem öðru tungumál fyrir grunnskóla. Takk. Ég vil
svona nokkrar sekundur ef einhver að skrifa spurningar. Svo bara refresh. Ég held það ekki. Var það einhvað komin í kerfinu? Það var bara að spyrja mig í hlénu, sko. Eða senda tölvupóst. Ok, þá við erum komin í hlé. Vegna forfalls Þórodds, við komum aftur bara 30 mínútur yfir 2. 2:30 mæta aftur. 15 mínútur hlé.
Fara einmitt 30 mínútur yfir þá við byrjum. Næst hjá okkur á dagskráinni Eyrún Fríða Arnardóttir, verkefnisstjóri heimahafnar hjá Nýheimum þekkingasetri. Hún með bara fans in the crowd. Gjörðu svo vel. Það sæl öllsumur og bara mikið ofboðslega gaman að vera með ykkur inn í dag. Ég heiti Eyrún Fríða Arnardóttir og ég verkefnastjóri heimahafnar, samstarfsverkefni sem við hjá Nýheimum þekkingasetri erum að vinna með sveitarfélaginu Hornafirði. Markmið verkefnisins í mjög einfaldri mynd að stuðla að aukinni byggðafestu og auka vellíðan ungs fólks í samfélaginu okkar. Þó svo að við séum markvisst að vinna með ungu fólki þá teljum við samt að okkar aðferðir og áherslur geti gefið góðar hugmyndir hvernig mætti nálgast aðra hópa með sambærilegum hætti. Ég ætla að byrja á stuttri yfirferð yfir það hvað Nýheimar þekkingasetur hafa verið að gera og rannsaka síðastliðinn áratug. Frá stofnun hefur setur lagt áherslu á ungt fólk á landsbyggðinni og líðan þess og stöðu. Við höfum unnið ýmsar rannsóknir með unga fólkinu í sveitarfélaginu. Við höfum lagt fyrir þau kannanir, haldið rýnihópa, allt til þess að skilja betur þeirra upplifun af því að búa í samfélaginu. Þá höfum við líka tekið þátt í ýmsum fjölþjóðlegum samstarfsverkefnum þar sem við höfum getað beint sjónum að málefnum ungs fólks. Núna í september hófst svo norrænt samstarfsverkefni sem að setrið tekur þátt í sem ber yfirskriftina Future in Focus. Þar störfum við með aðilum frá Noregi og Svíþjóð sem við höfum starfað með skeið og það samstarf hefur getað veitt okkur innsýn inn í það hvernig okkar niðurstöður eru að endurspeglast í öðrum sambærilegum sveitarfélögum og samfélögum á Norðurlöndunum. Samhliða gagnaöflun og rannsóknum höfum við svo líka unnið að fjölmörgum valdeflandi verkefnum og viðburðum fyrir unga fólki okkar til þess að mæta þessari þörf sem við sjáum svo skýrt að birtist í niðurstöðunum. Svo höfum við tekið þessa niðurstöðu núna saman, mótað áherslur og verklag fyrir okkar heildstæða verkefni sem heitir Heimahöfn. Við vinnum Heimahöfn í 3 ólíkum áherslum og allar áherslunar eiga rætur sínar að rekja til fyrir niðurstaðna, gagna og fyrir verkefna setursins. Fyrsta áherslan á atvinnu og námstækifæri. Ungmennin okkar hafa ítrekað sagt okkur að þau upplifi að vinnumarkaðurinn í sveitarfélaginu sé einsleitur. Þau telja ef þau vilja búa í samfélaginu okkar að þá þurfi þau að vinna í ferðaþjónustu, sjávarútvegi eða kennslu. Og að ef það séu bara almennt skortur á tækifærum, bæði til atvinnu og náms, og að ef þau kjósi það að velja sér nám eftir sinni hugsjón og sínum draumum, að þá séu þau að velja sér í rauninni frá búsetu á svæðinu til framtíðar. Þannig að til þess að mæta þessum síendurteknum sjónarmiðum, þá höfum við mótað ákveðna verkþætti innan verkefnisins okkar. Við höfum farið í mjög fjölbreyttar kynningar á atvinnulífinu í sveitarfélaginu, þar sem við leggjum áherslu á ólíkar greinar. Við höfum lagt áherslu á störf sem eru einfaldlega minna sýnileg í samfélaginu og farið rosalega djúpt með þeim í það hvaða tækifæri felast í stöðugri þróun fyrirtækja. Því að fyrirtækin sem þau ólust upp við eru kannski ekki endilega sömu fyrirtækin og þau þekkja í dag. Þá höfum við líka fengið fyrirtæki til að kynna það sérstaklega hvernig ólík reynsla og ólík menntun kemur að gagni innan stofnunarinnar. Við höldum starfastefnumót, þar sem við bjóðum fyrirtækjum að koma og kynna sig fyrir samfélaginu. Þetta eykur sýnileika þeirra, eflir tenginguna og eykur samtalið. Við höfum farið með fyrirtækjaheimsóknir þar sem þau fá einfaldlega miklu betri innsýn inn í fyrirtæki sem þau þekkja með yfirborðskennt, en þá sýnum við hvað raunverulega leynist mikið á bak við tjöldin. Þá erum við fræðslu námsframboð og námstækifæri, veitum aðstoð við atvinnuleit, miðlum sumarstörfum og atvinnutækifærum fyrir þau fyrirtæki sem starfa með okkur og leggjum bara almennt áherslu á að draga fram fjölbreytileikann sem felst í atvinnulífinu á svæðinu. Önnur áhersla verkefnisins svo á samfélagsþátttöku. Því að niðurstöður okkar hafa leitt það í ljós að unga fólki okkar upplifir ákveðin skort á hvatningu til þess að taka þátt í félagslífi utan skóla. Þau þekki ekki leiðirnar hvernig þau að taka þátt og hvernig þetta bera sig til og upplifa kannski bara stundum að þau sé ekki velkomin eða það sé einfaldlega ekki ætlast til þess að þau taki þátt í einhverju. Félagslífið oft bundið við félagslíf skólans og það að taka skref frá félagslífi unglinga yfir í félagslíf fullorðina getur bara oft verið mjög flókið.
Þannig að líkt og með atvinnu- og námstækifærin þá höfum við mótað ákveðna verkþætti sem einfaldlega ætlað að efla samfélagsþátttöku þeirra og valdefla þau. Við byrjuðum til og með skólaárið í haust á því að halda kynningaviðburð þar sem við buðum öllum félagasamtökum í sveitarfélaginu að kynna sig líkt og við gerum með fyrirtækjunum. Svo heldum við hádegisfundi með nemendum framhaldsskóla Austur-Skaftafellssýslu þar sem við ræddum bara þeirra upplifun, þeirra áhugasvið, áskoranir og tækifæri til þess að bæta þeirra samfélagsþátttöku og félagslíf. Þessi fundir voru kynjaskiptir af þeirra beiðni þar sem að það kom sérstaklega fram í viðtölum okkar í fyrra að stelpur sérstaklega upplifa mun á tækifærum hópana til samfélagsþátttöku. Og á þessum fundum fáum við svo upplýsingar frá þeim sem að við nýtum til þess að halda viðburði fyrir þau byggða á þeirra áhugasviðum. Einnig vinnum við á því að kynna fyrir þeim leiðir fyrir þau sjálf til að skapa sín eigin tækifæri. Við höfum hvatt þau til að taka þátt sækjum í uppbyggingarsjóði, við veitum upplýsingar húsnæði og aðstöðu og fleira sem stendur til boða í samfélaginu og þá hugsum við að því hvernig megi miðla upplýsingum viðburði og fleira þannig að þau missi ekki af neinu. Því að þau eru stundum að missa af einhverju, einfaldlega því að við notum aðra miðla til þess að auglýsa það heldur en þau eru á. Þriðja áherslan svo á nýsköpun og frumkvöðlastarfsemi. Hérna við sérstaklega að einblína á það að efla frumkvæði einstaklingana og sýna fram á hvað eru mörg tækifæri til nýsköpunar í samfélaginu. Ungmenninni alltaf að upplifa það að þeirra framtíð í okkar samfélagi þurfa að miðast við stöðuna eins og þau sjá hana í dag. Og þau sjá ekki fyrir sér að það gæti þróast eitthvað meira, þannig að við þurfum sérstaklega einblína á það að sýna þeim þessa möguleika. Þannig að við leggjum áherslu á að valdefla þau, auka sjálfstæði með fræðslu og öðrum viðburðum. Við kynnum fyrir þeim styrkjaumhverfi, veitum aðstoð innsýn inn í hvað slíkir styrkir geta bara gert fyrir frumkvöðla. Við fræðum þeim einmitt þróun vinnumarkaðarins, að þau þurfa ekki að einskorða sig við það sem þau sjá hér í dag og tölum hvernig nýsköpun stuðlar að þróun og auknum tækifærum í atvinnumálum. Og þá kynnum við þau líka fyrir frumkvöðlum í samfélaginu. Fólki sem hefur einmitt skapað sín eigin tækifæri og fundið sér pláss og rými þegar að krakkarnir okkar upplifa að það sé ekki neitt. Þannig að þá aukum við tengslanir þeirra og gefum þeim fyrirmyndir úr nærsamfélaginu. Þannig að Heimahöfn verkefni sem byggir á áralöngum rannsóknum, Nema þekkingarsetur, á stöðu og líðan ungs fólks í sveitarfélaginu Hornafirði. Og það mikill samhljómur á milli niðurstaðna okkar og annarra fræðimanna á Norðurlöndunum sem hafa skoðað þessi sömu málefni, líðan ungs fólks í dreifðari byggðum. Þannig að við höfum nýtt þær niðurstöður til þess að móta þessar ákveðnu markvissu aðgerðir til þess að stuðla því að ungu fólki líði betur í samfélaginu, séu virkari þáttakendur, sjáu tækifærin og upplifi almennt bara jákvæðri tengsl við samfélagið okkar. Sem betur fer, þá sjá þau mörg ótrúlega marga kosti við að búa í samfélaginu. Og við þurfum samt að sýna þeim að þau geti elt sína drauma, þau geti skapað sín tækifæri, mennta sig eftir sínum áherslum og áhuga, af því að þessar skoðanir þeirra núna munu hafa raunverulega áhrif á það hvar þau kjósa að búa í framtíðinni og hvað þau kjósa að gera. Þannig að við þurfum núna með markvissum hætti að bregðast við. Ég get samt sagt ykkur það að verkefnið mun umfangsmeira heldur en ég að fara yfir hérna í mjög stuttu máli. Við vinnum líka að bættri upplýsingagjöf, auknu samskiptum og samstarfi á milli stofnana, fyrirtækja, einstaklinga. Við aðstoðum ungt fólk, hvort sem þau eru að flytja í burtu eða koma aftur heim. Við söfnum saman jákvæðum reynslusögum af því að búa í samfélaginu okkar og vinnum markvisst að því að opna augu fólks fyrir því hvað gott að búa þarna, hvað eru mikil lífsgæði og tækifæri í búsetu í sveitarfélaginu. Því búseta ætti náttúrulega aldrei að útiloka neitt frá því að elta sína drauma. Þannig að ég held að þessi nálgun okkar sé eitthvað sem við getum svo yfirfært á alla hópa samfélagsins. Með því bara að skilja upplifun þeirra og þeirra sýn á okkar samfélag getum við mætt þeim með markvissum aðgerðum á þeirra forsendum. Eitt af sem við leggjum hvað mest áherslu á að spyrja líka alltaf þegar við erum búin að vera með viðburði. Hvernig var þetta? Var þetta gagnlegt? Þá fáum við bara virka endurgjöf frá þeim og við getum aðlagað okkur strax. Voru þessi fundur of langur? Við styttum hann. Og við langar ykkur frekar að fara í aðrar heimsóknir. Frábært, þá gerum við það. Af því að það þeirra reynsla, það þeirra sýn sem að skipta okkur máli og þannig mun það skipta máli fyrir samfélagið í heild sinni. Takk. Ég þurfti að hlaupa upp hérna bara. Okay. Aldrei verið nú stressuð að halda minna tíma. Þá eru tvö spurningar. Hvernig verkefnið fjármagnað?
Verkefnið, sem sagt, þetta fjármagnað í gegnum samstarfssamning við sveitarfélagið. Þá gerður samningur til 3 ára stöðu verkefnastjóra sem í gegni í 50% starfi. Og aðrir starfsmenn þekkingarseturinn sem koma svo að verkefninu líka og svo fékk verkefnið styrk frá fjárlaganefnd á síðasta ári. Takk. Og hvaða leið hefur virkað best fyrir ykkur að miðla upplýsingum eða auglýsa viðburðir til þessa hópa? Við einfallega spurðum unga fólki okkar, hvar fáið þið ykkar upplýsingar? Þau nota sérst ekki Facebook, bara alls ekki. Þannig að mér finnst líka bara partur af vinnunni minni núna vera að taka hluti af Facebook og færa það yfir á Instagram sem var þeirra miðill, þau völdu hann. Þannig að það gerum við það þannig. Takk fyrir. Þá verðum að fara beint í annað erindi vegna hugmynd Trúnó uppbrot og þá við getum ekki uppbrot bara eftir einn erindi. Þá við förum í næsta sem Dr. Eyjólfur Guðmundsson, hagfræðingur og fyrrverandi rektor Háskólans á Akureyri. Ef við gerum svo vel. Takk fyrir. Góðan daginn allsumul og mjög gaman að vera hér. Ég held að það sé samt rétt að ég taki fram í ljósi þess hvað hér verður sagt, að þetta algjörlega á mína ábyrgð og ekki skólan sem ég starfa hjá. Og byggir svolítið á minni reynslu síðustu 10 ára sem fyrrverandi rektor og því sem ég hef verið að gera í dag svona sem ráðgjafi og fengi að hugsa aðeins meira sjálfstætt, ef ég má orða það þannig. En ég verð fyrst að fá að segja kæra þakki fyrir síðasta erindi. Þetta var algjörlega frábært og í raun og veru svarið við því sem ég mun segja að þurfa að gerast. Ef þið viljið fá að vita hvað þarf að gera, þá er það heimahöfn. Þannig að þetta fittar mjög vel saman. Takk kærlega fyrir það. En það sem ég vil byrja á að vekja athygli á svolítið peningar. Ég veit að í dag ekkert rosalega vinsælt að tala fjármagn eða pening og það bara leiðilegt. Staðreyndin bara einfaldlega svo. Ef við ætlum að vera með skjávarpa, tölvu, fatnað, bíla, húsnæði, þá flytjum við inn yfir 70% af öllu því sem við þurfum. Og til að flytja inn, þá þurfum við tekjur, erlendis frá. Og þetta eru tekjurnar eins og það skiptast upp í okkar samfélagi í dag. Annað sem stórmerkilegt, að þegar ég fæddist, einhvern tímann á síðustu öld, sem mér finnst ekki langt síðan, að þá var 95% sjávarútvegur. Sjávarútvegurinn í dag 18%. Iðnaðurinn 26%, en meira en helmingurinn því ál, við erum búin að tala mikið ferðaþjónustuna, en það þetta annað sem svolítið forvitnilega kategóría. Yfir 100 milljarðar á síðasta ári. Annað allt sem að hugurinn gerir. Það að laga búnað sem að Marel hefur sent og laga forritið. Það öll svo þjónusta sem við veitum, fjármálatengda eða öðru tægi. Það eru tölvuleikir sem við framleiðum. Það þessi kategóría, annað. Og það bara svolítið merkilegt að fyrstu 3 topparnir byggja allir á náttúruauðlind. Eru allir takmarkandi. Ég keyrði mikið Íslandi í sumar og að keyra Suðurlandið versus Norðurlandið, ég keyrði hringinn á sólarhring, það var svolítið mikil munur. Það var eins og maður var að keyra í allt öðru samfélagi þegar maður var á Suðurlandinu. Umferð, hvernig skilti voru settu, mikil breyting. Alveg augljóst að við erum komin að þolmörkum varðandi hvernig við viljum að ferðaþjónustan sé rekin. Við þekkjum öll hvernig sjávarútvegurinn hefur farið í gegnum sitt og eilíðar umræðu orku, því að í raun og veru iðnaðurinn okkar, þungað iðnaðurinn okkar, hann ekkert annað en orkusal. Það að búa til ál orkusal og ekkert annað. Þannig að ef við skoðum aðeins hvernig það dreifist á landið, við þekkjum öll þessa mynd, sjávarútvegurinn meira minna á þessum svæðum og hann líka veiddur hluta þessi svæði. Það iðnaður og orka á höfuðborgarsvæðinu, Hvalfirði, í álverinu fyrir þann Hafnarfjörð, hvað segir við, það á Reykjanesi? Já, en það á Reykjanesi, það Hafnarfirði, hvað það? Og alveg fyrir austan og orkan kemur af hálendinu. En það líka orka hér á norðausturlandinu og þó að það sé í tímabundnum erfiðleikum að þá orka áfram til staðar. Og ferðaþjónustan hefur að byggjast upp á þessum svæðum. Speiklið þessa mynd við myndina sem ég sýndi ykkur áðan, hvaðan tekjurnar koma. Hvar kategóríið flokkunin annað? Jú, vissulega líftækni og fiskeldi, bæði verið vestan og austan.
en það er líka að gerast á Suðurnesjum. Það er líka sjávarútvegur, Brim, eitt stærsta fyrirtæki landsins, og allt annað er þarna. Annað er hvergi annars staðar. Og það er ástæðan fyrir því að það samfélag er að vaxa og dafna. Þannig að það er flokkurinn þar sem að verðmætaaukningin hefur orðið síðustu 20 árin og gefur öll tækifæri til að margfaldast og talar beint inn í erindi sem var hér áðan, eins og við höfum stilt saman strengi hér. En nú langar maður að fara með ykkur í 1000 ára söguferð. Bologna 1088. Það er yfirleitt talað að það sé fyrsti háskólinn sem verður til í Evrópu í þeim stíl sem við tölum í dag. Ég vil minnast í þessu samhengi að Skálholt byrjaði 1086, þannig að það er spurningin hvort við eigum að taka titilinn af þeim, en við erum ekki með samfelldarekstur eins og í Bologna. University of Bologna er í dag multikampus stofnun sem dreifir sig norður Ítalíu og stofnunin sjálf í stöðugri þróun. Þannig að Bologna árið 1088 hefur engar veruleika speglun í dag. En það er samfelld saga. Sama saga, nákvæmlega sama saga er sögð háskólann í París, Sorbonne, Oxford, Cambridge, skólana í London, Uppsala, 1300 eitthvað, 14. öldinni. Þetta er alltaf sama sagan. Það er einhver sem koma saman, byrja að mynda háskóla, byrja að mynda þekkingu, oft nemendurnir sjálfir, og síðan verður eitthvað til eða ekki. Og það er bara svolítið merkilegt. Að í mörgum tilfellum hefur ekkert orðrétt mikið til í kringum þessar háskólastofnanir. Þetta er verslun og verðmæti og stjórnskipan. Ef hún er til staðar, þá kemur þekkingaþörf. Ef þekkingaþörfin er leyst með þekkingarleit, þá kemur einhver ný hagnýting á þekkingu sem aftur eykur verðmæti og það verður til öflug staðsetning. Þetta er módeli sem við erum búin að vera að vinna með síðustu öld, 20. öldin, í kjölfarið byltingarnar. Við lítum svo á menntunni lykillinn, rannsóknir hafa fært okkur grunninn, það getur ég að fara hratt yfir, tíminn. Og þetta módel hefur endurtekið aftur og aftur. Hver þekkir ekki söguna Tromsø, eða Umeå, eða Uleå. Við erum öll að horfa á þetta módel. Og ef við förum mjög hratt yfir sögu á Stóra Bretlandi, að þá getum við byrjað aftur á árið 1106, ef ég maður rétt með Oxford. Nei, hvernig var Oxford? Jæja, skiptir ekki öllum máli. Það var rétt þessu tímabili. En í dag er Oxford innan við 180.000 manna borg. Og Cambridge líka. Á meðan að London er 20 milljóna borg. Og fyrstu háskólanir byrjuðu líka þar 14. Hver er munurinn? Munur er einfallega sá að þegar á Oxford og Cambridge byrja, byggt á verslunarleiðum sem voru mikilvægar vegna innanlandsverslunar Englands, Bretlands, byggt á stöðum þess að Rómverjar fundu út að hægt var að fara yfir ár, Oxford, Cambridge, þetta er brú og vað. En heimsverslunin, hún byrjaði í kringum London. Og þar var stjórnskipin, þar var stjórnsýslan. Og þess vegna vex borgin, ekki að því það er háskóli þar. Þannig að við erum líka með dæmi úr St. Andrews, þriðji elsti háskóli Stóra Bretlands. Einhver hér inni sem veit hvað sem margir búa í St. Andrews? Það er nefnilega langt innan við 20.000. Hvað eru raunverulega margir? Það verður nær að segja að þeir eru rétt yfir 10.000. Og fyrir hvað er St. Andrews þekkt? Golf og háskóla, ferðaþjónustu. Þannig að dæmið er ekki endilega alltaf að ganga upp. Borgirnar Glasgow og Edinborg, þar hefur gengið vel. Þannig að þar sem við höfum þessa þróun, að það er raunveruleg efnahagsleg verðmætasköpun á bakvið, þar gengur vel. Og nú þarf ég að hlaupa hratt yfir sögu. Það brást eitthvað á Íslandi. Því að þegar við horfum á þetta og takk Byggðastofnun, þessi vefsíða ykkar er algjörlega frábær þegar það er verið að koma og meira að leita sér að gögnum. En þá sjáum við að hér eru 4 svæði, eða 3 svæði sem hafa vaxið og 1 svæði sem við vitum að er að vaxa til viðbútur þetta er með 1998. En
Þegar við vorum að fara með þetta mótul okkar, Hólaskóli, Skálholtsskóli, skólar víða land, menntaskólarnir, það var aldrei neitt til í kringum þá. Núpi, Laugum. Það eitt skipti sem þetta gekk eftir. Og það var vegna þess að það var stjórnskipun og efnahagur á bakvið. Og það engin spurning að háskólinn hefur aukið þennan fjölbreytileika. Þannig að það fjölbreytileiki í störfum, en það líka fjölbreytileiki í starfsfólkinu. Þannig að þetta virkaði fyrir 20. öldina. Þetta var nauðsynlegt, en alls ekki nægjanlegt skilyrði. Og þá kemur spurningin, hvað gerum við fyrir framtíðina? Fyrir unga fólkið sem að sér ekki þessi störf. Þetta internetið, þessi mynd var búin til 2005, ég hef ekki ennþá fundið betri mynd. Þetta internetið í dag. Þarna gerist allt. Það gerist nákvæmlega sama þarna eins og gerðist í lærdómssamfélögum Bologna árið 1088. Þar sem fólki kom saman og bjó eitthvað til. Staðsetning skiptir ekki lengur máli. 2 dæmi, opni háskólinn í Bretlandi, langstærstur 200.000 nemendur. Stofnunin sem slík ekki rosalega stór. Southern New Hampshire University, 2500 nemendur árið 2000, 250.000 nemendur í dag. Bæjarfélagið hefur ekkert vaxið neitt rosalega mikið. Það þarf eitthvað annað. Og búsetan að breytast. Eina sem ég get séð í dag að við höfum hybrid living sem okkar helsta skilyrði fyrir því hvað við viljum gera. Og þá þarf opinbera þjónustu, eins og kom fram hér áðan. Við viljum almenna menntun og aðgengi á góðum störfum. Við viljum aðgengi að menningu og listum. Þetta kannski framtíðarskrifstofan. Það að segja eldhúsið tekið við því hlutverki. Og bókvitið verður vissulega í askana látið. Og það svolítið merkilegt að í öllu þessu hérna, öllu því sem við gerst í Reykjavík, að þá var fyrsti einhyrningurinn á Ísafirði. Nú, við þurfum nýja lausnir, en í ljósi tímans. Þá mun ég fara hratt yfir það og þið þurfum að lesa sér það nema hvað ég ætla að hjálpa ykkur með Ilisima Tusafik. Ilisima Tusafik þýðir staðurinn þar sem við komum að læra. Það það sem grænlendingar nota yfir háskóla. Við eigum ekki orð yfir university. Við þurfum okkar Ilisima Tusafik. Og við erum ekki á réttri leið. Borgarstefnan sem nýlega hefur verið birt, fínasta plagg og gott skref. En það verður að taka fram sérstaklega að í þessari borgarstefnu verður höfuðborgin viðurkennd sem leiðandi afl og mikilvægi hennar í byggðustefnu stjórnvalda. Er nauðsynlegt að hafa þetta í inngangi? Og breyting á lögum um háskóla. Það verður að vera flaggskipsháskóla, hann verður að vera minnst kosti 5.000. Hvaða háskóla það? Í báðum tilfellum verið að leiða breytinguna af höfuðborgarsvæðinu. Það mun leiða til þess að þegar Íslendingar verða 900.000 árið 2075 samkvæmt spá Byggðastofnunar, ég veit að það er innan 95% markana og allt og hátt, en Hagstofan búin að vera að spá rangt mannfjölda í 15 ári röð. Við erum langt yfir þeim gildurum sem þau spáðu 2010. Þannig ég ætla að leyfa mér að fara í hæsta mögulega gildur sem Byggðastofnun hefur boðað og ef við höldum áfram að fylgja því sem gert hefur, þá mun þetta verða svona. En ég vil þetta verða svona. Borgarstefna ekki ein borg og svæðisborgir, borgarstefna 4 borgir á landinu þar sem að fjölbreytileikin verður staðar og það ekki háskólar, þeir eru mögulega úreldir, sem stofnanir. Við þurfum samstarf allra þeirra menningar og menntastofnana eins og gerist hér á stéttinni, eins og gerist í Háskóla til Vestfjarða, þar sem við tökum saman og nýtum þetta fólk sem kom fram hér áðan. Með meistaragráður, með hæðri menntun, býr út á landinu, hefur ekki stað til að koma. Þau fá ekki tækifæri inn í háskólanum. Þannig að þar þarf það ekki akademíska prósessu svo framvegis. Hvernig búið til samfélög? Þannig að í framtíðinni verði annað allstaðar. Læt þetta duga. Takk fyrir.
þið tilbúin í svona síðasti trúnó? Þá ég vil biðja, Helga María Pálsdóttir, sviðsstjóri stjórnsýslusvið Sambands íslenska sveitarfélaga og Kristin Irma Schröder, fyrirverandi deildarstjóri PCC á Bakka Húsavík. Bara geð svo vel í trúnó. Góðan daginn. Ég heiti Helga María og sviðsstjóri á Sambandi íslenska sveitarfélaga. Það nú ekki á hverjum degi sem mann búið að fara á trúnó í vinnunni. Það hábjartur dagur, blá edrú og við erum í beinu streymi líka, en ég treysti því að það ríki hér fullu trúnaður. Já, góðan daginn. Ég heiti Kristín. Ég ennþá deildarstjóri hjá PCC Bakki næsta 3 vikur. Þannig mér langar bara að byrja með fyrsta spurningunni til þín. Hvað þarf að vera til staðar svo inngildi gangi vel hjá sveitarfélögum? Sko, stuttasvari það þarf meiri peninga frá ríkinu. En svona grunnþættir þetta, ég held að þetta byrja með því að sveitarstjórnir þurfa að taka samtali það hvernig þau vilja taka á móti nýjum íbúum. Og þá kemur móttöku áætlunin, Belindu, sterkinn sem góður grunnur að því hvernig á að taka á móti, hvernig sveitarfélagi vill taka á móti nýjum íbúum. Og það ekki nóg að það sé bara hugað að börnum í skóla, heldur þarf það að vera fyrir alla, fullorðna líka. Það mjög mikilvægt að upplýsingagjöfin sé á því formi að hún nái til allra og fólk meðtaki og skilji og leið læri á samfélagið hvernig það uppbyggt, því að praktískar upplýsingar eru þetta kannski upphafspunkturinn af því að þú skiljir inn í hvaða samfélag þú ert að ganga. Og svo, eins og hefur komið fram í dag, þá þarf að skapa þennan vettvang þar sem að allir íbúar geta komið saman á öllum aldri og lært af hvort öðrum. Það ekki bara innflytjendur að hittast, heldur, heldur að allir getur komið saman, því að inngilding hún felst ekki eingöngu í því að innflytjendur aðlagi sig að samfélaginu sem heldur snýst það líka mjög mikið það að samfélagi aðlagi sig að nýjum íbúum samfélagsins. Því ég held að við séum öll sammála það sem hér minni að þetta mikils að vinna. Sterkara, litríkara og örugglega bara skemmtilegra samfélag. En ég líka með spurningu fyrir þig. Og mér langaði að biðja að segja hvernig þú metur stöðuna í aðlögun í íslensku samfélagi að þú berða saman við þitt heimaland, Þýskaland, eða upprunaland. Já. Það akkurat góð spurning hvað heimaland og hvað upprunaland, en það önnur saga. Áðan ég fer að tala stöðu á Íslandi, þá langar mér að segja eitthvað smá sögu sem sumi hér eru nú reynda búin að heyra, hvernig það var í Þýskalandi í 1950. 1950 í Þýskalandi, í Vestur-Þýskalandi, það gekk efnahagslífið blómstaraði, gekk rosalega vel. En eftir stríðið hvað vantaði? Það vantaði vinnuafl. Þannig það var gert samning við Tyrklandi, sem með frábæra þýsku nafni, og það var kallað eftir vinnuafl frá Tyrklandi. Og það streymdi inn nokkru 100.000 manns til Þýskalands. En nú gerðist eitthvað. Það var til þessi því miður fræja setningu á þýsku, við köllum eftir vinnuafli, en þarna koma manneskjur. Því það var gert ráð fyrir í samningin að þarna mun koma vinnuafl, þeir mun klára vinnuna sína og svo fara þeir aftur heim til sín, hver sem það skiptir engu, bara hverfa. En það sem gerðist þarna kom fólk sem kom til að tárast, til að gleðjast, til að eignast börn, fyrstum til að deyja. En það var eitthvað sem enginn gerði ráð fyrir. Þannig að það sem gerðist í Þýskalandi innviðis voru ekki til staðar. Af því að Þýskalandi til dagsins í dag að neita að vera innflytjendaland. Við erum ennþá að neita það í dag, því miður. Og það akkurat það sem að gerast í pólitíkinni í Þýskalandi. Þeir eru einhvern veginn að koma, við stýrum þessu því miður ekki
við þurfum þeim samt af því að já, lýðfræðileg þróun bara þannig en við vitum ennþá ekki alveg hvað við erum að gera með þeim. Staðan í dag þannig að við eigum 2,8 milljónir fólk með tyrkneskan bakgrunn í Þýskalandi og mörgt af þessum, kallum þetta vandamálum sem við erum að sjá í samfélaginu í dag eru rekjanleg til þessi samning sem var gerð 1961 og við erum ennþá ekki lært af þessu. Við gerum sömu mistök 2015 þegar við opnuðum landamærin fyrir flótamenn og Angela Merkel stóð þarna og sagði við getum þetta. Nei, við gátum það ekki, af því við gerum sama mistök aftur, innviði voru ekki til staðar. Þannig að það sem ég vonast ef ég bera saman Íslands og Þýskalandi, þið sjáu það svona svipað stöðu á Íslandi í dag og það var í Þýskalandi 1950, það vantar vinnuafl, það vantar mannfjölgun á Íslandi, en það sem kannski ekki til staðar eru innviðir. Og ég innilega vonast til þess að Ísland ekki að gera sömu mistök og læra af mistökum okkar. Að því það sem svo sorglegt það eru mörg svona frábæri verkefni sem í gangi, eins og til dæmis í leikskólinn þar sem börnum mín sækir. Þeir að fá frábæran stuðning við að læra íslensku. Og það eru mörg svona pínuliti verkefni út all landið sem í gangi, sem eru frábært. En það sem vandar heildarstefnan. Það engin innflytjendingarstefnan hjá ríkinu. Það bara ekki til staðar. Það liggur einhver stað í skúffunni síðan síðasta árið, hvítbókin, en það bara ekkert að gerast. Þeir eru að spá bara í næsta 4 ár. Hvað næsta 4 ár? Við þurfum að hugsa hvernig á samfélagi að vera næsta 20 ár. Við erum að tala næsta kynslóð. Hvernig á þetta að vera? Og það það sem vandar. Næsta það alltaf benda á hversu mikilvægt það að, og kom líka mjög glögg fram í dag, hversu mikilvægt það að læra íslensku. En það til dæmis ekki til staðar svona bara einhvers konar gæðakerfi á íslensku kennslu á Íslandi. Það ekki til kennaranám fyrir íslensku sem annað tungumál. Það alls svona grunngildi sem þurfa að vera til staðar. Hagstofan veit ekki hvernig mentan mín Það einu sem Hagstofan veit að ég kvenkyns, 37 ára og með þýskan ríkisborgararétt. Þeir vita ekki með hvers konar menntunarbakgrunn ég Hagstofan ekki að taka niður svona stöður. Þannig að það sem Ísland þarf að gera svona nokkuð skrif tilbaka og þarf að gera sín grunnvinnan og þá verður þetta frábært. Heyr, heyr. Takk fyrir. Spennandi trúna. Ok. Þá næst Dr. Birgir Guðmundsson, professor við Háskólann á Akureyri. Gjörðu svo vel. Já, takk ykkur fyrir þetta. Ég svona aðeins stumm eftir þetta trúnó hérna. Man ekki vanur að hlusta á fólk á trúnó, en það svolítið sláandi sagan hérna af því að sá sem að nú svona einn af helstu hvatamönnunum af því sem ég að fara að tala frá Þýskalandi og hann segir eiginlega nákvæmlega þessa sömu sögu eins og við vorum að heyra áðan það að þetta væri svona og þið megið ekki gera þetta, lendi í þessu aftur sko. Þið þurfið að gera eitthvað, en til þess að gera eitthvað í þessum málum þá þarf auðvitað að fylgjast með hver þróunin Og það eitthvað sem að ég held að sé kannski leksía númer 1 af því að það búið að segja þetta svo oft að við þurfum rannsóknir og fylgjast með ekki bara einhverja svona grunnrannsóknir, mjög fróðlegt að fá alla þessa flóru af upplýsingur sem hefur komið hérna núna. En við þurfum að gera þetta með kerfisbundnari hætti heldur við gerum og þetta það sem að hefur verið svona kannski þema, milgu að segja, í þeim svona skýrslum og athugunum sem að hafa komið upp svona almennt. Og þá langar mig að segja frá því að við í Háskólanum á Akureyri höfum verið að svona velta fyrir okkur hvort að það sé hægt að búa til einhvern vettvang, það vinsalt hér núna í dag að tala vettvang, að fyrir rannsóknir og í háskólaráði núna fyrir helgina þá var það samþykkt að halda áfram og vinna að stofnun með að útbúa svona regluverk fyrir
fyrir rannsóknarmiðstöð málefni innflytjenda sem að vinnur þá heyra undir hug- og félagsvísindasviðið hjá okkur en auðvitað sko hluti af öllu skólakerfinu og ég lýsi því aðeins betur kannski á eftir. En þá komum við að þessu sko sem við höfum verið að tala af hverju þurfum við þessa svona rannsóknarmiðstöð. Vissulega það rétt að það eru alls konar innflytjenda rannsóknir í gangi og búið að gera margt og margir að gera eitthvað sem bæði sem sé, kannski akademískt eða fræðilegt og eins praktískt eins og við höfum verið að hlusta á. En þetta bara hins vegar þessar tölur sem við erum búin að fá í ýmsum formi sko. Nýjasta formi reynda var sko, því það búið að tala mikið þessi 20% eða 18,2%. Ég held að sé aðrir 20% með það sem að ég var að reikna út sjálfur í þjóðskránni í gær sko, sem átti að vera einhverja nýjar tölur að það væri komið hátt í 80.000 erlendir ríkisborgarar sem væru hérna. En ég sel það ekki dýra að keypta en það skiptir ekki máli hvort það er 18,2% eða 20%. Þetta er rosalega margir og stórt hlutfall. Og það þetta þýðir það að við erum að fara að ganga í gegnum einhverja stærstu svona samfélagsbreytingar sem við höfum gengið í gegnum bara í áratugi. Það sem hefur verið að gerast á tiltölulega stuttum tíma. Og það að við skulum ekki vera með svona kerfisbundnari rannsóknir eða einhver sem tekur að sér að gefa sig út fyrir að vera bara fyrst og fremst í þessu. Sko við erum með auðvitað, við heyrðum á þann hvernig Hagstofan að blasir upplýsinga fólk á Bakka. Það bara, þjóðerni og aldur og eitthvað svona sko. En við þurfum miklu fleiri og betri gögn. Og það var kannski líka það sem kom fram áðan hjá Fríðu Björgum þegar hún var að tala OECD skýrsluna. Þar eitt svona leiðarstef við þetta að það gagnavöntun á gögnum og það svona verið að tala það að það það sem þurfi. Íslendingar þurfi að hafa miklu betri gögn heldur þeir hafa í dag. Ég meina það allskyns gögn til og ég ekkert að gera lítið úr því en það með því að gera þetta með kerfisbundnum hætti og það það sem hefur verið kallað eftir. Og þetta höfum við reyndar aðeins kynnt þetta fyrir ráðuneytum sem að hafa tekið tiltölulega vel í þetta en eða kostar ekki of mikið. Það er svona svo alltaf neðsta línan. En félags- og vinnumarkaðsráðuneytið að það gaf út bæði grænbók í hitti fyrra og svo hvítbók í fyrra. Og þar sem sé sko talað að það sé nauðsynlegt að gera meiri rannsóknir á og með innflytjendum. Það þarf að bæta gagnaöflunina, þarna kemur sem sé þessi, sem kalla ég þetta sem sé svona leiðarstef í því sem það verið að segja og að það þurfi einhvern vettvang eða samstarfsvettvang fyrir þetta, fyrir sem sé þessa rannsóknir og þekkingarleit. Og á þeim vettvangi þá þarf hann að vera tilbúin til þess einhvern veginn að vera stjórnvöldum og stefnumótendum til aðstoðar í því að búa til stefnu og móta stefnu sem var nú verið að lýsa eftir bara í síðasti ræðum að var nánast að lýsa eftir að þyrfti sko. Og í þessi hvítbókinni sem að heitir Samfélag okkar allra að þar þetta meira skilgreint sem alveg sérstakt markmið sko og heitir þar eitthvað virkar rannsóknar á sviði innflytjendamála og miðlun rannsóknar niðurstaða og einn mælikvarðinn að koma á fót einhverju svona einhverju vettvangi þar sem að þessar rannsóknir getur farið fram. Og ég held að það eiginlega bara það sem við erum að í rauninu leggja til þó að þessi hvítbók hafi reynda komið eftir að við vorum byrjuð að spekulera í þessu sko. Og það sem að svona rannsóknarmiðstöð gæti gert, það alls konar hlutir náttúrulega, það getur orðið leiðandi rannsóknum og svona aðeins hjálpa til í umræðinu þetta og það var mikið talað gildi þverfaglegs samstarfs og ég held að það sé eitt af því sem að þessari innflytjendarannsóknir verða að vera. Þær verða að vera mjög þverfaglegar og taka á mjög mörgum hlutum. Það ekki hægt að vera í einhverjum sílóum og það sem sé reynsla okkar líka upp í HA þegar að svo miklu leyti sem við höfum verið í þessu að þar hafa verið leiddir saman allskyns fræðimenn úr hinum ýmsu áttum.
og tók hjó sérstaklega eftir í þarna áðan þegar Fríða Björg var með myndir úr mentadæminu, þetta var allt saman liðið úr HA sem að var að hefur verið að velta þessum fyrir sér. Nú þetta þá leiðir líka til þess að við fáum aukna þekkingu og markmiðin eru þá að þessi rannsóknarstöð myndi safna og greina gögn og hún eflir þá þessa þekkingabanka, gagnreyndrar þekkingar og tekst á þá við þessi kerfislægu vandamál með svona fræðilegum hætti, ekki reyndar bara með rannsóknum hér á Íslandi heldur sjáum við fyrir okkur að þetta muni verða í góðum tengslu við sambærilegar stofnanir eða rannsóknarmiðstöðvar sem eru til í Evrópu og bæði á Norðurlöndunum og í Þýskalandi höfum við sérstaklega horft til sem að ræðist nú kannski svolítið af því að einn forsprakkin Þýskubergi brotinn. Nú þetta eru þá en þetta er ekki bara þeir sem að græða á þessu og þegar það sem þetta gerist þá fáum við þessa þekkingagrunn við kannski ekki að vera fara í gegnum þetta ferli allt saman en það er hins vegar nokkur atriði þarna sem skipta máli eins og kassin þarna, græni kassin nr. 2. Það er eitt af því sem hefur verið sérstaklega nefnt að vanti í þessu að það er einhver svona samræmt þekkingartól eða eitthvað slíkt einhver könnun sem að á sér stað reglulega, sem að fer fram reglulega og nær til mjög margra þátta. Þannig að það sé hægt að sjá hvernig hlutinni ganga frá einum tíma til annars. Þannig að sé eitthvað samfella í því hvernig þekkingin þróast. Og þetta er svona eitthvað sem við höfum verið að velta fyrir okkur, hvernig hægt er að útfæra og svo framvegis. Og slíkt mun auðvitað kosta einhverja peninga og eitthvað annað slíkt. En ég held að við getum bara ekkert einhvern veginn verið að horfa í aurinn þegar við erum að tala þessar þjóðfélagslegu stórbreytingar sem eru og sögulegu, í rauninni þetta sögulega breytingar Nú, ef ég aðeins held að bara hverju græða á þessu hverju munu fá þá vera svona snertiflitið við hverja munu snertifluturinn aðalega vera Og það er þá náttúrulega kannski fyrst að telja fræðimennina að við og þeir sem eru að skoða þetta með einhverjum svona akademískari hætti að þá fáum við gögn sem að skipta máli og það eru náttúrulega bæði þessi grunngögn sem koma þá úr þessum mælingum sem að við reynum að fylgja en það er líka á í gegnum frá erlendis frá og gegnum erlend samstarf því að eins og ég koma aðeins á eftir þá sjáum við fyrir okkur að þetta verði nú fjármagnað talsvert í gegnum styrkjum og ekki síst styrkjum að utan það er svona módel sem að við erum að horfa á Nú það eru þeir sem eru að móta stefnu og eru að búa til stefnu og þurfa að takast á við þetta í praktíkinu það eru þá stjórnvöld og pólitíkin sem getur þá nýtt þetta eða stjórnsýslan, ég veit ekki hvað pólitíkin býr til mikið í þessu í svona tæknilegu stjórnsýslan og embættismenn geta þá haft aðgang að einhverju slíkum gögnum og það bæði hjá ríki og sveitarfélögum og svo auðvitað eru allskyns hópar sem að hafa áhuga á því á hlutum eins og þessu hún staðin upp og þá er það þá kemur þetta græða þeirra á þessu líka einstaklingarnir og samtök og við erum svolítið kokki upp í HA vegna þess að það við erum með margar deildir og mjög mörgum sviðum það sem að eru fólk sem hefur verið að velta þessum hlutum fyrir sér og það er nú fyrst að frægan að telja Markus Merz þennan þjóðverja sem ég var að nefna þarna áðan Svo erum við með Hermínu Gunnþórsdóttur sem hefur verið í menntamálunum og kennslunni og svo í lögunum líka því það eru alveg vannýttir eða vanrannsakaðir þættir eins og áhrif útlendingalaga á Íslandi á útlendingana og kynjajafnrétti og annað slíkt og þar erum við með Valgerði Guðmundsdóttur sem er mikill sérfræðingur í því
Sjálfur kem ég nú þarna inn svona eiginlega fyrir tilvíðlun og er svona aðalega að skoða hérna miðlunartengsl og hugmyndir útlendinga og hvernig þeirra heimsmynd hér í samanburði við, er hún ný eða er þetta sama heimsmynd og þeir fluttu með sér, sko, búa í einhverjum bergmálshellum og svo framvegis. En svo höfum við alveg fullt af fólki þarna sem skrifaði listaði þarna upp og hætti því svo, sagði bara hérna, við erum svo líka með sko hjúkrunarfræðideildina, yfirþjálfunardeild, sálfræðideild, allt eru þetta sem sé aðilar sem að geta skipt gríðalegu máli að involvera í einhverjum svona rannsóknum, sko. Og svo erlendir samstarfsaðilar. Peningarnir koma sem sé þá í gegnum styrkjakerfið, eins og ég meina sem nú að vinsalasta held ég, músík stjórnmálana nú til dags, sko, að fjármagna þetta í gegnum einhverja sko alþjóðlega styrki eða eitthvað slíkt, sko. En auðvitað verður að koma eitthvað hér innan lands og svona, sko, þannig séð, sko, og svo eru þessi norrænu og Evrópustyrki sem eru náttúrulega svona skotmark allra sem eru að vinna í háskólanum núna, sko. Þannig að þetta er sem sé það sem svo sýn sem við höfum aðeins á þetta og bara svona rétt að byrja í þessum skipulagsmálum að þetta er þá innan hug- og félagsvísindadeildar með tengsl og anga út í hinnar deildirnar eins og ég var að reyna að lýsa. Og það þetta er þriggjamanna stjórn sem er kostið 2 ára. Þetta reyndar svona verið að móta þetta eftir fundin, háskólaráðsfundin í síðustu viku, sko. En hún sagði ekki neitt en hún stóð þarna, þannig að ég segi bara, ok, þá er það bara ef það er einhverja spurningar. Ég gefi svona nokkra sekundur en ég er með spurning. Vegna þú að tala svona að þetta það er þurft á svona grunnrannsóknir og þetta þverfaglegt svona spurning og rannsóknir þarf að vera þverfaglegt. Þurft á svona háskólasamfélag að kenna betur hvernig að rannsaka innflytjamál. Við erum með fólk í félagsfræði, svona tölvfræði, það einhvað þörf á Ísland til að, þú veist, í grunn svona nám tengst við innflytjendamál? Á BS-stíði þá meinar þá að svoleiðis? Bara alls konar stíg? Já, við erum náttúrulega, þetta sko ekki bara við, háskólarnir held ég yfirleitt sko kenna, það eru náttúrulega með fína kursa í aðferðarfræði og tölvfræði og öðru slíku sko og í félagsfræði, þannig ég get alveg séð fyrir mér að það gæti verið sniðugt að vera með eitthvað sko, að kenna eitthvað innflytjendamál og hvernig þú rannsakar það sérstaklega en ég held að það er kannski ekki alveg sko næst á dagskrá vegna þess að við erum með fjöldamann sem er alveg flinkir rannsakendur og hafa byggt mikið sko. Það var annars spurning, hvenær þið að tryggja útlendingar fái rödd innan teimum ef nánast allir eru Íslandingar? Inn í þessu? Inn í RHA, ég myndi giska það. Já, inn í rannsókn, já, það náttúrulega ekkert allir Íslendingar þarna inn í þessu. Sá sem nú aðal kallinn í þessu þjóðurinn. En ég held að það verði bara einhvern veginn, ég veit ekki, ég get ekki svaraði vegna þess að við erum ekki komnið það langt nákvæmlega með að vera með einhverja kvóta eða svoleiðis. En ég tel að eins og hugmyndirnar skipun stjórnarinnar og þá er það hugmyndin að það sé einhverju sem að tengjast eða annað hafi erlenda bakgrunn eða eru með góða tengingar þar inn. Takk fyrir. Ok. Þá næst Bryndís Elva Valdimarsdóttir og Anna Lilja Björnsdóttir, sérfræðingur hjá Jafnréttisstofu. Gerstu það? Já, góðan daginn, gaman að vera með ykkur í dag. Við ætlum að kynna fyrir ykkur nýjan gátlista sem var að koma út núna bara fyrir helgi sem snýr að því að auka fjölbreytni í sveitarstjórnum. Jafnrétti í sveitarstjórnum. Þetta verkefni hluti af byggðaáætlun
og kallast C16 og heitir Jafnrétti í sveitarstjórnum. Og þetta snýst að efla sveitarstjórnir og auka vitund þeirra mikilvægi fjölbreyttra sjónarmiða og að sveitarstjórnir endurspegli betur samfélagið og þann fjölbreytileika sem í samfélaginu sem búið að koma vel fram hér í dag. Og einnig bara að ákvarðanataka og svona þáttaka fólks verði meiri og með fjölbreyttari bakgrunn. Og þannig erum við svolítið að fókusa á erlendan uppruna. Þetta verkefni er búið að vera í gangi í smá tíma og ég fékk þar upplýsingar frá Hagstofunni að það eru 7 kjörnir fulltrúar af erlendum uppruna í sveitarstjórnum á Íslandi. Það er ekki mikið. Bætast held ég einhverjir 5 við ef við horfum á varafulltrúa. Þannig að við erum að tala mjög lítinn hóp. Sláandi. Við fórum í játak sem ég ætla að sýna ykkur eftir, sem er jafnréttisátaki fjölbreytileika fyrir síðustu sveitarstjórnarkosningar og við fengum einnig upplýsingar frá Hagstofunni að það varð aukning í kosningaþátttöku fólks af erlendum uppruna síðast og sérstaklega á þeim stöðum þar sem var erlent fólk í framboði. Þar var meiri kosningaþáttaka meðal fólks af erlendum uppruna. Þess vegna erum við að reyna að hvetja stjórnmálaflokka til að hugsa fjölbreytileika þegar þeir eru að raða lista. Það er bara mjög mikilvægt að allar raddir fá að heyrast og allir einhvern veginn sjáu eitthvað sem það tengir við í þessum sveitarstjórnum. Og því að sveitarstjórnir eru það sem snýst nærsamfélagið. Það er miklu nær okkur og í raun og gerir miklu meira fyrir okkur heldur en þegar við Austfjall, en maður hugsa það þannig. Gátlistinn er ekki þannig að það sé hægt að bara tjekka við allt, heldur þetta svolítið, hann er svona búinn til bara til að vekja fólk til umhugsunar og hugsa mikilvægi fjölbreytileika. Við fengum 5 kjörna fulltrúa frá 5 sveitarfélögum til að taka þátt í vinnustofu með okkur og niðurstöðurnar af þeim fundi voru svo nýttar til að búa til þennan gátlista. Og ég ætla bara að sýna ykkur hann er kominn á neti hjá okkur. Þetta eru bara svona þessar upplýsingar, svona svolítið mikilvægið og vera að tala bara fjölbreytileika, hvað það snýst og bara sveitarstjórnir og nærsamfélagið og þessar lýðræðislegu þáttöku. Og svo er þetta byggt upp á 5 megin þáttum. Þetta er fjölbreyttir framboðslistar og fjölbreytt sveitarstjórn, ráðning sveitarstjóra við á, fjölbreytt samráð og þáttaka. Svo er það menning og starfsaðstæður sem líka mjög mikilvægar varðandi hjá sveitarstjórnum og svo svona forvarnir og öryggi og síðast er það fræðsla og þróun. Þannig þetta eru þessi 5 flokkar og þetta bara svolítið svona verið að spyrja. Verklag sem kemur í veg fyrir að tengdir aðilar vinnu og tilkynningum. Það er verið að pæla í alls konar og við verðum líka að muna það að sveitarfélög eru mjög misjöfn. Sum eru mjög lítil og nálægðin ennþá meiri á meðan önnur eru stór þar sem að nálægðin er ekki eins mikil. Það líka sem er eitt af því sem þarf kannski líka að hafa í huga, bara hvernig getum við fengið fólk með ólíkan bakgrunn til að taka þátt í sveitarstjórnum. Og því miður er ekkert eitt svar við því, en það er bara mjög mikilvægt að hugsa það. Hvernig getum við fengið fólk til að taka þátt? Og þegar við viljum hafa fjölbreyttar raddir, þá eru meiri líkur á bara aðra nálganir á alls konar lausnamiðin og allt þetta. Þannig að þetta er rosalega mikilvægt. Ég ætla að bjóða Bryndísi að koma upp og ég bara hvet ykkur til að skoða þetta. Ég ætla ekki, það er ekki hægt að lesa þetta, þetta er svo lítið, en ég hvet ykkur til að skoða hann á heimasíðunum okkar. Og svo sýnum við ykkur játakið eftir, sem fer aftur í loftið eftir áramót. Já, gaman að vera með ykkur. Aðeins bara áfram þetta, einmitt, af hverju er fjölbreytileiki og inngilding svona mikilvægt? Við erum búin að heyra svo margt í dag og við vitum það eiginlega nú þegar. En þegar við erum að tala þessi mál, þá verðum við eiginlega, við getum ekki komist hjá því að minnast hérna ásvaldi sem heitir ómeðvituð hlutdrægni.
og það er eitthvað fyrirbæri sem við erum öll með í okkur. Og í fjölbreytileiki og jöfn tækifæri snúast náttúrulega svolítið mikið aukna vitund, en einhvers staðar á leiðinni þá verði einhverju svona hnökrar og við tökum rangar ákvarðanir. Og ein helst ástæða þess einmitt þessi ómeðvitaða hlutdrægni okkar. Og það svo tilhneiging einhvern veginn að við látum okkar eigin reynslu, viðhorf, menningu hafa áhrif á ákvarðanir, án þess að gera okkur kannski endilega grein fyrir því. Og slík hlutdrægni einmitt veldur oft mismunun en ekki endilega viljandi. Og þetta eitthvað sem bara okkar viðbrögð og við komum bara úr einhverjum heimi, þú veist, við höfum öll einhvern bakgrunn sem bara við lítumst að okkar sjónarmið og við erum ekkert að gera þetta viljandi, heldur bara gerist þetta meira svona ósjálfrátt. Og einmitt í sveitarstjórnum þá birtist þessi ómeðvitaða mismunun kannski eða þessi hlutdrægni einmitt þannig að einhverjir ákveðnir hópar, gjarnan þeir sem hafa meiri reynslu og í meiri hluta, þeir kannski fara að stýra umræðinni, raddir kvenna, ungs fólks eða minni hlutahópa, fá það minna vægi og þetta getur haft áhrif á heilmikið. Og líka bara þessi einsleita samsetning í sveitarstjórnum leiðir þá til þessa ákvarðanir þjónustu og forgangsröðun, endurspegla þetta bara fyrst og fremst þennan hóp sem með mest vægi þar inni. Og þess vegna langar mig bara svona, við vörpum þessari mynd bara upp og þið getur bara haft hann í huga. Af því við þekkjum líka oft þetta höfuðborg versus landsbyggð. Við erum oft eins og við komið fram, völdin ákvarðanatækan svolítið í höfuðborginni og við erum ofboðslega fljót einhvern veginn upp bara, þú veist, þetta bara 100 í Reykjavík að taka ákvörðun fyrir landsbyggðina og við erum mjög meðvituð það, en við verðum einhvern veginn að líta okkur nær líka. Þegar við sjálf erum komin í nærsamfélagi með vald að taka ákvörðun fyrir það, að þar sé fjölbreytnin innan. Og eins og ég segi, þetta hefur áhrif á svo margt bara í lífi okkar á endanum að það þessar mikroákvarðanir. Og sko, það líka þessi hætta líka við einhliða frásögn þegar við hlustum bara á eitt sjónarmið, að þá einmitt getur orðið bara dýpri gjá. Og við verðum að passa okkur á því að skapa ekki svona dýpri gjá milli hópa, heldur reyna einhvern veginn að sjá líka það sem sameinar. Og við erum einmitt líka meðvituð það að það einmitt mjög góður fyrirlestur, TED fyrirlestur á YouTube sem ég mæli með, það þessi The Danger of a Single Story. Bara að við séum meðvituð hættuna við einhliða frásögn. Að eins og við komum fram, bara innflytjendur ekki einn hópur, þetta fjölbreytt fólk, alls konar og þetta ekki ein menning, fyrir utan það að menning ekki hlutur, hún bara í flæði og hreyfist og breytist og alls konar, ekki einn hópur, ekki ein menning og við verðum einhvern veginn að vera svolítið meðvituð það. Ef við erum öll með sömu reynslu og þessi guli haus við borðið, þá bara tökum við öll sömu einhliða ákvarðanir. Þannig að okkur langar að minna á það í þessu sambandi. Og svo það bara auglýsing sem við ætlum að sýna ykkur. Já. Valið einfalt. Ekki hljóð. Þegar ekkert að velja, fjölbreytt framboð skapar aukið jafnrétti. Játak jafnréttis átak í fjölbreytni. Gott framboð á þínum lista. Kjósum jafnrétti í vor. Svo næsta. Valið einfalt. Þinn listi til eins kyns?
Við þurfum allskyns fólk í allskyns verkefni. Tryggjum fjölbreytt framboð í vor. Já takk jafnréttis átak í fjölbreytni. Gott framboð á þínum lista. Kjósum jafnrétti í vor. Takk fyrir okkur. Já, það með tími fyrir spurningar. Eða bara eitt spurning. Já, nei, hér kommer annað. Hægt að tryggja að útlendingar sé ekki bara setja í listan 5 mínútur fyrir kosningar til að fá atkvæði erlenda íbúa? Mjög góð spurning. Ég sem sagt tók viðtöl við þessa kjörnu fulltrúa af erlendum uppruna og það var svolítið þeirra upplifun að þau væru bara þarna til að fá atkvæði frá útlendingum. Já, til skrauts og til að fá atkvæði frá fólki með erlendan uppruna. Þannig að það auðvitað alls ekki það sem við viljum að sé gert og þess bara settur á lista til að, bara til að vera þar. En ekki það að það voru, flestir sögðu svo þegar þau voru komnir í stjórn og svona að það væri, það væri alveg traust og það væri verið að hlusta á þau og allt þetta. Þannig að það líka gott, sko. Þannig að hvernig tryggjum við það? Það bara svolítið að reyna einhvern veginn að vera einhvers konar eins og var notað hérna áðan, einhvers svona brúarsmiðir og reyna einhvern veginn að fá þau til að taka þátt líka, ekki bara upp á lúkið. Það var annars spurning. Væri ekki gott að byrja á því að borga fyrir þá vinnu sem kjörnir fulltrúar inn á afhendi óháð stærð sveitarfélag? Það myndi líka stuðla að sameiningum. Ég ætla bara, þetta ekki spurning fyrir sambandins við sveitarfélag, þetta ekki spurning fyrir mig. Að sjálfsögðu væri langt best að væri greitt almennilega fyrir þetta. Þetta á ekki að vera sjálfboðavinna, sko. Ok, það ekki fleiri spurningar. Þá takk fyrir. Takk. Þá komin tími fyrir samantekt og lokaorð. Þá ég vil biðja Arnar Þór Sævarsson, framkvæmdastjóri Sambands íslenska sveitarfélaga. Arnar, gjörðu svo vel. Já, ráðstefnustjóri og kæru gestir, ég vil byrja á því að bera fyrir kæri kveðju frá Jóni Birni Hákonarsyni sem ætlaði að vera hér hjá okkur í dag en því miður var hann kallaður á Bessastaði þannig forgangsraðaði hann hérna þessum degi en ég ætlaði að hlaupa í skarðið og vera hérna með smá samantekt en mér langaði svolítið að byrja á því að hrósa Byggðastofnun fyrir frábæran dag og jafnframt að hrósa skipuleggjendum þessara ráðstefnu fyrir bara flott fyrirkomulag. Þetta var virkilega gaman að vera og sjá þessu stuttu erindi. Þau eru hnitmiðuð, þau eru kjörnuð, skilaboðin koma til skila og bara virkilega og svo náttúrulega fyrir utan málefni sem náttúrulega alveg gríðarlega mikilvægt og nauðsynlegt fyrir okkur að sitja og hlusta og læra. En mér langaði svona kannski áður en að ég hef þessa samantekt að benda ykkur á eitt að fyrir framan ykkur í dag þá var hér mjög gott dæmi frábæra inngildingu sem var hér upp í púltu og stjórnaði fundunum hér í dag. Og það Catherine Chambers. Kölluð Cat. En það eru sem sagt 16 ár síðan að hún kom inn á bæjarskrifstofu hjá mér á Blönduósi með manninu sínum og sagði, herru, hér langar mér að búa, ertu ekki með ykkur vinnu handa mér? Og hún svona sprenglærð, jú, sagði ég, við erum með fullt af vinnu. Og við fórum í það að stofna eitt stykki háskólasetur á Blönduósi sem að hún kom að og vann að bara með okkar besta fólki og stóð sig með bara afburða vel. Og svo stóð hún hér í dag, 16 árum segja, og þegar hún hitti mig fyrst, hún talaði ekki stakt orðið íslensku. Hér stjórnaði hún þessum glæsilega ráðstefnu með myndar bara vel gert.
En aðeins varðandi svona daginn og hvað ég tók svolítið út úr þessu, að þá var það sem ég fann svona rauði þráðurinn og hvað það er mikilvægt að þegar við erum að bæði fjallum þennan málaflokk og aðra málaflokka, hvað það er nauðsynlegt að vera með góð gögn á bakvið okkur og vera og stunda þessar rannsóknir sem að við erum að vinna. Og ég fagna því hvað er mikil dýnamík bara í háskólaumhverfinu, hjá sveitarfélögunum, hjá landshlutasamtökunum að ná utanum til að mynda bara þennan málaflokk. Og af hverju segi ég þetta? Það er vegna þess að það skiptir svo miklu máli að þegar við erum að fjalla viðkvæma málaflokka, að við séum að tala, þetta má ekki vera, mér finnst, ég held og ég hef tilfinningu fyrir, heldur að þegar við erum að tala, þá erum við að tala út frá gögnum og rannsóknum og þannig náum við svolítið utanum þetta og umræðan verður bara miklu vandaðri og það finnst mér bara, það sem ég tek út úr deginum í dag, það er akkurat bara þetta atriði, hvað er mikil dýnamík og í rauninni mikil nýsköpun sem er að eiga sér stað í öllum samfélögum landsins, hjá sveitarfélögunum og samfélögunum, þegar kemur að málefnum innflytjenda og ég held að það hafi nú alveg komið fram að við erum að gera margt mjög gott, bæði ríki og sveitarfélög, en betur kannski má en duga skal, við getum alveg gert betur. Ég sá þarna tölur að hvað var það, 96 var 1,5% 2% landsmanna af erlendu bergi eða með erlendan uppruna. Í dag er þetta 20% og hugsið ykkur hvað í rauninni íslenskt samfélag hefur tekið miklu breytingum á þessum örfáum árum. Þetta eru örfá ár og svo erum við kannski stundum hissa það sé svona hnökra hér og þar. Í mínu huga er þetta bara eðlilegt í raun og veru, það við erum öll að vanda okkur og það á bæði við ríki og sveitarfélög. Þannig að og síðan líka bara þessi staðreynd að 50% af þeim sem að hingað koma eru bara algjörlega klára á því að þau vilja halda hér áfram, búa hér áfram með okkur, búa til, halda áfram þessari verðmætasköpun bara og vera með bara hluta af íslensku samfélagi og síðan og var 30% sem bara geta vel hugsað sér þetta. Og mér finnst þetta vera bara jákvætt sko. Mér finnst bara að þetta vera, þú veist, er þetta ekki bara pínum bara vel gert? Og rauninni maður fyllir bara svona pínu stolti að bara sjá þessar tölur, eins og ég segi, við erum öll að vanda okkur, samfélögin, sveitarfélögin sem hafa náttúrulega í rauninni tekið á móti þessum einstaklingum, þessum erlendum uppruna, hafa bara gert það, eins og ég segi, mjög vel. Kannski má segja það og við getum rætt það náttúrulega hvort að menn hafa farið á bratt eða ekki. Ég held bara að í lok dagsins að þá erum við að gera margt gott. Það er eitt sem ég hjó eftir, það var það að það var með tungumálakunnátt eða tungumálakennsluna. Hún er eitthvað sem ég held að við getum gert betur. Og ef maður ber þessar tölur saman við til dæmis þá tíma sem við erum að setja í tungumálakennslu, þá er það miklu mun minna en aðrar þjóðir eins og nágrannaþjóðir Norðurlöndin er að gera og kannski getum við gert betur þar en þannig að það er þannig. En eins og ég segi, við erum að horfa bara á okkur nýjan veruleika, þetta er komið til þess að vera við og eins og kom hér fram, þetta er ekki bara spurning það að fólk á erlendum uppruna að það sé aðlaga okkur, heldur þurfum við líka svolítið að horfa í eigin barm, mér fannst það líka koma svolítið skýrt fram, þannig
Þannig að, en bara, já, þetta var nú svona kannski það sem ég tók út úr þessu degi og þetta margt annað, ég geti náttúrulega verið hér og ég hef kannski miklu meira tíma, en svona ég held að þetta sé nú kannski svolítið kjarnin í þessu allavega sem að ég tók út úr þessu og bara vel gert og bara takk fyrir frábæran dag og bara gangi ykkur vel í ykkar bara metnaðarfullu störfum. Takk fyrir. Takk fyrir, Ragnar. Þá við erum ekki alveg búin og sérstaklega með Slido. Þá ég byrja ykkur að fara aftur á Slido. Það svona loka poll. Okkur langar að vita hvernig við hefum bara stödd okkur í dag. Þá smá svona þáttaka könnun þar. Ég skal gefa svona nokkur sekundur að allir að fara inn í þetta og vinsamlega bara fylla út könnunni. Það 5 spurningar. Það ekki QR-kód hérna. Þú getur fara á, já það á borðinu og svo líka má fara inn á slido.com og skrifa inn líka orð byggðastefna 2025. Já, einmitt það tekir. Ok, á meðan þetta bara, þið geta haldið áfram að skrifa, þá ég vil þakka ykkur allt fyrir að mæta í dag og sérstaklega þau sem hefur verið að horfa á streaminu. Má líka svona senda könnunarsvar til okkur, en takk fyrir að mæta á netinu. Og já, einmitt, takk allir svona frábært fyrirlesar og bara takk fyrir frábært erindi og þetta var mjög svona hugvert og mjög gott að fylgjast með og vera hér hjá ykkur í dag. Þá að lokum ég vil biðja allir til að skila eftir þessi svona plast dæmi. Við getum endurnota þetta aftur bara og já, bara allt, ekki bara plast, bara allt, skila allt. Má taka blað með? Ok, má taka það taka út og skila allt hitt aftur í forstofunni. Þá takk fyrir og bara skemmta sér vel næstu.